E talitali maataua le vai a le Gatoaitele, a o le vai faalele a le Malietoa e tuutuulima ina ne i gaape le afa i le ala o le vavau. Faapena lagona i lenei aso paia o le Atua, le folafolaina ma le tuutaligaina o le Afioga Paia a le Atua e ana auauna totofi i so o se fata tapuai, aua le faamalosia o le ola faale-faatuatua o le au kerisiano. Malo fai o le faiva, faamalo foi le mamalu o le atunuu le tapuai ma le onosai. E u se manuiti ae le mate faasavili. Le Aso Sa lona lua o Mati, aso 9 2025, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Pidwheel i Sini, Ausetalia. Maalua ma le ataatanoa le Tessa Crichton. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata Samoa, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tamaoaiga, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Nai Oti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi. Fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Se mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame. Le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata 3, Tofa Lealailepule, le Afioga i le Faipule Tofa Lealailepule, Afioga ia Fepuleai Matafeo Tuuau Pepe Lealaileauloto Lealailemanua Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua Rev. Esau Aso Raviena Leaana ma le faletua ia Opulasi. Afioga i le Aki Epikopo, Afioga Mosese Tui, Afioga ia Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le Peresetene o le Auuso Fealofani, le Nofo a Sea, le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, susuga i tausi Matagaluega ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Faatalofa i le Taitaifono o le EFKS, le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Le susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Iakopo Lama ma aiga. Pastor Toleafoa Feroniko. Pastor Kapiteni Polokaivao ma le faletua ia Petala. Talofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, lau Susuga i le Epikopo Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta. Le molimau a Ieova Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu le tapuaiga a Samoa i le Atua le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei itula o le afiafi. Saofaiga tama ma tina malolo manumalo Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, malo le soifua manuia. Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto. Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou. Tina malolo manumalo ia Pevi Taotua Maueseaso Faumui Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea Julia Moli, faamalo lava le tapuai. Le aosinasina si o tatou atunuu ma le tapuaiga malo le soifua manuia. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai i falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise o totonu o maota gasegase, tau ia ina ia lagomaluina i le Atua outou taotoga tiga. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani i lau Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo. Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Le paia o Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E a le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao Leota Suatele Tufele, po o lau Afioga foi a Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata Samoa. Faamalo foi ma faafetai i le HRPP supporters, lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite i Samoa, Taitai o le Tautua Samoa, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Boots Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie, aemaise o tupu mai o le Tautua Samoa. Lau Afioga i le alii faipule Lealailepule Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, ia po o le aao tusitusi foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Polofesa o le Soifua Maloloina Dr. Leusa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri ma le faletua, malo tautua atunuu. Talofa Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Pepi Fritton ma le nofo a alo mai Hawaii. Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo i Sini. Susuga ia Felisa Fiuseni o Tautolo ma le nofo a alo, aemaise foi faletua ia Maria ma le nofo a alo i Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo. Tupai o le Vailelege Maumea ma le faletua ia Marina ma le nofo a alo. Faafetai lagolago malosi i lenei polokalame, faamanuia le Atua i tiute ma faiva aemaise o pisinisi o lo o galulue ai. Tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasin Talofi Polepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Teoteo i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili Lesina Leavai Maria Akiau, Tuala Maria Blake Locke, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi, Rosalia Mupopomila, Maluloto Matagi Vila Wano, Faaiu Faamau, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, Fei Leu, Moana Ekeloma, Salati Tatuala, Telesia Sanele Afoa, malo lava soifua manuia ia te outou tinā matutua. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Mataa, Gafapula Saluatele Moas ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, a, ma le Tooa Mataio. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano, Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Tapuai Lefau ma Pepa, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Moe Malo Tanielu Tito ma Luatimu, Moe, po a mai oe lea na taua ua avatu i le falemai. Faamanuia atu le Atua i ai lana faamalologa ia te oe, te oe le tuagane. Faletagoai Farani Swan ma Feao, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma Gafosefulu, Pali'i Tele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haita, Tauetia Taafuasua ma Roini, Sua Pentito, RJS, TV Upati, Le Lomiga, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Robert Peterson, Dwayne Toalo Tiatia, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa, Taupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapuai Kuka, le Faletua ma le Aiga Alii, Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Aiang, Selina Aling Nahil, Onsi Faalogolelei, Veronica Asamiu, Maria Sione Tusa, Malo le soifua manuia ia te outou tina laiti ma tina feoloolo o le tatou polokalame. Peretonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, le le fetalaiga i le Falefitu, Tofa ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Toesulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauafe Silia Mituanai ma Lisi, Levave ma Monica Bala Smith, Afa ma Lau Proud, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia P. Weaver, Lofi Posi a Moape ma Rosita, Faumuina po Wesi Tagilima ma Tania, Niu ma le Kaumevaloia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le Fauva o Tuuaga Seata ma le Faletua ia Lisa Solema Laban, Fautua Lelei Osia Savila ma Jenny, Taateo Fatia Lofa, Mainuu Mainuu Oti, Vainalepa, Fioga ia Unasa Vainalepa Kay Chelson Kuka ma le Faletua, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le Faletua, Papa Sama, Lupe Soliai Faalupega ma Tile, Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Talega i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma Lei, Tofilau ma le Faletua, Leauanae ma Lina Tiuli, Faasavalu Liu ma Faalogo Felila, Tuuu Leautalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu ma Taualetoa Pelepesite Tamasone Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa Leiafeta, Leata Auelua Tavale Faletui, Aumua Pita le Aututu Manuleleua Eletise Manuleleua, Olomanu Usini ma le Faletua, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Joseph Meafua Matina, ia aemaise le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio, lau fetalaiga i le Falefitu, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Aemaise le tapuaiga a le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, ia aemaise foi le tausialu lelei ia Manaia ma le aiga alii. Malo le soifua manuia, malo foi le tauatai i nei aso paia o le Alii Samau. Faamanuia le Atua i lau faasausauga. Mafuta mai e le matou api o foliga aemaise foi i luga o le YouTube, ia faamanuia atu le Atua i lenei itula o le afiafi. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai, faafoi Lona viiga i le faamanu ma le faaneetaga, ona o le faaopoopoina pea o aso o le soifua, aemaise o le ola o le aufaigaluega nei. Thank you. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese mai le na foi le igoa o le aufaipese, Ola Toefuataina mai Samoa, e pei ona outou faafofoga mai ai i lenei itula o le afiafi. Ia tatou te faalatalata atu ai foi i le Atua, ia pe afai e le i lotu tatou, ae ou te talitonu ia toatele ia o e foi sa mafuta atu i tapuaiga i lenei aso i so o se fata tapuai, te talitonu ua taumasuasua le viiga o le Atua, ia a o meaai faaleagaga sa fafagaina ai foi le soifua faale-faatuatua, faalogologo o le soifua faaleagaga mai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Ia viia le Atua i ana upu sa folafolaina i so o se fata tapuai, saga faalaeiau ai pea ma saga faamalosiau ai lana fanau e soifua pea i le ola faale-faatuatua, ia aemaise o le ola e faia lona finagalo a o tatou i ai i lenei fogaeleele. Ia, viia le Atua. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, se i vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia i lenei itula o le afiafi Toleafoa. Ia, talitonu foi Ainuu, ou te faamalo atu foi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso i lenei foi itula afiafi aua foi le tatou polokalame. Ia, e le avatua foi se faamatalaga e pei ona masani ai, muamua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei taeao Ainuu. Faafetai Iesu i le agaga maualuga ma le agaga faafetai. O le aso foi lenei ua lausilafia e le mamalu o le atunuu aemaise lava i tatou ma le tatou polokalame i le aso lenei e utu ai le meaalofa a le Atua, le taga a le toeaina ia ma le olomatua. Ioe. I le tele o tufaaga aemaise foi ia meaalofa foi aua foi upu faaleagaga mai ana auauna paia. Ia o le aso la lenei e le toe i ai se isi e toe aiu ainuu. Ioe. Ia se vagana le tagata o la e faauu fuina i luga o le tagata. Ai aiu le tagata a. E lua le, e lua le le aiu a. Ia ona o le le alu foi o le loto e mai ai se meaai fale. Ae faalogo atu e whina le ke aiu a. Taumafai e alu le lotu i le Aso Sa. Ia pe te alu foi e ti se polokalame whina le ke loku ai. Ia ua lea ua mai foi i luga o upega tafailagi. Ioe. E ai lava polokalame uma ona saunia e nisi o faifeau. Aua o isi faifeau, e mumusu e tuu latou polokalame i luga o le lotu. Leaga e aiuu. Leai. Leaga e le, e le tapena. E le tapena lelei le lauga a le faifeau. Le mea la lena e ala ai ona musu le faifeau e tuu i luga leaga la e silafia. Ma e taulia foi Toleafoa, a e fai lotu i luga o le upega tafailagi, lona e fai lotu i le lalolagi. I, lona uiga la o faifeau na e fai latou ai nuu a. Leaga lea ua e fai mai ia te au a, afai la o faifeau lea e te talanoa mai a, le uiga la o faifeau na e fai latou faletua a. A o faifeau la e leai ni faletua a, ia o faifeau la na o lea e tau fai atu le faamatalaga. Aua foi e, aua foi e siva, siva a. Ia pepelo solo i lea mea ma lea mea a. Ia oo loa i le Aso Sa a. Ae vaai atu loa tagata mai, Oi, na ou vaai i le faifeau. Na ou vaai ana polisiva. Ia le mea la lena, a. Ae a o faifeau foi na le fai latou faletua, ia e le mafai ona alu le faifeau leaga e fai atu le faletua, o fea mea na i ai? A, ae le sau e tapena Tusi Paia aua le A o faifeau foi na le leai ni faletua, a, ia tama la na e o i mea le faasa, a. Ia pei o le tala atu lena i nuu i Tama na e ave lua, a. Ia malo Toleafoa, tatou tau feofoofotai. Tatou sagisagi fiafia foi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e ui foi ina lagona foi ia le faavauvau ia, ma le faanoanoa ia, ona o si ou tuagane pele i lou loto ma lou agaga sa tuuina pea i luma o le Atua i tatalo ma, ma talotaloga e le aunoa, aemaise foi taimi o tatou polokalame, ia e paga lava lea. Ia ua le ogatasi lava le futia ma le umele, ua le ogatasi le futia ma le umele, ia ua faapena foi na... Ia, ia ae ui i lea Toleafoa, ia ou te talitonu lava i le alofa faifaipea o le Atua. Ae Mike, faamolemole lava se i mai lava se viiga na o le Atua se i tau faamafanafana mai ai le Thank. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini Ausetalia. Faafetai lava Mike mo le musika matagofie. Ia ae Toleafoa, se ua ou tafaanoanoa lava i lo ta matamata atu i luga o upega tafailagi i le solotetee a Samoa tagata o nisi o le FAST, le Vaega Faaupufai lea a le FAST i Niu Sila Toleafoa. Matua tafaanoanoa, sa tatau ona o i Samoa e fai ai le latou tetee pe a fia tetee Samoa. Ae ou te ofo i le mafai ona latou mananao e faatosina ma faatasina si o tatou atunuu faapelepele o Samoa i o i la atunuu e nonofo ai Toleafoa. Ia na ou faalogo atu i le lē mafaufau ma le lē migao, ia aemaise foi le isi tamalii lena Toleafoa, ou te faalogo atu o faapea mai lana faamatalaga, Naomi, e le na o se kupu. O le matua, e le na o se kupu. O kupu foi tagata nei se Toleafoa, se toa vaai ni tagata ua faamaualuluga. Ae ou te le iloa po o fea mea e tupu mai ai le tamaloa na valaau nei ma faatumaualaloina le Tamaitai Palemia. Toleafoa, se i tatala mai i ai lou finagalo i nei mea. Se matua iloa le vaivai Toleafoa o nei tagata na faia lea ituaiga mea faapea i nuu ese. Faafetai Ainuu. Ia, ou te talitonu o lea e faafofoga foi ia paaga uma lava o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise foi ia tele o tatou paaga, ia pei o le aso lea tatou te talatalanoa faatasi ai foi ma le Afioga foi i le Taitai Sili, aemaise foi le Hero ia Lealailepule. Ia talatalanoa ou te le i tali atu a Ainuu e tusa ai foi ma tulaga o lau fesili mai i ia tulaga pei ona masani ai. Ia, ou te manatu lava i lenei foi aso ua i ai le faaupuga foi nale e masani lava ona fai foi e le Afioga i le Taitai Sili, tatou talanoa ai foi ua faiva ese le faiva o lopepe i lenei foi aoauli o le tatou polokalame. Ia, ou te iloa foi lava o mea foi e le ao foi ona silafia, talitonu uma lava o tatou uma lava o le fanau a le Atua. Tele foi o taimi e faamafanafana atu ai foi le tatou polokalame i tama ma tina, ia ua tuua le Malo po ua suia foi le fono, ia aemaise foi lava paaga o le tatou polokalame. E i ai foi se isi ua faataotolia i le falemai, e faapena lava ona i ai le agaga faamafanafana o le tatou polokalame. Ia peitai ane, ia, ua maua foi tala faasalatua i nuu, ia ua afea foi le malaga o le maliu ma le oti, ia si ou tuanage foi, pei foi ona e faasilasila, aua foi le tatalo o tama ma tina matua i le aufailotu, e masani lava ona latou talosia lenei polokalame, ia ma talosia atu ai ma e se ua pele foi ia te oe, i le Afioga ia Leuluaialii Leota Tapunuu Luatua. Ia, ou te talitonu lava Ainuu, ia, fai ai le leo o le Toleafoa e fai ma leo o le polokalame, e moi e le o mafai ona oo mai, ia, e faamafanafana atu i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Te lagona lava lou taumafai lava aua foi aso o tatou polokalame, a me i aso nei, ia vai Ainuu, na o le Atua lava o lo o silasila mai. Le ala foi lena na fai ai le fetalaiga a Iesu, amuia lava e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. E leai lava ma se isi o matou e toe ofi se isi faamatalaga po o se isi agaga, ia e faamoemoe lava i le fetalaiga lea a Iesu. O le faamafanafanaga a Iesu, o le faamafanafanaga sili ona taua. Tele ua uma ona fai tatalo mo si ou tuagage, ia ou te manatu, ia lea ua afea ma valaauina e le Atua, ia o le tala fiafia. O lea ua amia na ia, ia la e maua le mafutaga ma oe le tamaitai o le Maota, ia le matou tatalo, ia faapena ona faamafanafana pea le Atua i ou lagona, ia ma lou mafaufau. Ia tauaveina foi le tatou polokalame, malamalama lelei foi ia le mamalu o le atunuu, e oo ai i mea nei o polokalame, ia ae faafetai tele o lo o vaai lava, o lo o mafai lava ona e faatinoa le polokalame i nai tama ma tina. Ia malo, faafetai Ainuu mo lea tulaga, ia le tala lena a Toleafoa, ia ae ta faasee le ta polokalame e pei o lau fesili i le tulaga masani ai, aua e le toe maua foi lenei aso Ainuu, a maua foi lenei aso ma ona mea tutupu, ia aua foi le faafofogaaga o tama ma tina matutua. Ia o le tala atu lea lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, e faamalulu atu, ua faamuamua atu lena vaega, leaga e le mafai ona ou tuua, ia ae tali lau fesili Ainuu ma le faaaloalo lava. Malo, ia faafetai lava i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, ou te le manao lava e loto vaivai, ia ou te manao e fai pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia ae te saofai loa i i. Taimi uma lava ou te saofai ai i i, ia ou te manatua lava si ou tuagane. Moe. Ua matou matua oti. Ia ae pei o latou e matua atu i luga ia te au. Ia o latou lea ou te faalogo i ai i se upu ma se fautuaga. Ia e te saofai loa i i ou te manatua lava ia le ou tuagane pe a ma talanoa. Afai ea au polokalame ia e manatua aua e ke ia e faaaloalo. O lana lava lea, o si ou tuagane lea e tumu i le loto maulalo ma le amio lelei. Ia, e te saofai loa i i, ou te manatua lava lou tuagane, afai ea au polokalame, ia e iloa lea, ia e faaaloalo, e le uma mai ia faamatalaga ae pei e motumotu mai foi lele aua na te iloa ou te ita ai. Ae pei e motumotu mai foi lele le aumaiga o le fautuaga, ia a o la e manao e momoli mai ia te au ia ou maua pea le faaaloalo, ia faaaloalo. Ae le uma faalelei mai ona fai mai le faamatalaga ae motumotu motumotu, ia iu lava ina oo mai ma momoli mai le faaaloalo lea. So o se taimi lava la ou te saofai ai, na pau lava le mea o lou, talofa i si ou tuagane. Ia ona ou tautala lava lea ma ou manatua ana saunoaga, ia o lau tali foi, e, o outou lava ia manatu lava tou te le iloa mai mea, matou iloa uma lava na mea uma, e pepelo uma lava faamatalaga na e fai e tagata ia te oe. O oe e le o se tagata faapena, ia ae ona ua e filifili fua lava oe i na ituaiga galuega faapena, ia ua, ia e maua la le onosai ma le faaaloalo. Pau lava ia o tala o le onosai ma le faaaloalo. Ia ae faafetai Toleafoa, ua mafanafana foi le loto ia. Tatou lava ia, ia ona o e manatua lava i taeao uma ou te faamafanafana mo e ua faavauvau ma faanoanoa, ia ae Toleafoa, ia ae ta faasee ia i le isi itu Toleafoa. Manatua pea ia si au tuagane lea o Leotalevai Ainuu ina ua avatu foi lava e momoli atu foi ia ia lalaga aua foi lou faanofo tupu aua foi le suafa Ainuu, ia sa le mama ia Leotalevai lau taunuu atu. Ia e ui lava la sau avatu i le tulaga faapalagi foi lale ua sese ai nai lou matua aiga faapea ai se palagi lea e alu atu. Ia ua sao ai lau pulu foi lale e le iloa au o se Samoa foi lale, ma pei se palagi lea na sau. Ia o le atu la e momoli atu foi ia nai lalaga aua foi le i lau faanofo ai foi i le suafa Ainuu, ia e le mama foi ia te au, leaga ou te iloa e papa tele le tatou polokalame mo le agai i luma. Ia sa ou vaaia lava le le takope mai e Leotaleuialii le faaaloalo, ia mo mea o tagata ua masani i le faatamalii. Ia, na pau lava le mea na fia iloa e Leota po o ai le na sau po o le palagi e tau atu Toleafoa ma te ia loa, o Toleafoa la lea. Ia, ona fai mai foi lea, na ou sau lava lea ou manatua, e le mo mea o tatou o Samoa, a, le mafai ona aveesea ia tulaga faapena. E tupu lava le tamalii ia i lona nuu. Ia, ou te iloa la, ia, pei o lena lea e tau sau ai lau fesili lea na i le i ai. Ae pei o se vaega lena ou te manatua ai pea le uluai taimi na ou mafuta atu ai le susuga ia Leota Leolealii ia Tapunuu Luatua, ia si ou tuagage ia lea ua amia e le Atua. Ia lototele, pei ona fai atu Fina Leinu, ia e le mafai ona alofia, e le mafai foi ona gaifuatia ai foi Toleafoa i le va nonofo ai foi ma tama ma tina, faapea ese leo leaga. Na ua, na ua malaga po o la ua alu ese Ainuu, ae le, e leai o le lagaga lena Ainuu, mea e tatau ona, e au tau ola, e au foi i le faagoka. Ia, lea foi ua oo ia oe ia mafatiaga faapena, ia lototele, faapena foi matou, faapena foi tama ma tina. Ia, pei o le tulaga lena e i ai, ia a faapea ua e fiafia, ia ua atili ai ona ou fiafia e faaauau le ta polokalame. Faigata ia au ona fai se tala, ia ae lea e vaai atu ia e tau le seki mai ma le faaaloalo lava Ainuu, ae faaauau mai lau fesili. Ia, Toleafoa, faafetai. Ia, faafetai atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu ua fai ma sui foi tusitusi mai luga o le tatou upega tafailagi, faamafanafana mai foi, ia, e sao lava Afioga Paia a le Atua, faamafanafana e o e faanoanoa e faamafanafanaina. Ia, faafetai lava le agalelei mai foi, tele foi o le mafatiaga na taia ai foi le faalogo i lenei taeao. E faatoa uma lava ona ou talanoa atu ia Toleafoa le aso ou te alu ai e asi si ou tuagane. Ma lou au lava ia manatu e le ikaikaina oo mai i ai le valaau a le Atua. Ia a ua uma, o lea ua talatalanoa ma tuu atu, ua ou te i lou tilotilo atu, a sole. Ia ae ui i lea, ia faafetai Toleafoa. Ia ae o lau fesili, lea i le le mafaufau Toleafoa, ou te ofo po o ai na ia faamaiteina lea solo tetee i nuu ese. A ua le malaga i Samoa e fai ai le latou solo tetee, ia ua ae nei palagi, ua kilokilo i nei upu. Ae se i tau foi ina faa-Samoa aua ne i ne i iloa mai ai e palalagi mea la e, oi sole, ou te ofo i le le alolofa i le atunuu o Samoa Toleafoa. Mo'i Ainuu. Aemaise lava la le kamali'i lea na fai lana saunoaga faapea mai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame, e le na o oe se tupu. A ou te faalogologo atu i le suafa, ia e le i suafa tautupu ia suafa e faaigoa mai ai Toleafoa. Faafetai Ainuu. Ia, ou te talitonu, ia, lea ua tatou tulata foi i mea, mea ou te taua Ainuu, taimi o seleselega, a, taimi ua oo mai ai, mataulia foi lava le gagana lea, ua utiuti taimi o le tiapolo. Malie lava. O lea ua vaai atu le tiapolo, ia lea ua fia, Mati, Aperila, Me, a, o faalogo atu le tiapolo, ua toe 2 ana masina lea e totoe. Mataulia lea, mataulia lena Ainuu, na aapa le tiapolo i luga e taupii atu, o la e tau atu loa i mea nei o faifeau ma lotu, a, ia sau ai loa lea fai mai o tatou, o le o tatou o le ituaiga 12 o Isaraelu. A, le ituaiga lona fa. Ia, o lona fa lava ua leva ona ou faalogo ai Ainuu, a, a o lea na tatou talanoa ma, ua pipii pipii solo lima o le tiapolo, a, fai mai oi ai, o tatou la i o Isaraelu o Samoa. Ia, lea ua faasao mai e le Professor Doctor Afualo, e leai se nuu o Samoa, o le nuu o Samoa, a. Ia, toe pipii pipii atu le tiapolo, a. O lea la ua vaai loa le tiapolo fai mai, na tofi e le Atua ia Samoa, a. Ia lea la na faasao atu e Leala, a. Leai e le i tofia e le Atua Samoa, o Samoa na filifilia ia finale le Atua, ae le i filifilia. Filifili e le Atua Samoa. Ia, po o le filifili po o le tofi, a o le mea na pipii ai lima o le tiapolo, a. Lea la ua pipii atu loa tau i o i Aukilani, a. Ia fai mai loa le tiapolo, Tou te nonofo le o e osofai o outou na e toatele na, a. Ia la la ua osofai mai loa, ia la la ua sau ai loa lau fesili lea Ainuu. Ia, o le mea muamua Ainuu, na le tasi lava le tupu ua faamaonia i totonu o le Tusi Paia, na o Iesu. Malie lava. O Iesu lava lea na fesili ai Pilato, o oe o se tupu, a. Ia lea na tali lava Iesu ma lona faamaoni, na le pau lava lena o le tupu, a. O isi la tupu, a, o tupu la na a le lalolagi e le talanoa ai tatou, a o Iesu, o le tupu o le lagi ma le lalolagi. A, ia, a faapea la ua oo mai ni saunoaga faapena i nuu, ia te au lava ia ma le finale, ia tatou onosai. Ua utiuti taimi o le tiapolo. Ua leai lava se isi mea e ui ai le tiapolo. A, o lea ua uma ona tatitia ma tofi le atunuu. Ua uma tulaga uma foi o Samoa le atunuu tofi. A, a faapea ua i ai ni saunoaga faapena e faapea mai e le na o Fiame se tupu, ia tatou onosai. Aua e tupu lava le tagata ia i lona mafaufau ma lona nuu ma lona aiga ma lona ekalesia, aemaise foi ia, ia, i lona itumalo. Ae tasi lava le tupu e tapuvae tasi ai tatou uma, na o Iesu ai nuu. Tupu lea ua faamaonia i le, a, ia o le a la mea tatou te popole mai faapea mai i tupu ma, a la ua i ai le tatou tupu. Tasi lava le tatou tupu tatou te faamamalu ai. Pau foi lena o le tupu ua uma ona saunia mea mo i tatou pe a tatou uma mai nei lalolagi e nuu. Aua o ia tupu, ia e leai lava se mea o saunia mo tatou i le lagi. Mea la lea, tupu lava le tagata i lona nuu, ia ae malilie, o le tatou atunuu ua uma ona tofi. E le tatau ona toe soona lagalaga ai se isi. Aua o le mea lena o le lagalaga o mea faapena, ia ona faanoanoa ai lea o le toatele o tagata. Mea la lea, tatou uma lava, ia, tatou maua le loto fealoaloai, ma alofa le isi tupu i le isi tupu, e alofa le isi tamalii i le isi tamalii, le isi tulafale i le isi tulafale. Ae faamagalo foi i tagata faamaualuluga e talafo upu faapena i nuu. Malie la. Ai foi e talafo upu faapena, ia tatou ia, ia, leai lava se mea e faatoatoa lelei tatou. Ia, pei o le tali atu lena i le, po o ai na tamalii, ia tatou tatalo faamagalo atu i ai, aua ua latou le iloa le mea ua latou faia i nuu. A o le tulaga lea o le solo tetee lea ua taua nei Aukilani, o i tatou te iloa ai i Samoa, ua le mafai lava e le tiapolo ona lafi. Malie Le tele o le tau faaliaga ma mea ia na fai solo i luga o upega tafailagi, lea ua amata ona tatou vaai i foliga o tagata nei. Ua le mafai ona lalafi, ua fiu e lalafi, ua silafia lelei le agaga o le Atua, o le a uma le finauga lea. E le tatau la ona uma le finauga lea i tatou ainuu, ae tatou le vaai i foliga o tagata nei. Malie la. O mea uma ia lea na latou fai mai ai ma latou mea, o mea uma na e lea i luga o tusitusiga, o latou tonu lava ia lea e fai tusitusiga ainuu. Malie. O latou foi ia lea e talafo upu ia Fiame, ia, lea ua faaali o latou foliga. Afai la tou te tilotilo atu i ai i foliga ia o ni tagata o tou aiga, ia manaia foi le tou fautua loa i ai. Mai suga, sole, vaai oe. La e te manatu oe lea te nofo i atunuu ese, a lea ua afaina atoa le tatou nuu ma le tatou ekalesia ma le tatou aiga. Ioe, lea ua fesiligia po o a mea aoao e atu i totonu o tatou ekalesia. O a ituaiga tagata lea tou te faia? O se mea ea lena lea e i ai tatou i le taimi lenei? Ua avea foi le finauga lea e fai ma mea ua outou omai ai faaalia. A mea sa tatau lava ona outou nofonofo. Ia lea ua iloa le tou mataga. Ua pipii i luga o upega tafailagi. O le manatu lava o outou ia ae la e matua lelei. Leai, o le tou lava lena vaai. A o le vaai o le tagata atamai, e tele lava le faaletonu. O le mea lea e tatau ona fai ainuu, ia e tatau ona fautuaina. Tau i ekalesia ia e loloto ai tagata nei, ona fautuaina. Tou te le o e faalauiloa atu Samoa i se tulaga lelei, lea ua tou o e faalauiloa Samoa i le mataga o le mea lea e i ai outou. O le mea la lea, e fai se tala faataitai, o lea tou te o tou te pepese ia Fiame, lea tou te pepese ia, ia, ia Fiame, Naomi Mataafa i le, i le le saosao ma le, le, ma le piopio ma tulaga faapena. Ia o la e okay lava ia le tulaga ia i mea se tatou te finau ai. A o le mea lea ua tou o tou faaleaga Fiame i tua atu e mea e le tatau ona faaleaga ai Fiame, o mea na, o mea e lotoifale e le mafai ona oo ai se tautala a se isi. O mea e puipuia e le Tulafono lou aiatatau. A o lea ua ta vaai atu, le masaa mai, a, ua masaa i totonu o le Palemene. Ia, o la e puipui i totonu o le Palemene, aua o a uma mea e te faia i totonu o le Palemene, e gata i le Palemene ainuu. Ae te sau loa i fafo, lea la ua vaai atu ua masaa mai fafo le faaleagaina o le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te talitonu tatou uma e ave faitioga i le Afioga i le Tamaitai Palemia i tulaga o le galuega. I tulaga o le galuega. Ae o le tulaga foi nale, e isi tulaga foi nale, la ua manino lelei le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. E le o ia o se faamasino, e le o ia o se leoleo, o ia o le Tamaitai Palemia. E i ai foi ana galuega. Malie lava. O lea la ua tatou vaai nei, o lea ua o fai uma nei faamatalaga, ae a mo tou le o i leoleo e ave ai le tou mataupu, ae tou omai faatasina faapena le Tamaitai Palemia. Tulefua, o le latou mea lea sa fai ia Tuilaepa, faaleaga ai Tuilaepa, lea ua see mai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, Toleafoa tala pepelo. Ioe. Ia, manaia le, le, le tulaga lea ua saunoa ai Nu, o le latou mea lea na fai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, le latou faaleagaga o Tuilaepa ma si ona aiga, ia ma le, ma lona nofo a alo, aemaise le faaleagaina o tagata o le HRPP e le Faigamalo. Lea la tatou vaai ai Samoa, ua oo mai lava lena mea, e leai ma se mea e sao. E pepelo uma latou mea na fai. E oo ia latou. O lea la ua oo mai le taimi ua le faia e Fiame le mea lea e, lea na mataulia na mamulu mai le saunoaga a Olo, a, e, o le mea e mafua ai le pisa nei, ona ua le, ona o le le fiafia o Laauli, ua le faia e Fiame le mea lea e manao ai Laauli e aveese ana moliaga. O le mea sao lena. A lea ua vaai atu i le mea lea ua tupu mai nei, a, ua faaleaga le Tamaitai Palemia. O tatou foi, e tatou te finau lava i luga o mea o lo o tutupu, i le tatou le fiafia ia Fiame, o le leai o se faaiuga e fai le vaa lea na sau mai Tutuila. O le leai o se faaiuga a Fiame e fai nai le 400 eka lea Falealili lea e tau ai le suafa o Laauli. Le leai o se faaiuga a Fiame i fai povi ma sua povi e i tupe Tutuila lea na taua mai luga o polokalame a le Senate i Tutuila, le Maota Maualuga, tupe ia na tau e le isi tamalii lena. O le mea la lea na tatou le fiafia uma ai ia Fiame, ma tatou faamatalaina ai le piopio o Fiame i le tatou lea polokalame. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, a lea ua manino nei le mata o le vai, o ia mea uma lava, o lea ua o ese ai le vaega lea ua tuli Fiame, Ia, lea la ua avanoa loa Fiame i le taimi lena i Nu'u, e faamatala mai i le atunuu le vaa lea na sau. E fai se suesuega a le Palemene e suesue ai le vaa lea po o ai, po o ai lava tagata nei. Aua o la ua iloa nei, o tagata ia ua tutuli e Fiame, o tagata tonu lava na o mea nei Ainuu. Malie lava. Toe o le saunoaga a le Tamaitai Palemia, falepuipui tagata nei, e molia i totonu o le Palemene, toe molia i le Tulafono. Lea la tou vaai atu nei i, lea la ua ui loa tagata nei i tagata o latou keini ia le latou fasa, lea la ua sau ai le taufaaleaga a le Tamaitai Palemia. Malie lava. Ioe, e fua foi se tapu. O tatou uma lava na tatou le fiafia i le Tamaitai Palemia ona o tulaga nei i tagata nei. Lea la o le taimi muamua lea ua tafa ai le finagalo o Fiame, aveese loa tagata nei. Vaai lea i ai i le sao o le faamatalaga, se tamai taimi lava inu, e tasi le tagata na aveese e Fiame, a, a o le a le mea la ua tupu? Ola ola le tiapolo lea sa lafi atu ai, a. Ia lea ua tatou vaai, o le toa 20 o tagata ia e lagolagoina Laauli, o tiapolo lava o tiapolo. E te le iloa la e nei tiapolo ai nuu pe atamamai pe valea, a. Ia te au ia, e valea. A, e valea e mulimuli i se tagata pepelo. A, e valea e mulimuli i se tagata ua faamaonia le gaoi i totonu o le Palemene. A, la e saunoa le Tamaitai Palemia, ou te le i gaoia se mea, ou te le i avea se toalua o sisi. A, ia, a lea te vaai atu i le tagata nei, a, lea e manumanu i luga ua ave e le isi le toalua o le isi. A, o le mea lea e fai ai lau faamatalaga, a, lea la tatou mai nei, leaga o le tou mea lea na fai ia Doctor Tuilaepa, lea ua tau liliu fai ia Fiame. A, Malie la. A le a le mea na tou le faamatalaina ai na mea ina ua tulai mai Fiame i le tofi Palemia? Le a mea na uma le tausaga muamua vivii Fiame, a, ae faaleaga Tuilaepa, lua vivii Fiame, o le tausaga tolu sii, a, tiga fai atu si lou matua aua le faia se. Kua au i lalo, kua au i lalo. Fai mai si lou matua, tuu ngā nofoa faatupu, tuu le ngā kapeta lagimumu, a. Leaga na ou faalogo lava i le tala, na fai lava Fiame, aua ne i fai se nofoa faapena. Aua ne i fai se mea faapena, a, ae o lava fai, a, e o lava fai, a. O lea ua atagia mai, o isi na o fai ma le pogisa, a, a o isi na matua o malamalama o le pepelo le mea la e fai, a. Ia, lea la, lea la ua oo nei i le taimi e tulai mai ai Fiame, a, o le afafine o le Mataafa, a, o le, o le, o lona tama o le Mataafa, a. Ia vai, ina ua iu ina faaleaga mai Fiame, e oo ai i le tu fai mai, a, me lea ia, mafaufau la le upu, o suli uma atu i mavave. A, pe ke kau pe ke le kau, ke le iloa ngā mea, e o kākou e kau uma lava i ai. A, o tātou pei ona tala e Afualo, o tātou uma lava na tupu mai ia Atamu ma Eva. A, aua la e i ai se isi fai mai e le kau, pau lava le mea. Aua le faamaualuga. Aua le faamaualuga. Lea la ta fai atu lau faamatalaga finale, o lea la ua ta vaai i le mea ua tupu ia Fiame, Tama ma tina, tatou tatalo mo le tatou Tamaitai Palemia. Ia alofagia e le Atua, ia lava lana sa'i e tauave ai le faafitauli ua tupu mai. Lea sa tatou agai lelei, vaivai le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa, a, o se tagata e mau pea le toovae. Lea ua leva lava Ainuu taofiofi e le toeaina le mataupu, a. Ia lea la ua toe vaai ai nei i le taimi lenei, a, o le mea sili ona faafetai i le Atua, o lea ua toe sao lelei lalo o le tatou Malo. O lona uiga la o le taimi lenei, la fai mai latou e soli faavae, e sao, e soli faavae. Ae la ua uma fai mai le faamasinoga, tatou agai i luma, a, a lea la a faasao, la toe foi i tua e fai le palota, faauma laia lea. A o lau vaega ia, alofa i le Tamaitai Palemia, ia aumai e faatalanoa le mataupu lea, aumai uma paogata ai sa i tua mea nei, a. Lea la paogata leaga ia Ainuu, a. Ke vaavaai atu Toleafoa i tagata ia na fai solo kekeʻi, pei e foliga mai pei ni tagata laufa. Ke ke vaai atu i ai i foliga, o faamatalaga, uiga pei ni tagata e leai ni lumanai Toleafoa. E nuu e ke vaai i laei. Ia, na, lea ou te fai atu o foliga o faamatalaga. Ae vaai atu nei i laei, a, ia o ngā la pei e maua le agaga foi toeitiiti ta tapuai tulou tulou a tama ma tina, toeitiiti lava o faasuaki, a, aisea? Te vaai atu, sole, talofa ia Samoa ma le faatasina i atunuu i fafo. Ioe. E le o tatou ni papalagi, o tatou o le atunuu faaaloalo. Ia, la ma outou le o e tapa muamua se fautuaga a outou faifeau. E talanoa Ia, ailoga e o i ni lotu. Ia, o inga iloa pe foi le ngai e faifeau. E le isi sui lena i, ne fai mai te au le fua. I whina le uli taua fua ia faifeau. Ia, vai oe, a, e le o fai atu a nisi faifeau. O le fai atu Toleafoa i tagata whenale o le talalelei. A, ia, e ngai ai tagata i le o Toleafoa e alu le po inupia, a, ma kaa solo ma siva solo ma aa, ae emo ifo le aka le taeao, a, ia ua loke ia mea e le tau na, a, ia se wai le kapenga. Mea la na le faamalie atu ai, a, a faapea loa o le tulaga na i ai, ia lau sue loa oe, alu oe le vaaloa. Te iloa lea o le a vili e vaaloa le taimi le taitai sili ai nu, ua faamalieina lau fesili pe. Ia, faafetai tele lava Toleafoa, ia e ui foi ua vave mai ia ua tea le taimi o le afioga i le Taitai Sili, ia ae. Ai nu lea o le a vili i totonu lava i le taimi lenei pe mo le toeaina pe vave lena a. Ia lelei, ia faamalo foi, faafetai tele lava mo le lagolago mai i le tatou lulu. O lea sa tau sue nei se tatou pailate mo le tatou vaalele muamua, ae faafetai lea ua maua le tatou pailate, ia o le tatou pailate ia o le tina. Ia o le tina ia po o le afioga foi i le faletua ia Maria Felice Senio Tautolo, ia o ia lea lea ua pailateina le tatou vaalele muamua agai i Petesa. Ia, lea foi ua toatele ia le pasese lea ua totogi mai, o le mea sili ma le taua o le maua o le pailate. Aua a leai se pailate, ia o lona uiga e pailate lava Toleafoa i tatou vaalele uma lava. Ia ae faafetai lea ua maua mai le tatou pailate lea, ia le afioga i le faletua ia Maria Felice Senio Tautolo, ia lea ua togi mai ia la tusi e 20, e $2,000, 20 la tusi lea ua uma ona totogi mai. Faafetai tele lava le faaaloalo, faafetai foi le agalelei ma le lagolago malosi i tatou polokalame, aemaise le tatou Vaega Faaupufai ma le faamoemoe e pei ona tatou faataululu ai. Faafetai foi ia Gafopula Saluatele Moores, ia o pasese la ia o le tatou vaa, ia pasese o le nofoa pito i luma, ia lea ua folau ai Gafopula Saluatele Moores, lea ua totogi mai ia lana lima tusi, $500. Ia faapena foi ia Gagaeolo Toni Taleni mai Western Australia, ia o ia foi lea ua ia totogi foi le nofoa pito i luma, e lima tusi, $500. Ia o tatou nofoa pito i luma na lea ua mafai ona taulimaina mo lenei taimi. Ia, aemaise foi ia i latou lea foi ua totogi mai tua atu o le nofoa pito i luma, ia lea la ua totogi mai ai ia Pupuifatu Tauiliili, a Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, e fa tusi, lea ua totogi mai le $400. Faapena foi ia le susuga ia Papa Sama, ia e tolu ana tusi, ia lea foi ua totogi mai le $300. Faafetai lava i lau Afioga i le faletua Papa, ia lea ua maua mai lau $300, faafetai. Faapena foi le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, tolu tusi, lea foi ua totogi mai le $300. O le afioga ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, e lua tusi, ia lea ua totogi mai le $200, ia a o lea foi ua toe faaopoopo isi tusi e lua, ia ona fa ai lea o tusi a le afioga ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Faapena foi le susuga ia Robert Peterson, e $100 tasi le tusi. Ia, viia lava le Atua, faafetai le agalelei mai i tatou fuafuaga. Taueetia Taafuasua ma Roini mai, mai Melepone, e lua tusi, lea foi ua uma ona totogi mai le $200, faafetai tele le agalelei i tatou faamoemoe. Faafetai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le tatou Vaega Faaupufai. Le Faapea foi i le tasi le tusi a King Solomona, ia lea ua totogi mai lana tusi e tasi, ia ma le tina malolo manumalo ia Julia Moli mai Kuiniselani, ia e lua ana tusi, ia lea ua totogi mai foi ana tusi e lua, $200. Ia o le tatou o tatou pepa na, o tatou lulu na, ia o lea ua taulimaina ia latou o e ua totogi mai a latou pepa, momoli atu ai le faafetai tele lava. Ia, foi ne i galo, ia maua lava lau seleni ia ma faatea mai loa au pepa, ia aua foi le faatauaaoina atu i Samoa. O le vave lava ona faatea mai, ia o le vave foi lena ona alu atu o tatou. Lea foi ua ave tusi e lua a Sua Filikari ma Uliuli Tavai, ia e lua foi tusi a Filomena Mulipola mai i Melepone, ia faapena foi ia le lima tusi a Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti mai Kuiniselani, ia lea ua faafesootai mai, faafetai tele lava mamalu o le atunuu le agalelei mai i tatou faamoemoe nei. Toleafoa, o maua le koiga? O le tulaga lea i nei na ou valaau atu, ia, o lea la e maua mai le lipoti i Samoa, ia, vili atu lea o le tatou failautusi o le Vaega Faaupufai i le fetalaiga foi ia Lealailepule, ia, fai mai o le matagi ia o Samoa i nuu, maybe kau pe la tauagi se afa. Ia o la la e fai mai e pe le power i o i le mea lea i o i le maota o le Taitai Sili. O le a foi na la talanoa nei, ia ae la e pe le power. Ia ou te le iloa la po o le mea ua galo ona charge le telefoni a le toeaina, a, ia ua pe atu le power, ia ma toe le foi ai nuu a pe le power e faafefea ona fai le polokalame lona uiga e, a, a o latou la i Fina le Vaitele, o lo o ola le power. A, ia, ou te le iloa la po o le mea ua tape e le vaega le power i o i le pito lea o si toeaina, ia, ae faaola le power i le isi pito. A, ua masalosaloga uma na mea. O lea la tatou te faatalitali laitiiti, a leai loa, i la tatou agai loa e faamuamua le polokalame a le Hero a Fina le nuu. Ia, pei o le tala atu lena, ia le taimi nei fesootai mai lava i se taimi vave i latou. Ia lelei, ia o nai tatou faasilasilaga ia ua taunuu mai, ia mo tatou o tatou tusi lulu, ia pei foi ona ou fofogaina atu i le taimi ua mavae, ia o lea na taunuu faatasi mai lava tusi a Aukilani Niu Sila, ia faapea foi tatou i nei i Sini ia ma Kuiniselani, ia lea na taunuu faatasi mai. O lea la e aumai le faasilasilaga a le Failautusi a le Main i Aukilani, HRPP supporters i Aukilani, le Main, ia le alii o aiga ia Faasina, ia po o tofa foi ia Nunu Kepaoa Asu, ia faamolemole ia latou uma e alaala ma papaaao i Aukilani, ia a fia maua sau tusi lulu, ia o le numera lea e te fesootai ai i Aukilani ia Nunu Faasina, ia po o ai lava, 021 208 9420, 021 208 9420, ia mo sau tusi lulu pe afai e te fia manao i se tusi lulu a o e au alaala ai i Aukilani. O le tatou, ia ma Niu Sila foi. O le tatou faasilasilaga lona lua, ia e mai ia Vaiolealofa Aleifi i Pagopago i Amerika Samoa. Ia afai e te finagalo i sau tusi lulu, oe lea e te alaala i Pagopago i Amerika Samoa ae te le i maua sau tusi lulu, valaau i numera ia Peseta ma le faletua ia Makerita Smith, ia po o Vaiolealofa Aleifi i numera nei, 252 5528, 252 5528. O le isi numera, 272 1709, 272 1709, ma le numera mulimuli, 258 8157, 258 8157, ia mo sau pepa lulu pe afai e te alaala i Niu Sila, i Pagopago i Amerika Samoa. O lea e faafesili mai i faailoga o le tatou lulu, ia mo le tou silafia le faafesili lea ua i luga o le tatou api o foliga, e 12 faailoga o le tatou lulu. O le faailoga muamua, o le ua na mauaina le faailoga muamua, ia na te maua le fasi fanua o le kuata eka i Aleisa. O le faailoga 2, 3, 4, 5, ua tusa e 5. E 5 ia faailoga tai $10,000, ia ma le 6 faailoga e tai $5,000. Afai e faatau lau pepa lulu i le tālā Niu Sila, e te manumalo lava i le tālā Niu Sila, e totogi mai lava oe i le tālā Niu Sila. Afai e faatau lau pepa lulu i le tālā Ausetalia, e totogi mai lava oe i le tālā Ausetalia pe afai na e te manumalo. E faapena foi pe afai e te manu, na totogi lau pepa i le tālā Amerika, e te manumalo foi i le tupe Amerika. E faapena foi ia Samoa, e te manumalo lava i le tālā Samoa e pei ona i ai le faasilasilaga i luga o le tatou pepa. Ia, o le tala atu lena o faailoga na o le tatou lulu, 12 faailoga. 1 le kuata eka i Aleisa, 5 faailoga tai $10,000 ma le 6 faailoga tai $5,000. Ia oka, ia a e maua ia, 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 ia se 10,000 po o se 5,000 foi, ia oka, ia matuai. Ia ae sei la le tatou lulu ia i le aso 6 Iuni, aso 6 Iuni, ia e sei ai ia le tatou lulu. O le aso la lea na ou manao ou te alu ai i Samoa e alu ai i Samoa e asi ia si ou tuagage faapea ka ita ia e le vave ona malaga. Aua foi la o lona masina fanau tonu lea o Iuni. Aua ou te le manatuaina ni aso fanau o nisi. E na o au lava ia ma lou aso fanau ou te manatuaina. Ia e faapena foi lava i nai au tamai Olive, e te manatua foi lava ae le manatua lelei tele e galo. Ae na o lou au lava ia aso fanau. A ma talanoa nei la ma le ula lea ua malaga nei, ia, e fai fai ma tala, o le a foi lou matua lea ua i ai nei? E tau uma mai lava le aofai o ona tausaga, ia ma masina ma aso. Ou te iloa ona o le le iloaina aua o lona uiga e leai se uati a lana tina sa i ai i lena taimi na fanau ai. O lona uiga ana faapea e i ai se uati leaga o lo o miti e tau mai foi ma le itula. E tau mai foi ma le itula na fanau ai. Ia ae viia lava le Atua ia ia te outou, faafetai le agalelei mai i le tatou lulu nei. Ia, ou te le malamalama ia ia Tauga Faafeu, Tauga Faafeu, ia, po o le a le mea e saga fesili ai, ou te ofo foi ita ia i se le malamalama. Le lulu e se i o i Samoa, o so o se mea lava e i ai ia le ofisa faapitoa ia po o le ofisa tutotonu, ia o i ina e se i ai le lulu. Lulu o le lulu a le HRPP atoa. Ia afai e le o oe se HRPP, ia ua lava loa au fesili ne i te i foi ua oso lou ita o tago aveese oe ma lau polokalame. Ia afai e le faataua sau pepa, ia faaeteete mai le tele mai o faafesili. Ia na o oe lava lea e tele au fesili, ia ae tagata uma ia e faalogo lava ai i le pepa ma faatau mai latou pepa. Ia o tatou pepa e $10 i le ticket. Ia ae o le aofaiga o ticket i totonu o le pepa e tasi e 10. Lona uiga e $100 i le tusi. Ia a o tatou, ia, o seasea toe faatau ticket, ua faatau atoa lava le tusi pe a fia manao, ia ua seasea faataua ni pepa taitasi. Mo outou la ia e alaala ma papaaao mamao mai, ia e mafai lava ona ma lafo atua lau tusi, ia ae mo le faafaigofie, ia o le lauina atu lea o au numera, ia ona e nofo lava lea o oe ma tusi i lalo au numera, ia e tusi i lalo au numera, ia o au numera na e sau ai le tatou lulu pei foi ona faatinoina i le tatou lulu ua tuanai. Lea ua uma ona lau atu le tele o tusi, ia seivagana ia le tina ia Julia Moli, ia lea la ua uma ona, lea sa faatoa totogi mai analeila ia lana pepa, a po o ananafi foi, ia o le au ticket la lea, o numera ia o au tusi e lua, lau Afioga i le Faletua Malolo Manumalo Julia Moli, o le 159 131, 159 132, 159 133, 159 134, 159 135, 159 136, 159 137, 159 138, 159 139, ia ma le 159 140. O lau tusi muamua lena, 10 ticket. Ia o lau tusi lona lua, o le 168051, 16052, 16053, 16054, 16 Se i toe faafofoga mai lava i lau tusi lona lua, Julia Moli, 168 051, 168 052, 168 053, 168 054, 168 055, 168 056, 168 057, 168 058, 168 059, 168 060. Ia o tosi na a lau Afioga i le faletua. Ia ae o matou i inei i Sini i Ausetalia, ia e mafai lava ona momoli atu lau tusi i lau tuatusi, ia pe a e finagalo i ai, aemaise lava outou lea e tele tusi, aua e tatau ona tufatufa atu ia tou tusi i a outou uo ma paaga, ia e mafai lava ona alu atu ia Toleafoa, ia momoli atu au tusi. Ia Papa Sama, ia pe na e faafogafoga mai lea na lau atu au numera i le aso ananafi, ia ae pei na o numera na lea, lea na totogi mai nei. Ia o le afioga i le faletua ia Maria Felice Senio Tautolo, ia o lea ua uma ona tapenaina au tusi e 20, ia faapena foi i le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moores, lea foi ua uma ona tapenaina au tusi e 5. Ua uma lelei ona matou sokaina tatou tusi mai tatou tusi na aumai, ia sa pikipiki taitasi mai lava mai le faaputuga, ia ma taumafai ai ina ia, ia po o fea lava e alu ai le manumalo, ia tatou lea sa tatou maua le tulaga lona tolu, 15,000 i le isi tatou lulu lea na tuanai atu. Ona e eseese la lulu, o le lulu lea ia e le tele tatou pepa, pei lava na o le 10,000 ia pepa ia ua tufa. Ia e le pei la o le lulu muamua sa tele ia pepa sa faatauina, sa taina, ia lulu lea, ia o lea lava ua fuafua mo le taimi nei i le tele foi o le tele o le mau mea lea ua tulai mai, ia ae leai se mea o i ai, lea talosia ia i le alofa o le Atua. Ia agalelei mai, ia tatou lagolago uma, ia ma faatau tatou pepa lulu fesoasoani ai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i le tele. O le lulu lea, o le lulu sa faatapena mo le faiga palota, fesoasoani ai i le Vaega Faaupufai mo le faiga palota. Tou faafofoga i Tala o le Tupe a le vaega la lea, le au ofu mumu lea na fai, toeitiiti $4 miliona le mea sa fai ai le faatosina o le palota i le tausaga lea le 2021 lea na fai ai le palota. Ia, e le gata na faapaka o falaoa ai tai $100, o tai 50, o tai 200. Ia, outou vaavaai la i ai i le mea ua tulai mai ai ma faauma ai le faiga palota. Leaga ia o lea mea o le faatau o le palota, e le se mea lelei, ona o lea lava e o i solitulafono isi, ia a o le manaia ia o le mea lea na fai mai ai le Afioga i le Taitai Sili. Afai e te sao mai, ia, faatali loa lea o lou oo i lou itumalo, ae e matuai alu e matuai faamalie i le palota a le itumalo ina ua e tulai mai. Ia, a o le taimi la lenei, ia, o le mea la lea lea ua tulai mai nei, lea e le i uma le Paeaiga, ia lea ua pa salalau. Aisea? E le tusa ma le finagalo o le Atua auala na omai ai i totonu nei tagata. O le auala o fai mea leaga, e auala eleelea, auala palapala. La lava e tautala lava Laauli ia i le polokiki palapala, aua leaga o ia lava lea e faia le polokiki. Manaia ia o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, no, le Afioga le Afioga i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le mea lea ua tupu nei ia matou, ua ia matou sui usufono, ia ua fia leoleo isi, ua fia leoleo isi sui usufono, ia ua fia a isi sui usufono. Ia manaia ia pe afai ua outou faalogologo i ai ma outou faafogafoga i ai. O lea o le a amata ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia i mea leaga ia sa fai e ana Minisita. Ae faafogafoga tatou, ua tatou faalogologo la i ai i le toalua Minisita ia, ia po o le toalua foi alii faipule ia ma le tamaitai, le Susuga ia Laauli aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Minisita lea ia Mulipola. Outou faafofoga la i ai i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, na o atu, na o laua lava, na o atu ma la manatu i le poloketi lea i le fefaatauaiga lea na fai. Ia, o lana fesili, a faafefea la tagata Samoa? O fea la a o i ai tagata Samoa pe afai e fai le vae, e fai le, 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 le mea lea ua lua o manao ai. Manaia ia o le saunoaga. Ae ia te au ia, talosia ona o le saunoaga lea i le Afioga i le Tamaitai Palemia sa fai mo o la la ua table. Ou te talitonu e tatau loa le Tamaitai Palemia faamalamalama le mamalu o le atunuu. Aua o le mea foi lea lea na ou pesepese ai foi au ia, ona o au ou te le malamalama tele, ae na ou te i na ou faitau ai i le nusipepa, nusipepa a Asia, ia mataulia o lea e faasau tala o tala o le lalolagi. O i ina la na ou tau tilotilo, ou te le malamalama tele foi, po o le a le uiga o le mea lea lea na saini i i e le Minisita lea o Tupe a tatou. Ona la i ai lou au lagona, o lona uiga pei e foliga mai o fanua o tagata uma Samoa lea o le a alu ai. I mea la lea lea e ala ai ona ou ikaika, leaga ou te fia malamalama po o le a le mea lea na saini. E tatau ona malamalama tagata Samoa uma po o le a le mea lea na saini i o i Hong Kong. Ia talosia la i le Afioga i le Tamaitai Palemia e na te faamalamalamaina, avea le mataupu lea i totonu o le Palemene e talanoa. Ua tatau loa la ona talanoa, ia aua leaga o la ua faafofoga uma le mamalu o Samoa i le le fiafia o le Minisita lea, le Tamaitai sui usufono lea i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, a o lea sa matua faaufiufi lava e le Palemia nei mea uma e leai sona, ia ona o lona alofa. Ia aua e fai mai foi le tala a le Tusi Paia, ia e ufiufi le alofa. O lona alofa la lea lea na tau ufiufi ai ia galuega a ana Minisita. Ia a lea la ua oo atu nei i le galuega pito sili lea na faaletonu o le taumafai lea o Laauli ina ia tuuaina le Afioga ia Lealailepule o ia na maliu ai le tamaitiiti lea, ua le mafai la e le Tamaitai Palemia ona ufiufi. Aisea? Leaga e osofaia ai e le HRPP. Telefon, o le a le mea ua oo i ai le toeaina? Lea ua i ai le toeaina luga na faalafo. Oi talofa e. Ia, malo lava le... Ia le agaga faaaloalo, faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le fomai o le Tulafono, fomai o le tamaoaiga, ia o le fomai o le polokiki, lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo le folau agiagima, malo le tautua a le atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, e faamalo atu i au Ia upu tomua matua umi tele lau. Leaga na e agi lea faiga, tau na faaumi. Faatalofa mai. E, o lo o tiu matou. Ea, ma ua tele foi ina pepe moli lea foi faatoa ola mai. Malosi foi le matagi. Talofa e. Ea, o la foi matou te maua ua matua agi le afa i Brisbane. Ia, le tulaga lava lea ua i ai le lalolagi i lenei ona aso. Malie lava. Ae taua foi lenei aso ma le feau. Sa auai i sauniga foi o le taeao lenei, faalogologo i upu taiala taialaina ai lenei foi vaiaso ma galuega. Ia, aemaise le tautuaina foi o tatou Matai Sili. Malie lava. Ia, o tusi faitau la e taua tele nei a. E, o tusi nei pe ua ova i le 100 tausaga talu ona faatulaga ia tusi nei faitau aso. Tofu lava le aso ma tusi faitau. Ia, ae mo le Aso Sa lenei, ia, o le Teuteronome, o le Salamo, o le Loma, o le Luka. E faapena ona faatulaga tusi faitau o Aso Sa uma lava. Malie lava. E foi ma tusi o Aso Aunoa. E taʻi faatasi uma le agaga o tusi nei. Malie lava. E faataoto mai ai taiala aemaise le taimi lenei o le vaitau o le Lent. O le vaitau lea o le tapenaga o tatou mafaufauga e ono vaiaso o faagasolo ia tusi faitau e faasino uma ai puapuaga ma mafatiaga o le tatou Alii. Ma faaiu ai i lona tautau i luga o le satauro. Ma faaatoa ai loa le faaolataga o tatou uma. Ia o tusi la e fa nei, pei ona masani ai i aso sa uma la. E le tusi e tasi mai le feagaiga tuai o le Salamo, ia, ma tusi e lua Evangelia. Tusi la Roma ma tusi a Luka lea na faitau. A o le a ou filifilia sina vaega o Luka. E agai tonu lava la i le tulaga foi lea na tapena ai lo tatou Alii. I le auā le agai atu i ona puapuaga. Lea na agai ai ma alu le 40 aso o a foi o i ai le vao tuufua. Leai se meaai, leai se mea inu. O le tapenaga lea o lana misiona, mo lana misiona. E talanoa ai pea ma lona tamā. Ia, a o le avanoa foi lea na faaosooso ai e Tiapolo. E pei ona silafia e le maoae o le pei o se tofotofoga o le tatou alii ma le tapenaga. E pei foi o le tapenaga o Isaraelu. O le toafa foi na faataamilo ai e le Atua ma fai tofotofoga. Faataamilo foi i le toafa ina ua aumai le nuu o Isaraelu mai Aikupito. Ae i le tulaga la o tofotofoga lenei o le tatou alii, e manatua foi, o le tatou alii, o le Atua moni ma le tagata moni. Malie lava. I le itu la, i le itu la o ia o le tagata moni, o i la lea e tofotofo ai lona itu faaletagata, tofotofo ai e Satani. Ma e manatua foi e tolu vaega na tofotofo ai e Satani le tatou alii i meaai, ia, o le talosaga a le tiapolo ina ia worship atu ia le tatou alii ia te ia, worship tapuai. Ia le vaega lona tolu, o le tulaga lea o le o le ave i luga o le tumutumu o le malumalu. Ia ma fai ai ia tiapolo e mafai ona oso i lalo ae taputapu e agelu. Ia, ma faatilotilo foi i nuu uma o le lalolagi ua tuu mai ma malo tetele ua tuu mai ia te ia le pule e mafai ona avatu e pule ai Iesu. Afai e tilotilo lelei i mea nei, o lea ua filifili lava e Satani i ituaiga mea maoae, masani ona toilalo ai le itu faaletagata o le tagata. I le mea lea e tai pei foi ona toilalo ai Atamu ma Eva, i le mea lea o le le usitai, o le fia pule, fia power. Lea la ma o uma la ia e masani ai le tagata o le sai. E lea ua tofotofo ai le tatou alii. Ona o lea e a foi e faalaina mo aso e 40, leai se meaai, leai se mea inu. Ia, o mea fiafia uma la i ai le olaga, o le ai. Ia, le tulaga foi lele o le o le foi o le ifo, oi o le puna ifo mai luga o le malumalu. Ae apoapo e ai foi e agelu. O mea uma na la e tusi i Salamo. Le faaosooso ai. O lona uiga, o mea manaia uma e ono faiaina ai le ia le tagata i luga o le tulaga foi lele o le manao lasi, aemaise le tulaga o le pule, o le pule ma le mimika. Le la ua atagia ai foi i e faitau foi e le e malamalama lelei ma faitau le le tiapolo i le Tusi Paia ma mea uma la i ai e faaosooso ai, aua o mea uma ia o lea i totonu o le Tusi Paia. Malie lava. E le la se vaega e le i faitau ai ia Sakati, leaga ke malamalama lelei. Mo'i lelei. E mea uma ia ua faaosooso ai lo tatou le. A o le faaiuga lea na fetalai ai loa le tatou Alii, o lo o tusia na o le Alii e te ifo i ai. Malie lava. Ma Satani alu ese nei. Ma le taimi na lafo ai le upu lena i isi faamaumauga foi o le Ekalesia, na matua tumutumu ia le mea faatino ai le e agelu mai le lagi. O latou vivii le ia matapili auā o le taimi lea o le matua vevela o le toafa. A le matua vevela o le toafa. A lea le faatino ai ia faasoasoaga ia. O le tulaga la lenei, i le vaitau lenei o le ono vaiaso, o vaitau ia e faafeagai ma tatou uma o tagata o le Ekalesia, lea e masani ona faatino ai foi e le Ekalesia Katoliko ia mea ia o faalaina. O le faatigaina o le tino, ina ia tatou o faatasi ma le Alii i ona puapuaga. Ia, ma le tulaga taua lava lena, o mea uma nei, mo mea faalupe foi lea, mo mea o taulaga. Malie lava. Sacrifice. Taulaga foi lea i le Alii, o sacrifice. E te taumafai ai ina ia e aloalo ese ma mea faaletonu i lou soifua. E te tapena lou soifua aua le agai atu i le i le maliu ma le toetu o le tatou Alii. Malie lava. O le taua la o nai aoaoga nei, ia, mo pulega foi o le tatou Malo, ia, mo mea o osiga taulaga faapenei, e aveese ai ia le finoinoai i le va uso a tagata. Malie lava. Ia, o mea ia e taua tele mo taitai o Malo. O le aso Faraile nei, lea na tuua ai le matou fono. Ae o le aso foi lea sa saumusa ai le fale tele a Papauta, le aoga i Papauta. Ia, sa maua ai matou tusi valaau. Ia, na o nai tusi foi meaalofa na ave i ai, ua le mafai ona matou auai. Ia, e faipule ia, ia, ona o le matou fonotaga foi sa fai. Na matua vela Mo'i lelei. Matua ia ma le fono i le aso lea. Ae ua manatua ai aso la i le 1950, 51, 52, 53 se faasolo mai ia i luma. A ou nofo aoga i Saleufi. O taeao la o Aso Tolu, e masani ona ou fealuai solo ai i le taulaga, e tau suesue mai ni mea e taufai matou atu. A le maua loa ni fasilaupapa ma ni mea faapena, tafefea i le sami ma, ona matou o loa lea i togatogo. Aua foi e le mamao. Ae o le mea sa ou matauina i Aso Toonai uma, e ova ma le 100 le aofai o teine pauta e masani ona sau le latou laina mai pauta, e omai foi lele toatele e omai e savali mai faatasi, e agai Mulinuu ma latou ato, e ta le 5 i le afiafi po o se taimi faapena, ae toe foi mai ma avega o mo mea o figota, mo mea o fugafuga, ia, ma mea o a foi o o tugane, ma mea uma faapena. O le mea lea e fai faasolo e fai latou meaai. I tausaga na, o le ala e oo mai i le taimi lenei, o lea e ala le aoga lea mo tamaitai. O se aoga taua tele, ia, e aoao ai foi fanau teine o le atunuu. O le tulaga lena i mea tutupu. Ae o le Aso Faraile lava lea, na tulai mai ai se lafo taua tele a le tamaitai Palemia, ua tatau ona e faatu mai e le o le lafo a le Malo e faamuta ai le tofiga o le Fofoga Fetalai. Malie lava. E faavae i luga o ana faaiuga ua tele naunau le faailogalanu. Mo i lelei. Ua le tu i lona tulaga e faatino ia lana galuega i le amiotonu, aua le faaauau. Malie lava. Ae na matua matilatila i le fonotaga o le Aso Tofi ma le fonotaga o le Aso Faraile, le finau ma le Palemia i le i lafo sa faatulai atu i le Maota. O se mea uiga ese lea. Ua finau le Fofoga Fetalai ma le Palemia, a o le Palemia o le Taitai o le Maota. Taitai o le Maota. E faalogo le Fofoga Fetalai i le mea e saunoa mai ai le Palemia, ia, aemaise o polokalame uma e faatino ai le fono a le Palemene, o polokalame a le Malo. Malie lava. E le o ni polokalame a se Fofoga Fetalai, o polokalame a le Malo. Pau lava mea a le Fofoga Fetalai e fai, o le saofai i luga o le nofoa ma tofi atu lea, tofi mai lea, tofi atu lea, tofi mai lea e fia saunoa. A o le mea lea ua tupu i le i le a foi i le faatinoga o le galuega, Aso Tofi o lumanai ai le Aso Faraile lea na fai ai le lafo. Ua na o le ave o le avanoa e le Fofoga Fetalai ia Laauli ma le sui Falealili, a lea auau faatasi e taumafai i aveese le ia Fiame ma le tofi Palemia. O se mea pito maoae lea ua tupu i se Malo. Mo i lelei. O se mea maoae. Ma ua faaaoga foi ma lona malosi e taofi ai le finagalo o le Palemia. O le ala foi lena na ou tulai ai i le matou foi vaega, e matou te le nofonofo, a o le avau le misa a le FAST. O le ala lena na ou tulai ai foi, tulai ia le tulai ia ia Lauofo, faapena foi ia Alaiasa. E tau faufautua i le Fofoga Fetalai ia fetuunai ma fetalai lana tofalaiga. Aemaise la o matou ua matua ifi faiga a le Fofoga Fetalai. Mo i lelei. E le ala foi lena sa ou faamanatu ai i le Fofoga Fetalai. A matou tautala loa i le tulaga o le faimea faapito ana faaiuga e tatau ona matou malamalama lelei. E tatau ona matou malamalama leaga na oo mataupu nei i le faamasinoga. Faalima ai na faatino ia faamasinoga ma faiaina i le matou Vaega Faaupufai. Ana faapea la, o se Fofoga Fetalai e i ai sana faatofalaiga ua leva ona tatau ona faamavae, mata, e makilatila atu i lona itumalo, le matua le malamalama i le galuega la e fai. Mo i E ui e faalauiloa mai o ia o le loia, ke le iloa pe na faapefea ona pasi le loia o lenei tagata. Ae afai foi na pasi le loia, lona uiga, ua matua fai makilatila ia uiga piopio o lo o faafogafoga le atunuu. Au foi lea o se Fofoga Fetalai, ua tu i luga ma le nofoa e tau oso mai i luga e sau ia te au. Ma faalala mai lima ia te au. Ala se i oso mai i lalo, ia manu o ke kau makau ai. Aua ia. E, au foi sa pusi. Ioe, ua leva ona e sosolia le tapolei. E se maliu faaletonu. E, o le tulaga la lena, lea na na matou faamanatu, na tuua faa aua ua savali ese ia le Kapeneta vagana le afioga ia Fiame o lo o taumafai pea e talitali mai, a la ua tulai le Kapeneta. O lea la na ou toe faamanatu ai i le Fofoga Fetalai, e leai se mea e toe ona toe faaauau le fono. Leaga e o mataupu e o atu ai matou i le fono, o mataupu a le Malo. E, o le mafuaaga na usu ai le fono a le Palemia. E usu loa mataupu aumai e le Palemia ma le Kapeneta. Ae afai ua keteva le le Palemia ma le Kapeneta i le inoino i le Fofoga Fetalai, e le mafai la ona matou nofonofo pea ma vaiago ai totonu. Ua tatau foi la ona matou malolo foi loa foi ma matou. O le tulaga lena e ao ona malamalama foi i ai le faafogafoga mai a Samoa i le mataupu sa fesili ai ia le Malo ae afaina ai ma ma le polokalame o le faagasologa o fonotaga a le Palemene. O le isi mea matautia i luma mai o nai aso na i luma mai ai, na faatu ai le matou lafo, le matou lafo, aua matou ia e laitiiti le fuainumera. Matou te iloa lelei lava o le a le lafo matou te faatuina, e le mafai ona sao. Moi, moi. O lea la na faatu ai le lafo a matou ina ia se i tofotofo po ua le moi ia la. O le avanoa la lea, sa tatau loa ona lagolago e Laauli ma le latou vaega ia le tulaga o le faamalolo loa o le Palemia ma lana Kapeneta. Aua o le mea moni lava, ua le mafai e Fiame ona tauave le Malo. E le o atoa le 10 o ia le aofai o faipule tatau ona ia te ia e 27, ona faatoa mafai lea ona faaauau pea o se Palemia. A lea la ua pau ifo i lalo i le 15 i lalo o le Faavae, e le mafai ona tatau ona toe faaauau. Malie lava. Ia, o le matou la matau i upu felafoai, ua malepe. Ae matou te le iloa po o malepe moi. Aemaise foi e taumate le vaega lea i totonu o Fiame, o lea e fai mai Laauli, o le toaiva o a foi o Minisita e lagolago ia ia Laauli. Lona uiga, o lona uiga la afai e sao le mea lena, e na o le toaono lava la na aafia mea ma faipule toalima ua atili ai lava ona le tatau ona toe faaauau Fiame e avea ma Palemia. Malie lava. O le taua la lena o le matou lafo. E o se lafo foi lele na faatu seia matou iloilo ai ma tofotofo po o fea tonu lava le mea lea e i ai upu ia pe sao pe petelo. Mo'i lelei. Ia lea la na faafogafoga mai le atunuu, ua tuae Laauli ma le latou vaega lagolago uma a ia Fiame. I. Ia, a o lona uiga la, o le toa-15 ai foi a Fiame. A Fiame. Ia, ma le toa 19. 19 e le taulia ai le Fofoga Fetalai. I. O lea la maua ai le 35. A. I. Ia, 34. Ae na o le 10 ma tupu matou. Lea la ua matou iloa ai i i, e leai la o nei mea uma e faagugutulua. Mo, i. O mea valea uma mea ia e faasalalau mai e Laauli. Mea tau faasese. Fai mai ua malepe, ua malepe, ua malepe. A, o lea ua faamaonia i i. O le fia E le, Palemia. o la e tumau. A, I. o le la lena. Na sui ai loa foi ma le matou, ma matou foi fuafuaga. A, I. o lea la ua tulai mai nei ia, ia Laauli, mulimuli ane, na o nai aso. Ae tulai mai loa, fai loa le latou, latou Lafo. Lafo. E faatea Fiame ma le latou Kapeneta. I. O le matou nofonofo lelei lava lea ma matou mafaufau. O se mea lelei. A, o se mea lelei. Aua o le mea moi ia, o la e sao Laauli ma le vaega le la. I. O la e solitulafono le faaauau pea o Fiame ma lana Kapeneta. Ae o matou, ua matua le le talitonuina upu ia e fai. Mo'i lelei. O le ala la lena na matou faasalalau ai, ua lelei. Ae faapea la, aveese uma tou mea na e, a, ae fai faatasi le tatou lafo. I. Pau lava la le mea e ave, ave lava na o le tulaga foi lele ua le atoa le le aofai o Minisita i lalo o le Faavae. I. A o le mea la e manao i ai Laauli ma le latou vaega, ave uma mea ia e faaleaga ai le Palemia. I. Ia, o latou lava na mea. O latou lava na mea e le iloa e matou pe sao pe a. Ae pau lava le mea lea latou te mananao i ai, ave mamā pea le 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 lafo. palota o le le faatuatuaina. A, i luga le mea tasi e le o atoa le fuainumera e tusa ai ma le faavae tatau ona maua 17. I. A, a o lea matua pau maualalo. O aga lena o le faavae. Pau lava la le mea lea matou te mananao i ai, fai mamā pea le le a foi ia le lafo e na o le faavae, ae matou te le mananao e e a foi e faaopoopo i ai ma isi a latou mea valea ia na laulau mai. A. I. Ma le isi mea, e fai faatasi le matou lafo, e, aua o le agai i le mea tasi. I, ua outou O le uma mea ia la la. lena na matou I. talanoa ai. A. Ae oo i le taeao, o le a talanoa ai le mataupu. Ae e fai mai, e matou te malilie, o le lafo lava o le latou lafo, ae faapipii atu matou, a, e faapipii atu ai foi le matou. O lona uiga la, a pasi le lafo, ona alu loa lea o Laauli faapea, ina ua outou iloa, o a ua le taitaia. A, pei lava mo mea o mea faatamaiti. I, mea faakiapolo. Ia. I. Ioe, ia na la na ou tu loa i luga faalauiloa, matou te le taliaina le latou. I. A. I. A, ia, lea la na tupu ai loa lea o Ale ma isi fai mai, ia, taatia maia le matou, ia le matou misa pigi na matou ae tapuai outou. I. O lona uiga, tuu atu pea e fai na o le latou palota, aua matou te faalavelave. Matou te le talia la lena mea. I. A. I. Ia fai mai loa le isi, Ku ae loa latou e toa 19. E tau loa le fesili e Fiame, ku ae Fiame ma le latou vaega 15. La matou tu loa i luga. E tetee. Lea la na atoa ai loa le 32, a. Ia fafo loa ma le maafala ma latou fuafuaga leaga ia sa fai. Talofa e. Ona faaauau ai loa la i le aso na sosoo ai. E a foi e, e i ai la ma le lafo a le vaega lea, ua tatau loa ona fai se faaiuga faamalolo le Fofoga Fetalai. A. Ae taofi le Fofoga Fetalai e le mafai. A o le i ai le avanoa e mafai ai. O le ala lena lea na matou toe tutu atu ai loa i luga. Ma matou agai sao loa i le Fofoga Fetalai. O la e sao le Malo. Ua tele naunau lava le lou piopio. Malie lava. A matou talanoa i lou piopio, e tatau ona malamalama lelei, leaga ua faalima na tatou ai i le faamasinoga i ituaiga uiga ia o oe, aemaise lea na faatea ai au ma Leala. Ia, ma le moni lava, ua tatau ona faamalolo oe. Mo i lelei. Ia, ae fai atu lava e leai, ia savali loa ma le, ma le a foi, ma le Malo. Ma le tele o le Kapeneta i fafo. Ia, lena la tilotilo mai le Fofoga Fetalai, o le malapaga le mea, tolo loa ma le fono. Ah. E i ai taso, lea la taatia ai nei. I le tulaga la i ai, la la ua gaoioi le Malo i le faiga e faatino ai le mea lea, aua e le tatau lava ona toe fono le Palemene, a o lea e tutu mai le Fofoga Fetalai. E taua la i le Fofoga Fetalai ona faamavae aloaia nai lo le o atu i totonu, toe tupu mai ai nisi faafitauli. Malie lava. Ae i le aotelega, lea ua silasila mai le Malo ua le mafai ona toe galulue faatasi le Palemene ma ua tatau loa ona faataape. Malie lava. A o le tulaga la lena, o lea e taoto ai ia mataupu nei, ua ua agai ina pei o se o se a foi o se o se ata malie foi lea lea ua taunuu i ai ia ia le tatou Malo i lenei vaitau. I pei o Ia, le pei o o le le i tulaga la lena, ia o lea e taoto ai, o le aso la, lea ua na malaga i le aso ananafi ia le Palemia i Peretania i e Taitaifono i le fonotaga foi lea a le Komiti e gafa ma le iloiloina o o o a foi o atunuu o le Commonwealth. Ua faaletonu ia faigamalo i le CMAC, lea sa ou Taitaifono ai. Ae ina ua ou see ese ona agai atu loa lea Fiame tauave le tofiga lena. Lea la e a foi e malaga ai Fiame ma le faamoemoe toe toe taliu mai i le vaiaso fou. Ia la e faagaoioi le Malo i le tulaga o le iuga e tatau ona fai i le Fofoga Fetalai. Ae o le atoa lena mo lo outou silafia i tulaga ia ua taoto ai le tatou Malo, ua tele lava ia le tulaga faaletonu lea ua i ai. Ia, o le tala puupuu atu lena. Sa ou sa outou faafogafoga mai. O le mea ua ua tupu, o lenei mataupu, tupu mai lava i moliaga ia o le Afioga ia Laauli. O i lelei. Moliaga la lena ua lea na agiga i le faatalanoaga ia na fai. O le ita o Laauli na sau ia Fiame taofi le ia moliaga. Ia e fai ai Fiame alu pea oe e faafeagai mo moliaga. O le o le O le tulaga sao lava lena lea e saunoa i ai le Palemia. E pei foi ona fai foi e Laauli le faiga foi lea, na sau foi ia te au a o ou Palemia e taofi ia moliaga a Peseta i le la faiga pisinisi foi lea na fai. A o lau tali foi lena. Ia ae peitai ae la ua fai mai soo ia te au o tapa loa ma lana faamavaega e alu ese ma le Kapeneta. Ae pau la le eseesega, o mea ia e lua, ua faamuta e Fiame ia ia le a foi, ia Laauli. A o Laauli, na faamuta e Laauli ia ia e lava, faamavae mai le Kapeneta i luga o lau faatonuga na fai i ai e faamavae mai. O le mea la lea, ua le maalofia le faaiuga a Fiame, ona o lona uiga, na musu ia Laauli e faamavae, ia faamuta loa Fiame. O le malosi lena o la e i le Palemia, o le auala lea na te, na te faia ina ia usitai ai Minisita i lana faatonuga, o ia e pule ia latou uma. O le, o le faamalamalamaga lena o nai vaega pupuu ia sa outou faafogafoga mai ai foi a o faagasolo le matou fonotaga. Malie lava. Malo. Ia, e le tele foi ni matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua manino foi le mata o le vai i le faafofogaaga ma le masila maimoa foi i le mamalu o le atunuu. Na o le mea lava lea, lea e pei o lea e sasa ai lava e isi au vaega faasalalau ia le Tamaitai Palemia, o la e fai mai le Fofoga Fetalai e leai se Tulafono e faatea ai ia ma le totonu o le Palemene. Ia, o lea na tali le Tamaitai Palemia, o le mea lea e o le Faamasinoga e aumai ai le faaliliuga o mea nei i luga o le Faavae. Ia, a o lea pei ua talitonu le tagata i le Fofoga Fetalai lau Afioga i le Taitai Sili. O le lafo a le Malo. A la na aumai ai ia fuaiupu o le Faavae ma fuaiupu o le Tulafono Tumau. E fai ai le faaiuga. E manatua foi le uiga ia o mea tutupu. A finau mai ae finau atu foi oe, ia ae musu e te alu ese. Ua manaia le malu o le nofoa e te faalue ai. Ia, ae manatua foi la lea e faafogafoga atu le atunuu. A le tulaga la lena lea ua gaoioi ai ia le Faamasinoga, e aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ua tele lava mea la e i ai e faamaonia ai, e matua le mafai lava e le Fofoga Fetalai ona faatino ona tiute i se tulaga amiotonu. Malie lava. Ia, mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, na ia na i ai vaega na tusi mai ai le lafo a le Afioga i le Minisita ia Olo ma Pulufaga, ia, ae le i mafai ona tolaulau i luga o le Maota ma le fesili soo, ia, o le Faamasinoga la e aumai ai le tali e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o isi vaega na taua leaga lea e fesili mai, ia o lea foi e le o mautonu le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, o lea ua faatalitali, leaga o la e faaauau le afina le tatou Fofoga Fetalai, e le tuua mai se avanoa e tali faalelei atu ai le Sui Palemia ma le Afioga foi i le Minisita. See atu i le tulaga lea. O le tulaga lava ia, o leai lava ma se mea e toe taua ai ia Laauli ua uma. Tofi Minisita lea sa na faaaogaina e faafefe ai tagata. Ua leai se mea. Ua leai se power o toe i ai. Na o lona uiga, na o upu o le auga mea la e ua taalo ai nei. Ua leai se toe malosi o lo o i ai. Aua o lona tofi Minisita lea sa na faaaogaina e fai ai ana mea matautia ia sa fai. Lea sa leo tele ai. A le taimi la lenei, ua leai lava ma se toe taua. Ua leai lava ma se malosi o toe i ai e mafai ona faatino ni ana mea. Ua uma. Ua finito. Ua kapui fai mai isi toeaina. Ioe. Ua kapui kapu o Tupou pei o upu a toeaina. Ia, ua tapuni le faitotoa. O le mea lea e fai atu lau Afioga i le Taitai Sili, o pei o lea ua aapa Laauli i le itu faaleagaga. Ua faalogo atu fai mai i le suafa o Iesu, sai, sai, tia ai le tiapolo. E pei e faasino o ai le tagata e tetee atu i lana faamatalaga. Ae pei o lea na agiga mai i luga i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o fea mea ae sa tatau ona aveese ia upu tau foi le suafa o Iesu i finauga, a o la e fai finauga. Po o le mea ua leai ni pulu a le toeaina o Laauli fua. E taatia pea i le Atua. Ia, lelei. I. O le agasala ia, ia le mea lena i luma o le Atua. Malie lava. O le taufua o lona suafa i mea faapolokiki. Mai lava i le aso na faaigoa ai le pati. O le Faatuatua Ua Tasi Samoa i le Atua. E faapefea ona faatuatua, faatuatua, o le ola faatuatua e faalagolago ma faaatagia i le tausisia o le Tulafono. Le Tulafono muamua na ua kaleki. Aua ne i e faaaoga le suafa o le Atua in vain. Ia, o se matua agasala pito. Masalo o isi agasala uma, o le agasala pito sili lea ona maoae. O le faaaoga le suafa o le Atua e faatino ai ia sese tai pei o le o le faavalea o le Malo o Amerika Samoa. E tai pei o le ave o taavale o pati tetele ia a le Malo, aumai Saina e faatino ai latou pisinisi a lona aiga. E tai pei o fana ia na aumai ae leai se laisene. E mafai ona tolaulau atu le anoano o mea ua fai e le sui usufono lenei. E peka pei o le o i Hong Kong faalauiloa ia ni pisinisi e le o talia e le Tulafono, e le iloa foi e le Palemia. E tai pei o vaa ia na omai mai Tutuila e leai ni pemita e tatau ona omai ai. E matua matautia nei mea na fai. E tai pei o le taofiga o le a foi o miliona ia mai i o matou itumalo. Ae alu o latou, a latou tupe ia latou. Ia, fuafua mai na o nai na o le 200,000 e fai ai fale, ae ova i le miliona e fai ai lona, le fale a lona itumalo. O a faavae e fai ai ia faiga piopio faapea? E matua matautia ma lea e faailoa mai isi Minisita ua latou faaaogaina tupe, a la e tatala i ai tupe. E le molia foi i le Tulafono, i le gaoi. O le tulaga lena matautia i nei i nei ituaiga saunoaga e fai. Ia, e a foi e matua matautia nei mea ua tupu se tele i manatu e tupu i le tatou Malo ia ni mea faapea. Mo'i lelei. A o le fai a a o lea e tilotilo atu tagata o fai. Mo'i lelei lau Aemaise le o atu e tufa tupe i mo mea o e mo mea o a foi o o Kalomua, a la e iloa lelei, e leai ni asiasiga toaga o fai. E tatau ai ona fai ni Kalomua. O le matua fai pepelo matilotilo o nei mea. La e iloa uma e itumalo. Aemaise o mea ia e fai ai, o itumalo o lea sa i le HRPP tagata la e talanoa ai. Ia, e faapefea la ona fai nei ituaiga upu pepelo ma fai talosaga i le Alii? Mo'i lelei. Pei o le tasi lena vaega foi lena lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua e saunoa i le taimi sa e faamaloloina Laauli ma fautuaina e faamavae, o lea na faamavae mai. O lea foi sa faatino e le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fiame Mataafa, ia a ua le usitai Laauli, Ia lea la ua tuli ai Laauli. A lea la ua avea ma mea ua tulai mai Laauli, ia ma lalau mai ai le tele o mea le saosao i le Tamaitai Palemia. Ia, a lea ua matou faalogo, aua ana faapea nei e le i ai le tatou HRPP, lau Afioga i le Taitai Sili, ma tama o le HRPP, manua o fina le ua, o le taimi lenei ua faataape a ua Palemia Laauli. Ae peitai ane, o lea na e tu e te le lagolagoina le lafo o Laauli, ma ua le mafai ai foi la ona tulai mai le tulaga lena. O le fesili la, e le o se tulaga lelei ea lea ua maua lenei laolao e mafai ai loa ona fautuaina e lau Afioga i le Taitai Sili le Tamaitai Palemia, aumai loa mataupu ia e faatalatalanoa i luma o le Palemene lau Afioga i le Taitai Sili, pe leai? Ua uma ona ave le matou fautuaga. I. O matou fonotaga ia sa fai ma Kime. Ia, o le malosi lena o le mea e oo i ai matou. I. O le ave o le fautuaga. Ia, e aua foi loto vaivai. I. E i ai lava ia, e sau lava ia, le a foi le igoa o le alagaupu, e sau lava o nuu. I. E i ai le taimi e. Ioe, e i ai le taimi o le Atua. I. Ia, pei o le agaga o le fesili foi lena aua o lea ua tulai mai i le taimi nei, ia na matou faalogologo i le saunoaga a le Tamaitai Palemia ina fesiligia e le media a Samoa. O le mea lea na matou matauina, na fofola e le Tamaitai Palemia le tulaga i le mea lea na alu ai ia Mulipola saini i o i Hong Kong i le tulaga lea, lea e taatia i luma o le Palemene. Sa matua fofola lelei o lea e i ai i tua Laauli. Ia, o lea foi na aafia ai foi ma le Susuga ia Leoka Laki. O le aafiaga la, ona fesili ai Tamaitai Palemia, aua o le mea lea e 7.2 piliona tala, ae sa fesili le Tamaitai Palemia ia Leota, ae fai mai Leota, na o le 1.2 piliona le tatou lea e fai ai le tatou paketi. O le fesili la lau Afioga i le Taitai Sili, pei lava o lea ua faaataata mai e Fiame, ia pe manaia le tulitatau aua o i e uma ai le mataupu nei, ona o mea nei e vevesi ai, a o lea ua aliae mai lou mofo le laolao lelei lau Afioga i le Taitai Sili. E a lena tulaga? Pe tatou O le, o le mea, o le mea maoae. I. I tuuaiga uma nei e fai. Na i ai i totonu o le Kapeneta. E faapefea la ona toe omai toe talanoa atu i tua, a o lea sa i ai i totonu. I. E tatau ona latou talanoa ai, ma e i le faamasinoga o le amiotonu, I. a i ai se isi e le fiafia, tatau ona faamavae i le taimi lava lena. I. Ae le o le faatoa tautala ina ua tutuli e Fiame. I. E lena lea e iloa mai ai ia tagata e leai ni principles. I. O le, o le mea e te faia, e te faamavae. I. Na sau loa lea e tautala. Ae le o le tuli o oe faatoa e sau e tautala. Mo'i lelei. O lona uiga la, ana le tuli lava, e faapenei o la e mapunipungi lava ia o latou fofoga e le tautala. I. Ma vaavaai lava i ni mea e fai e sao, o la e tutupu ae le tautala. I. O lona uiga la, o lea ua talanoa afai e sao na solitulafono Fiame, e solitulafono uma lava latou. I. O le mea lena e faamasino ai le mea o le tagata e amiotonu. Malie lava. E tagata e i ai ni principles. Ah. I. Ae le o le faatoa tautala ina ua tuli e Fiame maita. Lavea uma ia latou uma ia sa i le Kapeneta. I. Ma Minisita Lagolago uma. Faatoa tupu le ita tautala loa ina ua aveese taavale, aveese totogi maualuluga sa i ai. Malo. O lea foi sa atagia lava e le sui usufono o Falealupo le tama matua ia le ia Fuiono, sa manino lava lana folasaga, na outou omai nei ma outou fai mai ua tutuli outou e Tuilaepa, a o lea lava e lelei Tuilaepa. Pei la o lea ua avea foi le mea lea ua tupu, le faaleagaga o lau Afioga i le Taitai Sili, a o lea ua molimau mai lava ia tulatoa o nuu aemaise itumalo. Ia, pei o le tulaga lena i ai, e le o se nee foi o le tapuaiga O o le le mea atunuu. moi, I. ou te le i tulia ia ia le vaega lea, o latou lava na o ese. I. E oo foi la ia Laauli, ina ua ese le mea ua palota i ai, e le talafeagai. Na ou tusi i ai. Po o le a lona finagalo. O lea ua fai le iuga a le Komiti o Pulega, ua na soli ia le faavae o nei mea o faiga vaega. Ua palota tetee i Tulafono ia na avatu i totonu e le Palemene, o ia le HRPP, teuteuga o le Faavae. Po o i ai sona finagalo e toe foi mai. Ia, afai e le tali mai, o lona uiga, o le tulaga lena ua i ai loa lou taofi, ua na talia le, a, ia e le i toe tali mai. A tuu la e se isi tulaga, matou te le i tulia, o ia. O ia. Ioe. Ia, e matou te le i tulia foi le isi aualii ia e tai pei o le atunuu, o ia na alu ese. A o le alu ese na lauga ai i totonu o le Palemene ma tau mai ai. O ia ua gaugau e sau se fafine e taitaia se vaega e fia auai. Na fai lava le mataupu lea i le toe fono faaipo. Malo. Ona o le o le matu. Ia ia olo olo ai na sau a o kukoasi. O lea na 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 le tala toeaina Fuiono, na tou fai mai foi, a lea ua matou iloa nei, e le i tulia outou e Tuilaepa. A lea ua atagia mai nei le mea lea, ia ua tutuli matou, e oo i matou alogi, e oo i matou, e oo i taavale, e oo i sui Minisita. Ia, ia o le sa'i a si toeaina ia, ae pei ua atagia mai ai mea foi na le, aua foi le faamasinoga a le atunuu. O le tapuaiga a le atunuu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe, o le tulaga, le mea lena. Lea matou te malamalama lelei. E faigata ia ia Fiame ona ona le faia se faaiuga o latou a ua le o uma tutū i tua o Fiame faasaga tau mai ia Fiame ma le vaega toaitiiti i totonu o le Kapeneta. A o le uiga la, so o se taitai lava e tulai mai faapea, e ono tupu lava le mea lena. E le se aoga e pe i totonu i i ma spy solo ai. Malo. Ia, ona o le, o le ala tafesili atu lau Afioga i le Taitai Sili, le 100% o le, o le, o le tapuaiga o le Maota o Samoa, tupu ma ee o le atunuu, sa i lalo o lau Afioga. A o le mea lea ua matou vaai atu i le taimi lenei, ia, ua ta, ua matua alolofa ia Fiame, ola, feoloolo le faaleagaga o lau Afioga i le Taitai Sili i le faaleagaga o Fiame. Ia, a lea e, lea sou faufautuaga aua foi le tapuaiga, ua alolofa ai le Maota o Samoa, viiga o le Atua, talofa i si o tatou Palemia. Na mai nei e fai finauga po o ai e, a o lea ua emo ua oo ai i le itu tau finale le tatau ona oo i ai saunoaga a le mamalu o le atunuu, ua talafo le tamaitai Palemia lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, ae ona ua faapena lava ona matou tapuai atu faiva o lau Afioga. O lea la ua tulai mai le taimi lenei, o le a la sou fautuaga i le taimi lenei? Aua o le taimi lenei, o matou lava ia e le o aveesea lava le tulaga na amata mai e oo mai i le taimi lenei. Ae faamoemoe uma mea uma i lau Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. O le a la le tulaga lea ua i ai tatou i le taimi lenei? Onosai. O le tulaga lea, o le tulaga lea ua i ai tatou. Ua matua, ua matua tele lava le faaletonu. Alofa e. Ma o la e silafia lelei lava e Fiame le mea e tatau ona fai. O la e silafia lelei lava e Fiame le mea e tatau ona fai. Malo. Ia. Ia, lona uiga la e faatali lava tatou se i, po o le a le tulaga lea ua ave ai le faamasinoga i le Fofoga Fetalai, pe faatoa mafai. O le mea lena e taua tele ai mataupu nei. O le taunu, o le, o le a foi, o le malosi lava o nei mea uma, o le palota. O le mea lena o lea e faamanatu pea i tagata, a sese loa lau palota, 5 tausaga o e faanoanoa. 5 tausaga o faanoanoa. 5 tausaga. O le mea la lena, lea e, aua e faigata tele ona fai se mea a se Itu Agai. O le ala la lena o lea e faataua ai le mea lea i o tatou tagata. Aua le manatu puupuu i le tagata e alu atu pepelo atu lea mea ma lea mea ma lea mea. E iloa foi e tagata i totonu o itumalo tagata pepelo. E iloa la e pepelo ae avatu avatu le $20 ae palota ai i ai. E matua faigata ona togafiti mea faapena. Pau lava la le mea, lea e te fesili mai, o le naunautaiga foi lena o tatou uma. Ae tasi lava le mea lea ua o le ioega na fai muamua. E aumai ai latou uma nei, talitonuga na sese i ai. Ona o le ua le faaaoga le faautautaga tatau, a ua seetia ma faatau le tofa i le $20 po o le $30. O le tulaga la lena e aoga mea tutupu. E aoga mea tutupu. O le ala foi la lena lea e ala ai ona ou talanoa atu pea. Foi lele e aoga tele lava tou faatupu le aumai o fesili. Aua o fesili ia e aumai, o le a la le mea e tatau ona fai, o le a le mea e tatau ona fai i le taimi lenei? Malie lava. La e i ai ia auala e tatau ona fai. A o auala e tumu i le anoano o le mau o le mau lavelave, a o le auala pito sili ona taua o le palota. Malie lava. E lona uiga la, o a nisi mea, tatou tapena i le faiga palota. Malie lava. Pe vave le palota, pe tatou te o lava i le palota i le tausaga fou. O le tapenaga sili lava lena o le palota. Aua e leai lava se aoga o nei mea uma e fai nei. Ae alu atu lava tutaia mai lea mea, tutaia mai lea mea. A. Ae o le a foi le pisa mai vaa, le pisa mai pepe o moli, le pisa mai le tau o le soifuaga, tasi lava le matou tali. E tatau ona outou alalaga fiafia. Aua o le mea lena na outou palota ai, ia tutupu mea ia ma tou puapuaga ai. Le la se mea o le a tiga na matou talanoa atu i mea e le mafai ona matou faia. A ua tou le faalogo ia matou e faalogo ia latou, ia, a fesau lava la le mea ua faaletonu, ia, patipati ma fiafia. Ae a foi e faalagolago i le isi suiga i le isi avanoa i le faiga palota o le a sosoo ai. Malo. Ia, na le toe lua ana matou fesili a faigofie lava, ae puu lava e tatau lava ona tuu atu i lau Afioga i le Taitai Sili. O lea la ua gagana mai nei ia te toatele o tagata e tapuaia ia faiva o le FAST, fai mai ia Fiame e tatau ona faamavae. Ia, a lea na matou iloa, ia, o tatou lea na fai ia Fiame na fautuaina mai lava le la taimi, a lea ua iu loa ina faamalolo Laauli lea ua te i lava ua liliu, ua fai mai ia Fiame e faamavae. Ia, ae le iloa e latou. Ia, ae mea sili, ia malamalama le mataupu leaga o lea e fai le tapuaiga, o lea foi e tatalo le atunuu. O le matou fesili, ia, O le mea, saunoa mai. O le mea e tatau ona fai e latou, o le faapea ane, faamavae Fiame, a o oe Laauli, aua loa e toe taitai, ae alu e tapena ia lou faamasinoga, faamavae ma oe ma le tou vaega. Faafetai lava. O le mea lena e tatau ona fai. Lea ua iloa atu nei lou pepelo, lou a foi faaaoga o afioga a le Atua e faatino ai au solitulafono. Ia alu loa e faafeagai ma au solitulafono lea ua moli ai oe. O mea la e tatau ona fai e a foi e Laauli. Ia. O le tulaga foi la lena o le taua o talanoaga lenei, ma e laga mai pea fesili ia ma laga mai pea ma laga mai pea. O le taua o lo outou laga mai pea, po o le faatigataliga i nisi, ae o le taua e manatua ai pea mea na tutupu, e faaletonu. Lona uiga la, e le o se e le o se e le o se tulaga faaletonu le tou laga mai pea, laga mai pea, laga mai pea. A. O le tulaga foi o le taua o le laga mai pea, e matou te kali atu ai pea ma kali atu ai pea ma kali atu ai pea, ina ia iu ane ua malamalama ai le tagata ua mafiafia i le pogisa. O le lea na matou faalogologo ua matua popole lava le vaega la ia ina ua vaai atu, o lea ua ua finale ua outou mafuta pea i le i luga o le i luga o mea ia o Vaega Faaupufai ia ma le Tamaitai Palemia. O la la ua i ai o latou, ua iu ai loa na latou o fai se solo tetee i o i Aukilani i Niu Sila, ia ma faatasina ai si o tatou atunuu le suafa o si o tatou atunuu. Mafua mai le mea lea, pei la lea e avatu ai le matou faamatalaga, ia lea ua e tali manino lava, ia tatou tapena mo le palota. Ia ae la na matou, leaga tiga foi matou loto i faalogologo atu foi, leaga lea e tautala ai le afioga i le Tamaitai Palemia i lana polokalame. Ia, i tulaga la lea, ia, saunoa mai. O le a foi. O le taua lena o le faamasinoga lea e fai nei. Aua o lea e a foi, e pisa i lea mea ma lea mea. A o lea e faamalumalu mai le faamasinoga e manino ai mea uma. Malie lava. Maimau e pe ana fai taeao le faamasinoga. E le mafai ona fautuaina le Palemia. Ia O si ona koe malosi lava lea. O si ona koe malosi lava lea, ia kaput loa. Pei o le popolega faapea te i ua ua vave na talosaga le te i ua talosaga le Kapeneta i le Faamasinoga e tuutuu mai luma le mataupu lea e leaga o lea ua vevesi le atunuu a ua tuai mai tele ia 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 Me. Ia, pei o le mea lena lea pei e le fefefefe ai le vaega lea, ia ua agai i le faleagaga o le Tamaitai Palemia. Ia, ae pei o lau Afioga lea ua i totonu o le tausiga o le filemu. A matou foi o le mea lea na matou fai. Faatoa vevesi nei ai ina ua tulai mai le vaega lea. Ae sa filemu lava le atunuu ia. Ae tulai mai loa faalotoleaga loa tagata. Mo'i lelei. Ua oo i uso ma ma tuafafine ma fanau, o toe misa lava latou. O lea la na matua taunuu lava le faalotoleagaina o tagata e le tama lea. Ia, o le ala la na paupau ua maua ai. Ia lea ua iu ai ina oo i le faamasinoga. Ae faalogo foi i saunoaga a isi toeaiina, toeitiiti lava, toeitiiti lava taunuu, toeitiiti lava taunuu. Toeitiiti lava tatou tuai. O le mea, o le mea la e lauga ai, toeitiiti lava taunuu, o la e manatu, toeitiiti lava taunuu falepuipui loa ma le ala. Se vaai le mea ua oo i ai mafaufauga. A o mea ia na tupu, na tupu lava i totonu o le latou lava siosiomaga. A ua te i lava ua toso atu ai fua le matou vaega i o. O lea na taua foi se vaega o le faatatalanoaga le afioga foi ia Fiame Tamaitai Palemia lau Afioga Taitaifono Sili. Ia, o mea ia ua faitala atu foi leaga o mea ia lea aumai. Ia ua faalogo faapea, a faapea la o le a le tulaga o le tatou Fofoga Fetalai, ia o le a toe filifili se isi tatou Fofoga Fetalai. Afai la o le a toe filifili se isi tatou Fofoga Fetalai, ia ona fai mai lea o Fiame, ia, ou te iloa e tatau ona tuu atu i o i le, aua o le HRPP la e vagana la e manao latou e tuu atu i o i le la vaega. Ia ae matou talitonuga lau Afioga i le Taitaifono Sili, ia ua matou le talitonuina lava ia le harmony agreement, ia e te i lava toe sese se isi mea. Ia a o lea ua manaia lava le sologa lea lau Afioga i le Taitaifono Sili. Ia o oe lava o lo o e gafa ma le, ia o le fatu o le atunuu lea i Ia, taatia mai pea. Taatia mai pea se i mataitu. Malo. Ia, ou te iloa leaga o lea e agi le afa, lea e fai ta polokalame lea e kiki pea le power. Ia, ae e i ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi o tama ma tina, tupu ma le atunuu, ia aua foi le polokalame ma lau Afioga Taitaifono Sili, faafetai tele mo le avanoa. Ia, a i ai lava se isi mea o pau, ia, o la e tele le taimi e te ma e faatofa aloaia mai i le mamalu o le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, faamalo. O le taua o le valaau mai ma le matou faamalamalama atu. Ona o mataupu nei e lavelave tele. Malie lava. I le tou faalogologo mai. Ae o lea matou te talatalanoa matou i taimi uma, taimi uma e fuafua ai le gaoioiga o le a fai i le aso ma le aso. Malie lava. Ia, o uiga la mo mea o paki maopoopo le le tulaga o le galulue faatasi. Malie lava. Ia, ae taatia maia e tatou te felogolai pea. Tai lava. O le mafuaaga foi lena e tulai mai loa le vevesi e valaau ai lava ma le faatalanoa ma le tatou foi media. Malie lava. Ia vave ona silafia e le atunuu. Malie lava. Ua le faatasia i le vaiaso ua mafai ona faatolu faafa. Ia vave ona silafia e le atunuu ia mea ia o tutupu. Ia ma o le auala lena matou te taofia ai le mea lea sa saoloto ai le vaega lea i na foi vaitaimi. O le faaalu ai o so o latou mataupu a la e matou te nofonofo. Mo'i lelei. Matou te le o amanaia foi le matou manatu o la e malamalama le atunuu, a o lea faatoa matou iloa ane e matua le fia malamalama lava le toatele. Ae o le taua lena o lea ua matua toatele lava le au mafai mafaufau lea ua latou faasalalauina ia le anoano o mea faaletonu. Malie lava. Ia ma atili malamalama ai si o tatou atunuu, ae aua tou te loto vaivai i le tulaga lea o faasalalau. Tai lava. Ia, ma faamaumau uma age lava mea na, e aoga mo ni faamasinoga. Malie lava. Ia teu lelei ia mea na e aoga mo ni faamasinoga i le luma. Ae o lenei itula, ia, e faamalulu atu foi i le atunuu i le faafogafoga mai i se upu ua le taugamalie i le faafogafoga. Ia, ae o le tulaga lena e i ai lava afioga foi a le Alii, o le tagata na te iloa le mea e tatau ona fai ae le faia o le agasala. Malie lava. Ma matou te le fia agasala foi i lo matou iloa o ni mea faaletonu ae matou nofonofo. Malie lava. Ae le faia. Ia, o le matou tala lena, tau ina alofa le Atua, faamalumalu ona aao alofa i luga o le tatou atunuu, a o alofaiva i le malologa. Ia ma faatupu manatu pea ia i matou foi o taitai i totonu o le Palemene o Samoa, ia maua le manatu lelei, ia aua le tau faafoefoe i le filemu o le tatou atunuu, o le atunuu faavae i le Atua. O le matou tala lea, manuia tele le malologa i lenei po. Lo, ia faasoifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na i lenei afiafi, ae faamalo le faafogafoga mai. Tele foi mea ua tatou malamalama ai foi, ia, ina ua toe fesiligia, ia, aemaise foi le faamanatu pea, ia, o mea o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Le viiga lea o le Atua, e momoli atu ai foi alofaaga i le faasausauga a le Afioga i le Taitai Sili, le faletua ma le aigaalii, ia, aemaise o paga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, HRPP. Laiseleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vale, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea vale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi ma Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi ma Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi ma Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Samoa i le pologa na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e paua malie malo, ua malie o afaafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao taua mo se lumanai manuia. I le papu fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao taua mo se lumanai manuia. I le papu fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao taua mo se lumanai manuia. Paia malie se i toe seu silasila Le hei tapipi e tautai lo tatou sa Le hei tapipi Alo ia i o faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ae tatou te le i o atu i le tatou Digicel malosi, ia e ao pea ona faafogafoga mai i le tatou Lulu. Tatou e momoli atu lava le faafetai tele lava mo outou. Ia lea ua amata ona faanumera ia le tatou lulu. O numera lava lea ou te lauina atu, le lisi lea ou te lauina atu, o le lisi lava lea e agai sao i Samoa, i le tatou ofisa tutotonu i Samoa, ia aua le faamaumauina i lalo o faamaumauga mo le tatou lulu i le aso e seeina ai. I ai le faamoemoe, ia talosia ia oo atu i le Aso Sa o lo o lumanai nei, ia ua tele mai ia tatou pepa ua uma ona totogi, ia e e e alu ai le tatou vaa, tatou vaa muamua, le tatou malaga muamua, ia o le tatou pailate, ia o le afioga i le faletua ia Maria Felice Fiu Senio Tautolo, ia o le afioga foi ia Felice Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria, ia tasi lea faipisinisi o lo o tu ai i luga i le tatou polokalame nei, e lagolago malosi mai foi i tatou polokalame, ia aemaise lava i le tatou HRPP, o lana lagolago mo le HRPP Samoa, ia i le afioga i le Taitai Sili, Sui Taitai ma sui usufono uma o le HRPP ma le tatou Vaega Faaupufai, ia ae tauala atu i inei i le tatou polokalame, le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Talitonu foi ia, ua tele foi ina faaleaga ma lotoleaga mai ia le au mea lotoleaga ia, mea leai ni lumanai ia e lafilafi mai mo mea o fake page, ia faaleaga mai ai foi lea faipisinisi pe la e taitai lava ona tutusa ma le susuga ia Felice Fiu Senio Tautolo, ia faapea foi ma le faletua ia, se a faalogo atu e le kalasi ona faaaoga lea o le mapuni. Soia le tau faaleaga ma lotoleaga, ae o e fai ni tou pisinisi, po o le pisinisi foi a lea foi tamalii o le atunuu ma le faletua. Ia ua avea la le lagolago malosi a lea foi tamalii o le atunuu ma le faletua, ia e tusa ai ma le ma le gasegase a Malo o lo o feagai. Mataulia foi o lea na folafola atu i inei i le tatou polokalame, ua lagolago malosi nisi o le tatou aufaipisinisi o le tatou leitio nei, ia, e agai Toleafoa i luma e su le faigamalo lea, tele mea piopio. Ia, peitai ane, ia lea ua tatou vaai lava i ai, lea ua toe faaali mai lava e latou, e toe su lava e latou ia latou. Ia, ua avea la lagolago a le aufaipisinisi i le tatou polokalame ma lagolagoina le amiotonu lea e finauina i inei le Afioga i le le Taitai, le Taitai Sili, ia faapea foi le Afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo, ia aemaise le Afioga i le sui usufono, ia ma le ia Lealailepule, ma mea ua lotoleaga ai tagata, lotoleaga tele tagata se. Tagata o le FAST, ia o tagata uma i nuu. Ioe. Tagata nei po o le tagata ina o soli tetee, ia la ua faaali le latou faavalevalea. Te le i vaai ia muamua si o tatou atunuu o fai se mea faapenei. Na o tagata valea, valea. Toleafoa, a o lea e fai mai ia tusitusiga a latou ia i Aukilani, o luma ae o le fale foi lea lea e i ai ia le le tama foi lea a tatou lea konisula i o, le a le igoa o le mea lea e i ai le tama lea mai o le tou afioaga Toleafoa. O luma tonu lava la i ina lea e fai mai ai le solo tetee lea. Ou te ofo pe afai e leai sana ia fautuaga e tauvalea ai le tatou Malo o Samoa i na mea tou te faia Toleafoa. O le manaia ia te au, ua faaalia mai foliga o nei tagata. Aua o le mea lenei, e feoai lava o le Titania ma le Saiko. Ia lea ua tatou vaai atu o le autele o le autita la ua i ai. E feoai mai le autita ma le aunia. Ia, aua e lana manao. Se o se Toleafoa se, e ui lea, ia, ia faafogafoga mai i le tatou lalulu i lenei foi itula o le afiafi. Ia, o, ta, o tatou pepa ia lea ua, o le lisi lea ua ou faasolo atua, o le lisi lava lea e momoli atu i Samoa i le tatou ofisa i Samoa, o i foi e alu i totonu o le tatou lulu lea, ia a i ai se taimi ia ona tauaaoina lea o tou pepa, tou, tou ticket, ia o tou tusi. Ia o le tatou paila, le pailate o lenei o le tatou vaa muamua, ia o le faletua ia Maria Felice Fiusenio Tautolo, o le tusi muamua o le numera o le 167521, 167522 seia oo i le 167530. O le tusi muamua lena. Tusi lona lua, 166551, 166552 seia oo i le 16 552 seia oo i le 165560. Tai lava. Tatou o le tusi lona lua lena a lau Afioga i le Faletua. Tusi lona tolu, 165 501, 165 502, 165 503 seia oo atu i le 165 510. O le tusi lona fa lau Afioga i le Faletua, 164 601, 164 602 seia oo atu i le 164 610. Tusi lona lima, 163 851, 163 852 seia oo atu i le 163 860. Tusi lona ono, 162 631, 162 632 seia oo atu i le 162 640. Tusi lona fitu, 161 491, 161 492 seia oo atu i le 161 500. O le tusi lona valu, 1605 21, 160 522, 160 523 seia oo atu i le 160 530. Tusi lona iva, 159 551, 159 552, 159 553 seia oo atu i le 159 560. Tusi lona 10, 158 871, 158 Tusi lona 10, 158 571, 158 572, 158 573 seia oo atu i le 158 580. Tusi 11, 167 331, 167 332 seia oo atu i le 167340. Tusi 12, 166301, 166302, seia oo atu i le 166310. Tusi lona 13, 165321, 165322, seia oo atu i le 165330. Tusi lona 14, 165341, 165342, seia oo atu i le 165350. 15, 163 331, 163 332, seia oo atu i le 163 340. 16, 162 381, 162 382, seia oo atu i le 162 390. 17, 161 291, 162 161 292, seia oo atu i le 161 300. 18, 160 331, 160 332, seia oo atu i le 160 340. 19, 159 331, 159 332, seia oo atu i le 159 340. Ma le tusi 20, 1583 41, 1583 42, seia oo atu i le 1583 50. Ia o tusi na e 10 a lau Afioga i le Faletua, Maria. 20. Ia, 20 tusi i lau Afioga i le Faletua Maria Felice Fiusenio Tautolo. Ia, aemaise foi i lau Susuga Felice Fiusenio Tautolo ma le nofo a alo, faafetai lagolago mai i lenei polokalame. Gagaeolo Toni Taleni, ia, na ua uma ona faaoo atu au tusi, ia, numera o au tusi, ia, a o tusi ia e 5 Gafopula Saluatele Moores, ia, Gagaeolo ia ma Gafopula Saluatele Moores, ia o laua lea o le i nofoa pito i luma. Ia o numera ia a lau fetalaiga Gafo, ia ae faaoo atu au tusi se taimi ua lea e te latalata mai ia tatou. 159 611, 159 612, seia oo i le 159 620. O lau tusi lona lua, 160 561, 160 562, seia oo i le 160 570. Lau tusi lona tolu, 163 751, 163 752, seia oo i le 163 760. Tusi 4 o le 164, 164 621, 164 622, seia oo i le 164 630. Tusi lona 5, 16 55, tusa e 35, 165 551, 165 552, 165 553, seia oo i le 165 560. Ia o tusi na lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moores, e faalauiloa atu pea tou numera, leai se mea e faanunumi, ina ia manino pea le tou faafofoga ma le tou silasila, ia o numera lava lea ua ou lauina atu ma e taulimaina i se taimi, o numera lava na e agai i Samoa aua le luluina o le tatou lulu. Pupuifatu Elia Tauiliili faapea foi le faletua ia Filipina, ia o au numera ia, 15 88 81, 15 88 82, 15 88 83, seia oo i le 15 88 90. O lau tusi lona lua, 159 811, 159 812, seia oo i le 159 820. Tusi lona tolu, 164 951, 164 952, seia oo i le 1 164 960. O le tusi lona fa, 165 781, 165 782, seia oo i le 165 790. Tuala Tamale, Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, ia na ua uma ona fofoga atu ia lou numera, faapena foi Tauetia Taafuasua, faapena foi Silia Laei Okene, lea sa fofoga atu ananafi. Papasama, ia o au numera ia Papasama, 159081, 159082, seia oo i le 159090, lau tiki, lau tusi muamua lena. Tusi lona lua, 167 971, 167 972, seia oo i le 167 980. Lau tusi lona tolu, Papa Sama, 161 851, 161 852, seia oo i le 161 860. O le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli, o lau tusi muamua 159 131, 159 132, seia oo i le 159 140. Tusi lona lua, Julia Moli, 168 051, 168 052, seia oo i le 168 060. Robert Peterson, ia na ua uma na lau atu lo tusi, faapena foi ia King Solomona Solomona, na ua uma na lau atu le Aso Toonai numera o tou tusi. Ia, tatou tusi na i lou ava ma lou faaaloalo tele lava. Ia, ae ou te talitonu Ae ou te talitonu ia o le a faapena ona lau atu ia nisi foi tusi e totogi mai. Ia o lea foi e faatoai mai le tele o tusi. Ia, le tele o tusi, ia e leai se mea o i ai, e lea lava e faagasolosolo atu ia tatou tusi. Tofoa ua mulitalo na ua. I, mulitalo lea la faatali. Ia, faatalia pea le tatou pokalame ma le tatou Digicel malosi. Ia, ae toe faamanatu atu tatou i Aukilani, ia faafesootai ia le fetalaiga ia Nunu Faasina Kepaoa i le numera 021 208 942 9420, 021 208 9420, ia mo sau tusi, Aukilani ia faapea foi ma Niu Sila atoa. A o Peseta, a faapena foi ia i latou ua maua mo le talo. Ia, talu ai ia ona o lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, le fetalaiga i le fofoga mua o le Vaimauga, le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuna'imatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, le fetalaiga i le Avamua, fetalaiga ia Leofo, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, ua le faalauiloaina o ana o lana kamupani i ana auaunaga eseese e ono agavaa ma faamanuiaina ai le mamalu o si o tatou atunuu e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ia aemaise foi tatou i Samoa. Tele o ana auaunaga e ala lea i le tului o le paleni a nai aiga $20 agai i luga i le numera telefoni a Digicel. Talanoa atu, talanoa mai i se tautaugofie a o le faaaogaina foi o lana upega tafailagi. Lau ato tupe e faigofie ai na lafo tupe mo faalavelave i nai aiga i Samoa, ia aemaise foi le fesoasoani i taugata o le soifuaga, ma le tele lava o nisi auaunaga o le a saunoa i ai le fetalaiga ia Mulitalo. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Leofo, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo lava le tautua atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga Mulitalo, fetalaiga Fiu, aemaise le Avamua, ia ma le tausi ma le aiga alii. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga Tausala. Ia, manatu o lea ua maea ona e faaeva le lautipa i moana. Ia, saunoaga foi e seu ai i falemua le amataga o tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i Tapaau Faasisina le Tupu, ia, lau Afioga ia Toleafoa, ia, le paia o lo oulua vaa seelua, e muamua ia ona matou faatalofa atu, ia, i le paia o si o tatou atunuu, ia, aemaise ia le paia i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, i le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma latou Aiga i le Tai, ia, ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi tatou motu i Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi ia Auvaa Toto ma Alifaatui, ia upu lava lea i le lauga a Matasi, aemaise ia Tama o le Manuatele, ia o sa faataotooto lena o si o tatou atunuu, ia amata mai lava i le matafanua seia paia le siufanua. Ia e matua lava le faamua paia o le aufaigaluega a le Atua. Ia talitonu foi lea ua mua ona toto le niu i le tuaoi i lenei aso, ia le faasoa o le talalelei. Ia upu lava pei o le matua o lenei aso, o le fefulisai o le Malo o le Atua. ia, ua to i tua, ia, ua fuli pao le vaa o mala, ia, fuli alo le vaa o manu, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talitonu foi lea sa fefulisai faalaumamafa i le tofa, le fetuutuunaiga ma le tapenaga, le sailiga, ia, aua le upu folafola, ia, le faasoa le talalelei, tauia o se fatu e pau se eleele nei tupu ma ola, ia aemaise le savaliga ma le folauga a si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i le paia i tama ma tina matutua, aemaise le lavaloa o si o tatou atunuu Toleafoa, ia, aemaise lau Afioga i le Tausala, ia, e oo mai i le taimi lenei, e tele isi vaega o le atunuu o lea e pe le tatou le power, le eletise, ia motusia le vai ona o le malosi o matagi, e tatau foi la o le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, o lea lava o le tele o nisi vaega o le tatou fale moemoenoa, ia o lea e ola le tatou eletise. Ma le agaga faaaloalo. Malo, malo fetalai mo le talo, o lea ua faafeiloai atu foi tatou, o lea foi ua e faafeiloai mai le le aganuu masani o le faaaloalo aua foi tupu ma ee o si o tatou atunuu i le tatou polokalame o le Titi Taeao pei ona masani ai. Le agaga fiafia lena e faafetai ai le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Mulitalo, ia, o le tatou fale Vaimauga, o lea e ola le power. Ia, a sauvili atu i le la itu o Fina lea o Apia i o i Faleata, i mo fai polokalame a le Afioga i le Taitai Sili, ia, pe le power, ia, na ola le power faataunuu loa la ia lea. Faapea ai au vili atu pe tatou power, a lona uiga, ia, alu i fale Vaimauga o na e tu ai le power, sao lea Mulitalo. Ia, o le pei o le faafetai i le Atua, aua o nisi aso sa, ma nisi vaitaimi na pe lava le power i nisi o vaega o le fale Vaimauga, ia faatoa ola i le isi aso. Ia atonu foi e faafetai i le Atua, ia ai o la, o lala ia o laau se i vaeane faafofogaaga a le atunuu, lea sa lalata i tatou uaea, ia ai ua uma ona, ona i ai le fuafuaga sa fai ai le galuega. Ia le ofisa, ia aua e pei o le, o le vaega lea e tulai mai nei Toleafoa, ia aemaise lava mo laau foi ia pauu, ia ae lata i tatou poumoli, ia o le tasi lena vaega. Fai lava sina malosi o le matagi nei i le afiafi. Ia ua poloka foi nisi o auala i nai Moamoa, faasolo i nuu i tua. Ia e i ai foi le le vaega lea le vaa lea i tai i le uafu, fesootai mai isi Matautu. Ia lea pei ua see ese le vaa, ia aua o le tulaga lena a malosi le le matagi, ia ma soua le gataifale, ia ona sili lea ona alu ese mai le vaa i le uafu, ia e tau laveaia ai foi lea le ia i ni faafitauli e tulai mai. Ia aemaise pe a malosi le matagi. Ia ua pei se afa le vaega lea na omai. E fai la lea ua oo mai tatou polokalame Toleafoa, pei o lea ua tau to'a mai ma le agaga faaaloalo. Ia ua tea atu le savili lea sa outou faatautau ma le agaga faaaloalo. I, e le o afina e o tautau se afa ia tatou pe leai, pe o nai mea faaoso faafuasei mo le talo. Ia, o le matau atu i luga pei o matagi ia, a, o lea i ai, ae le o i ai se faasilasilaga ma o lo o i ai o se afa, na o le malosi lava o le, o le savili lea na sau faatasi nei ma timuga. Ia, tele lava laau na pauu, faapena foi le, le galuega lea sa i ai nei fesootai mai foi nisi nisi pito o le ofisa, ia, le tatou flea maketi lena e autafa o le Faletupe o Atinae. Ia, lea i Savalalo, lea e lata i mea foi ia e faatali ai pasi. Ia, pei la o le malosi o le savili, lea ua sau atoa le pa lena ma poloka ai le auala. A, ma poloka ai le tatou auala i tai. Ia, ae pei o isi ia vaega e faafetai ai, ia, o lea e maua le saogalemu. Aua o le afa lea e i ai, e i ai isi e faapea, o le matagi lava po o le tulaga e aafia mai ai Ausetalia, ia pei loa lea e sau ai i ina, ia, pei o le afa o Afeleti lea e i ai. Mo'i lelei. Afa lena lea pei e sau, ia, fai mai e le iloa po o ave ia o le afa lea ua oo mai le savili. Ia, o tala lena, tala lena le vai ma le usuga e pei o le tala foi lea. Ia e le iloa po o ai e sao e iloa, ia, a o le matematega lena ma le agaga faaaloalo. I, malo lava, ia o lea e faafofoga atu le tatou fale Vaimauga, ia o lea e okay lava tatou mo le talo, ua aumai tatou faaloloa ma tulaga faapena. Ia o lea e manuia ia le tatou fale Vaimauga, ia aemaise foi tatou faleoloa o lo o i ai, pei o le faleoloa a Setula, tasi lena faleoloa o lo o tele ina afi ai le mamalu o le atunuu mo le tatou falauvevela, ia ma nisi foi o tulaga. Pau lava le vaega nei i le afiafi, tele isi faleoloa na toe tapunia, ia ona o le malosi foi lea o le o le o timuga. O lea ua aumai faasalalauga mo nisi aoga pei o le aoga a le Samoa Primary, ia ma aoga foi ia laiti o le a leai ni aoga taeao. Pau la le tulaga o lo o i ai, ia ona o lea ua to'a le savili, ia ou te iloa foi o la e mataituina foi e le Ofisa o Aoga ma le tatou Matagaluega o Aoga, ia ae o lo o manuia lava le tatou Fale Vaimauga, ia e le gata foi i le fale falaoa a Greg, ia o Lynn, ia ma le faasolo agai i luga ia Midas, ia ma i le Victorine, ia pei o tatou faleoloa lea o lo o maua ai le falaoa vevela. Ia na aumai loa le faasalalauga nei le Ofisa o Vai, e lelei le faapale lelei o le suatimu, a, ma sefe foi le ne i te i ua motusia, ia pei o le o le aoga lena. Faafetai foi i Matagaluega ua vave ona logologo mai, ia, ae momoli atu lava le agaga faafetai. E le o faigofie foi le galuega a le Ofisa o le LTA mo le taumafai foi lea ia ia maua le avanoa e feoai ai le atunuu i luga o aualatetele, ia, a o le Ofisa o le Eletise, ia lea foi e galulue e taumafai lea e toe faaola le tatou power, faapena foi le Ofisa o le Vai. Ia, ae o lo o manuia le tatou Fale Vaimauga, matou faasoa foi ma nisi o tama, ia, pei o le susuga Uste ma latou uma foi lea i inei, ia, e manuia ia vaega uma, ia, pei o le maua o le avanoa ma feiloai, ia, ma le agaga faaaloalo. Malo, ia ou te iloa ua silafia uma e tatou ua le tulaga le o le taugata o le soifuaga ua i ai foi tatou. Ae ua aumai la i le tatou Fale Vaimauga i le tulaga lea, aua o lea ou te iloa pei o tatou lava e faamoemoe faalauloa aua e tau leai ni tatou faatoaga foi lea tai pei o tele o alaalafaga i nuu tumu le talo, ua okay lava tatou i le tulaga lena. Ia, faafetai. Ia, e le na ma le laina, ou te iloa na e silafia e le atunuu. Ia, e i ai foi isi taimi, ia, o le taua o le soifuaga, ia, o le fua fetuutuunai lava ma fuafua lelei lau faasoa. O le faasoa i le taimi lenei, ia, pei o le tulaga lena o lea e i ai. Ia, e le faigofie foi le tausailiga, aua e i ai isi taimi e pei ona malie foi i saunoaga Toleafoa, ia, o isi o tatou aiga i Apia, ia, ma le talafatai nei, ia, e tu lava i le maketi, i le faatau foi lea o talo ma le vaega foi lea o lo o i ai, ia, o pei foi o le alaisa ma isi vaega, e vagana le toatele o tagata o lo o i ai o latou aiga i nuu i tua ma nisi foi lava o lo o i ai latou faatoaga, ia, i nisi o alaalafaga foi lea i le maomao ma Apia. Ia, a o le faiga foi lenei, o le poto lava se i vaeane le faafofogaaga a le atunuu Toleafoa, masani i le tatou fale Vaimauga, o le poto lava o le soifua ma le ola. A, o i le taimi foi lele, ai le vaemoa e ai nai fasia, ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. O le a le mea e soisoi ai tau? E foliga mai ua leva ona ola le tausala i le fale Vaimauga fua. Ou te fia aka o le, o le, o le mika'i mai o le Vaimauga, afai la lena e alu fasimoa ae ga'i le fasii'a o le matua oti lava. Ia manatua foi o le, o le, Saunoa mai Mulitalo. E pei o le, o le isi faifeau lena palagi e fai le la tauvaga ma le faifeau Samoa. Ia, o le mea loa lea, e tuu le vaemoa i totonu o le, a, i totonu foi lea o le, o le pakete vai foi lea, ia e fai le la tauvaga foi lea. Ia fai mai loa la, ia, tatou fai po o ai e malosi lana tatalo. A, ia, tatalo, tatalo le palagi lea ua fia vai, e pule ifo mata, ia, o le tatalo la, ia a uma i tatalo, ua alu ese le vaemoa mai le pakete vai. A, ua uma ia tatalo a le, a le palagi, e vaai atu lava e, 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 a foi, e toe, taimi foi lea ua toe pupula atu, ae vaai atu lava, e le o alu i fafo le, a, le vaemoa. Ia, faatoa atu loa lea le, o le, ia la tatalo la Samoa. Ia na mo ulu a le palagi, e amata loa le tatalo. Tago ifo lava le Samoa i lona lima foi lea, uu le vaemoa ae tuu i fafo ma le paketi vai. Ia e pupula ifo loa la, fai mai le palagi, soli, e paoa sao lava lau tatalo. Ia fai mai lea, o taimi nei, e le na o le tatalo, ae tatau foi ona tatalo ma fai se galuega. Ia pei o le agaga lena. Ia vaavaai la i luga, e malosi lava ka mea fai. Pei o le tulaga lena Mulitalo ua tafesili atu ai. Ia, pei e na le i ai a, e seasea mafai ona fesili o le fesili lea, ae ua fesili atu pea, ia, ae le tali mai ia, e le afaina lau Afioga i le a finale le finale le sui o le tatou Digicel. Ia o le a se finagalo o le tatou Fale Vaimauga i le vevesi le vevesi ai le ia le tatou Malo i le taimi lenei i luga o vailegaina lenei mea mutala. O le a se faaale ai? Ia o le a se finagalo o Uste ma Mosquito ma tulaga na i. Ia, tatou manu saunoaga Toleafoa. Ia, o le vaitaimi lenei o le Fale Vaimauga, ia, tatou fai ia le ia le tala foi lea a le a le faifeau lena lea na valaau mai luga. Ia, na valaau mai le faifeau. O le tatou tusi faitau i lenei aso o le Korinito, Korinito e 5, ia, amata le faitau i le, ia, i le fuaiupu muamua seia oo i le 10. Manatua la e lua Korinito Toleafoa. Ua le iloa la e tagata po o ai le, po o fea le Korinito, aua o lea na fai mai Korinito e 5. Ia valaau atu loa le loomatua lea, Fai lau susuga i le faifeau, o le a le Korinito? Ae fai mai le tala a le faifeau, E pule lava le tagata i lana Korinito. E faapena se tali Toleafoa. Ia, e, o finagalo foi ma le faasoa foi o nisi o le Fale Vaimauga. Ia, pei o le e faitau eseese lava Tutuila ma Ape i le latou fetuunaiga o lo o i ai. Ia, o le tatalo i le Atua ia maua le, ia, maua pea le filemu i le tulaga o lo o i ai. Ia, e pei o le, o le, o le tulaga lena, o le tatalo ai i le Atua ia, ia maua se finagalo. Ia, leaga e, o le toatele o faipule aemaise foi nisi o le, o le Malo, ia, leaga o le Afioga i le Palemia foi lea i i le Fale Vaimauga, a lea foi e i ai lona maota lea i tai ia, i Vaiala, ia faapena foi ia nisi o le Malo, ia ma le toatele o faipule o le, o le Palemene lea i ai. Ia, o le tulaga o nisi vaega, ia, aiga uma lava tagata ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, ae tatalo lava i le Atua ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai lava, le mea sili, o le faatoa fesili atu lava lea Mulitalo ma le faaaloalo lava. Ia, le mea sili lea ua e tali mai, leai o tatou uma lava, le Tamaitai Palemia foi lea e nofo i totonu o le Fale Vaimauga i le taimi lenei, lea e afio ai le Afioga ia Fiame i ina i Vaiala. Ia, leai o le agaga maualuga lava, leaga ala ona ou fesili atu Mulitalo i le tulaga lea, ona e i totonu o le Palemene, e i ai le tasi faipule, ia na ou vaai atu ua tu mai luga pei o le laa, fai mai o le tatou tusi faitau, ua maua mai le tusi mai le Feagaiga Fou i le perofeta o Ieremia. Ia, o mafaufau. Ia, o ta vaai atu, ia, o le, o le feagaiga tuai la i ai ia Ieremia. Ia, a lea ua sau nei, ia, o faapea, o le mea ea e le o sao mafaufau o nei tagata. Ia, o pei o le tulaga lena na ou fesili atu ai po o le a se tulaga o i ai i le tilotilo mai i le tatou Malo i le taimi lenei. Ia, ua sau nei le tusi faitau, o le tusi faitau o le feagaiga tuai, ae fai mai, ia, o le tusi faitau o le perofeta o Ieremia, mua mai lea i le feagaiga fou. Ia, atonu o la ua feagaiga fou Ieremia i lenei taimi, ia, a o le mea i ai, ia e tau mai i i, ia, ou te iloa o se tulaga faanoanoa. Ia, e ui i lea, ia, lea ua e tali, ia, e aiga uma tatou. Ia, ou te iloa i se isi mea e te manao e ina le faalauiloa mai i le tatou Fale Vaimauga e le see ai le ta polokalame Digicel Mulitalo ma le faaaloalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia, i le Aso Tofi, ia, sa tumutumu ai le laumua i Papausa. Le laumua i Papausa foi lea i le umusaga o le o le hall a le Mafutaga Tina. Ia, e toatele lava nisi foi o sui na malaga mai, ia e le gata i Kuiniselani, ia faapena ia Sa Uelese, ae o le toatele sa malaga mai Vitoria, ia o le latou taalolo na faatinoina, ia aemaise foi le pulega ma le EFKS i Glenroy, ia matagofie mea uma, ia faapena foi ia nisi o laumua mai Aotearoa, ia ma le latou foi taalolo, ia fai foi taalolo a le Itu Tanu, ia ae matagofie lava le taalolo a le Matagaluega Apia. Manatua le Matagaluega Apia o le o le tatou fale Vaimauga lena Toleafoa. Ia, lea na tutoto ai ma saunoa ai le Failautusi o le Matagaluega, Faletua ia Aolele K.F. Tuau, ia, fai ma sui. Manaia taalolo i le Aso Tofi, ia o le Aso Faraile, ia o le umusaga lena o le hall. Tasi lenei o hall foi lea tele a le a le Ekalesia, ia ou te iloa o le a toatele nisi e agai ai e a foi mo le faaaogaina, aua e mamao i uta foi lea. A oo la i le louloua o le tau nei Toleafoa, ia, o tasi lea vaega e a foi e agai ai tagata e fai la le latou faafouina, ae pei o le vaega lena sa poloka ai le auala i le Aso Faraile, ia ona o le musaga lena o le hall lea a le Ekalesia. E momoli atu ai le agaga faafetai, toatele nisi o lo o lo o malaga mai, ia lea sa aofia potopoto uma i le i le aso lea, le Aso Faraile ma le Aso Tofi. Ia, o isi vaega uma o le tatou faamoemoega o lo o manuia lava Toleafoa. Faafetai lava. Manuia, ia aemaise foi o taaloga lakapi o lo o faagasolo i le taimi lenei, ia aemaise ai foi nisi o fuafuaga, ia mo le aga atu foi i le amataga o le aoga. Manaia taaloga lakapi a fanau Toleafoa. Aemaise le vaega lea ua toe tau fafagu mai, ia pei o tasi lena vaega na matauina, ia talosia ia mo le isi 5 tausaga, ia o le a maua nisi o tatou toe fai ma se o le tatou Manu Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava Mulitalo, ia lea ua faafofoga atu tatou, ia e i ai o tatou i le fale Vaimauga, ia na ua mai mai foi nai tala mai ia Mulitalo, o lo o manuia lava ia tatou. Ia, o te taua loa le ta polokalame Mulitalo, ia, tuu atu ia le avanoa, o a foi ni faamanuiaga a le tatou Digicel, ae le i avatu foi tatou fesili masani. Malo faafetai Toleafoa. Ia, e i ai le vaega o lo o faagasolo i tele o taimi, aemaise foi le tulaga o lo o i ai le tatou top up lea e mai fafo. Ia, o lena ua tuutasi lava le faiva o pili faalauiloa e latou tele o tatou results, ia, i le tele o vaiaso taitasi. E faaleo lava la e nisi foi o le tatou kamupani o lo o i ina i Niu Sila ma Ausetalia, ia, ae pei e Mulitalo. Mulitalo, te loa inu. Na download e tatou My Digicel app. Mo le silafia e le tatou atunuu e tatau ona download lelei le tatou app lena. Ia ona filifili ai loa lea o le tele o faalauiloa a le tatou kamupani, ia aemaise foi nisi o vaega o lo o i ai, ia, i vaiaso taitasi, aemaise lava le tatou back to school foi lea promotion lea ua faagasolo i le taimi lenei. Ia, o le tasi lena vaega taua, ia, mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, ae pei o le vaiaso lea na tuanai atu nei, sa tele foi le fesoasoani a le tatou kamupani, ia, le faamanatuina foi lea o le aso tinā, o le lalolagi, pei o le vaega lena sa faataua foi e le tatou kamupani, ia, lea na tele ai foi na maua ia nisi o faailoga, ia, ma vaega taitasi, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu. O lea na tatala le tatou pou lea i Savaii Toleafoa, le pou na i ina i Gautavai, Gautavai lea sa tatala i le Aso Tofi. Ia, o lea foi na maua foi ou te iloa na faaalia foi e nisi o le mamalu o le atunuu, ia le aoga lea o le taulagalaga ma taulogologo o Toleafoa. Aua o lea sa i ai foi isi faapea mai, e le o malosi le tatou Digicel i nisi o vaega lena o le atunuu. E fua lava la i le survey foi lea a Toleafoa, ia, i le taumauga foi lea o le toatele o tagata latou te faaaogaina Toleafoa. Ia, lea la ua i ai le tatou pou lena i Gautavai, ia, lea la ua tele lava le fesoasoani mo lea foi itu o le tatou atunuu. Ia, ona o le vaega taua la lena, ia, afai o lea ua faaaoga lau, ia, lau foi telefoni Digicel, ia, o le taimi taua la lena, a, taimi taua lena e foi e faaaoga ai loa pe afai o lena e te lata i le pou lena i ina i Gautavai, ia, e le faaaogaina o tatou telefoni. Malo foi le onosai ma le lavapapale o le paia o si o tatou atunuu, ia, pei o le tulaga lena e faalauiloa ina ia maua le avanoa ia maualuga ai pea le auaunaga, ia, e faasoa i nai o tatou aiga. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava Mulitalo, e le o faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu. Ia, fai mai se tala i tatou credit masani ma le faaaloalo lava Mulitalo. Ia, tatou vaega masani lena o le tatou Prime Bundle, ia, lea e faagasolo atu lava i le $10, 11, 13, ia, faasolo agai i luga. O lo o i ai le tatou vaega lena e $60 seia oo i le tatou 149. O le 149 lea Toleafoa, ia, o le tasi lea vaega o lea e maua ai 300 gigabyte Toleafoa. Ia, o le tasi la lena vaega toatele ai le mamalu o le atunuu e faaaogaina, a o le masina atoa. O le masina atoa e ola ai, ia e fiu e faaaoga, a, e fiu e faaaoga. Ia ai seiloga foi lea e te le moe foi lea ma malolo i se afiafi vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ia faatoa maua lea e uma ifo lau data ua tonu fai uma. A o le toatele o tagata e uma ifo le masina, e le uma ona faaaoga le tatou 300 lea gigabyte. A o buy bundle lena i luga o le tatou app, ia o tatou credit lena e mafai ona fesoasoani. O lo o i ai foi le tatou business SIM, ia mo SIMs foi ia mo latou foi ia e malaga mai i le malae vaalele i Faleolo, ia taunuu loa i Faleolo, ia o la e i ai le SIM lena e na o le taimi lava lea e te malaga mai ai, a, lea e te malaga mai ai, o le tele o taimi e free atu lava le tatou SIM lena, ia fetuunai e suisui lava ma i ai nai tuiga foi lea, ia a mo nisi o faamanuiaga e maua e tagata foi ia e malaga mai o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava, faafetai tele mo le tulaga lea. Ia see atu i le tatou Sky TV faamolemole Talo. Faafetai Toleafoa, Sky TV ua amata le tatou lakapi Toleafoa. Ia ua le gata foi i le tatou lakapi iuni, ia lea foi ua amata le tatou liki Toleafoa. Ia ua leva foi ona tali le atunuu talu lava ona maualuga le matatia lea sa ausia e le tatou Toa Samoa. Ia pei ua amata foi ona toe a foi e agai tagata i le Sky TV, ua le gata i le lakapi iuni, ia a o le lakapi liki. Ia a o le fiafiaga foi lea na manumalo le tatou au Moana Pasifika. Moana Pasifika lea sa i ai lea na manumalo i le au Wellington. Ia pei se fiafiaga taua lena Toleafoa. Ia o lea ua manumalo faapena foi le au a Fiti lea na faiaina ai le isi au malosi a au tatou i ina i Hamiltone, ia ua faiaina ai le au lea a Fiti. Ia pei o se tala fiafia lea mo le a foi mo le mamalu o le atunuu. Ia o lea ua manumalo ia le tatou au lea le Moana Pasifika, aua e pei o le Moana Pasifika lea e toatele ai nisi o alo ma fanau o le atunuu e aga mai le tatou Maota Samoa. $89 Toleafoa e a foi o lo o faaaogaina e totogi ai mo le masina, ia ae $99. $99 e faapipii ai le tatou Sky TV. Ia aua ne i galo, manaia le vave faapipii loa i le taimi lenei, leaga o lea ua fai ma louloua le tau Toleafoa. Ia ona tuu atu lea o le 10 aso e faapipii ai le Sky TV. E faapipii ai le tatou Sky TV. A uma loa la ona faapipii, ia a la e lava lelei le 10 aso, aua e fua i le aso a matagi ma timuga taeao, ia e fautuaina lava le aufaigaluega, faamuamua le saogalemu. Ia o le tuu lea i se aso e laofie loa, ia faasolo loa le galuega. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, see atu taua i le tatou GPS ma le faalavelave Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o le tatou GPS, ia, o lo o faagasolo pea ia tatou devices foi ia laiti, ia, mo le mamalu o le atunuu, nisi foi faaaoga ai i tatou taavale laupasese, ia faapena foi taavale a tagata, aua tasi lea vaega o lo o mataituina o taimi o rentals, pe a malaga mai le tele o tagata mai fafo, e tausaili ni taavale. Ia, o le fautuaga lava ma le tuualalo, ia, manaia foi ae faatau sau taavale ae tuu i ai se GPS e te iloa mai lava i fafo po o fea le mea le agai i ai. O lea foi e i ai tatou cameras foi e, ia iloa ai po o fea le mea o lo o agai i ai le taavale. Ia, e iloa ai foi, aua afai la o aso timu nei ma aso nei Toleafoa o lea e poloka ai le auala, e se taua o le camera Toleafoa. E iloa uma atu lava e tagata aua e le alu lau taavale, la e silasila mai i luma o le taavale. Ia te i o fesootai mai, ia, aua e tatou aiga, logo atu tatou nuu aua le oso mai i le auala lea, ia o lea e pau ai le laau, ia a la e te vaai atu ai i le camera foi lea i luma o le taavale. Ia aua o isi o le mamalu o le atunuu lea e tele na vili le tatou ofisa le LTA, ia faapea, ia e le o saogalemu le auala lea i i, ia o lo o faaletonu. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava mo tala lea tulaga. Ia see atu i ta faatatalanoaga le atu tupe ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa, o le tatou atu tupe, ia e ese le taua o le vaega lea. Ia, o le faigofie la lea, lea ua oo mai le po lenei Toleafoa. O nisi na fesootai mai, ua timuga loa. Ia, ma vevesi foi le timuga, ia, faapea mai se faamolemole, ua leai se tupe a foi e e totogi ai le cash power. A, la pe le moli. Ia, manatua la ua tele na pauu laau i luga o le auala. A, ia, na iloa loa lea, ma toe manatu, sili ai lava le faaaoga o le atu tupe. Ia, e mafai ona e tago lafo i ai le seleni. A, tago lafo i ai le seleni, ia, ona top up ai lea o le latou cash power. Ia, pe a pe le pili, mafai ona totogi ai le pili o le vai. Ia, e mafai foi lava ona fai ai lau faatau Toleafoa. E i ai nisi o mamalu o le atunuu i lena vaiaso, lea foi na saili mai, ia ua tau saili mai ia le ato pautupe na le iloa Toleafoa. Ia, o tala lava nei, ave ma oe le tupe, ae toe faafoi mai le ato ma cards na i totonu. Ia, o na o ni tala foi lea e na o le faaili mo le atunuu, ia a la e iloa, o le tele lava o taimi, e seasea toe maua. Ia pe maua foi, e maua i le isi ae fai mai na ou mauaina, ua leai se tupe. Ia na o cards ia, ia na faasalalau mai lea o le o le foliga o le ata foi lea po o ai lea i totonu. Ia, ae afai o se tupe tele Toleafoa, ia ou te iloa a oo i le taimi e le iloa ai, ia o se pei o le tou faatautau mai o le matagi lea nei Toleafoa, le tātā o le fatu foi lele le fai e le iloa pe faalii pe popole, ia po o toe faapea soli. Ia ana iloa, ia toe manatua foi lea o se teine lena o ana iloa Toleafoa, ana iloa lava e fai se atopau tupe. Ia, o le tātālogo atu pea ma se fau, o le taua o le atopau tupe lea o le MyCash, e mafai ona lafo mai le PTX le tupe i fafo, ia po o le Western Union, ia ma isi vaega, lafo mai lava maua nei, a, maua nei, fai foi tala i tatou faleoloa na i Faleolo, ia i faleoloa lea i Apia so o se vaega, fai tala i le seleni. Ae lelei le le iloa o le o le o le o le telefoni, a la e sefe lau tupe, ae a le iloa lau ato, ia, ou te iloa e e oo lava lenei aso ma lenei vaiaso, ia, e matua pei lava o se avega mamafa ma le agaga faaaloalo. Mo i lelei. Ia, lea ua tatou oo mai i le faalauiloa mai tatou faleoloa, aemaise lava i le malae vaalele i Faleolo, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia o le tatou ofisa lena i Faleolo mo le mamalu o le atunuu o lo o foumalaga mai e taunuu loa i Faleolo i le itu tauagavale, na i ai le tatou kiosk e mafai ona faatau ai sau sim card. Ia faapena foi ia ma faatau ai sau telefoni. A o le pito i luma i le itu taumatau, o lo o i ai lava le tatou ofisa lena ia e mafai foi ona agai i ai ia pe a i ai nisi o faatau ma tala ai foi le seleni. O tatou ofisa i Vaimea ma Vaitele, nisi o vaega o le atunuu, a o le tatou ofisa autu ia i ina i Savalalo, i Plaza i Savalalo, ia e mafai ona e agai i ai. Ia faapena foi ia Salafai, ia i le tatou maketi Salelologa, a o le ofisa autu lena ia Frankie Salelologa i le isi itu, ia e mafai ona e agai i ai i Salafai. A o so o se vaega lava o le atunuu o lo o i ai le tatou faailoilo o lo o i ai, e i ai le le faailoilo o lo o i ai le tatou igoa lena o le Digicel, ia afe i ina o i ina e maua ai foi le faamama-avega ia ma top up ai lau telefoni ia ma fesootai ai. A faapea foi ua e le maua ia nisi o faleoloa, mafai ona e vili mai i le tatou ofisa 123, a vili fua i le ofisa pe afai o lena ua i ai lau numera Digicel. Ia a faapea o lena e te faaaogaina se isi kamupani telefoni pe te fesootai mai foi i fafo, ia ona e vili mai lea i le 685 772 ia ma oe 4. 685 772 ma oe 4, ia mafai ona e fesootai ai ia i le tatou ofisa. Ma le agaga faaaloalo. Malo, malo lava Mulitalo le fetalai. Ia, lea ua ta see mai i le vaega mulimuli o le ta faatalatalanoaga. Ia, fai se tala i le tatou Lava Hotel, aemaise foi ia nisi o faletalimalo o lo o i ai auaunaga a le tatou Digicel, aua foi le silafia o matou i atu i fafo. Ma le faaaloalo lava Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tatou faletalimalo lena, ia, o le Lava Hotel, ia, o lea sa fai ai le fonotaga a le Chamber sa i ai i le vaiaso ua tuanai atu, ia, o lo o i ai foi le tatou auaunaga i ina, ia, aemaise lava le Aso Tofi lea e fai latou fiafia, a, le latou fiafia lena i ina, ia, e mafai ona agai i ai le mamalu o le atunuu, ia, e le gata i fonotaga, ia, a o tatou potu malolo. Faapena foi le faletalimalo i le Tanoa Kitano, Tusitala, ia, o lo o maua ai foi tatou auaunaga, faapena foi le Sheraton, ia, i Vaisigano, ia, o tatou faletalimalo tau measina i Motaa, o Saletoga i Matatufu, Sea Breeze, ia, ma nisi o tatou faleoloa ma faletalimalo, ia o lena e i ai le tatou auaunaga Toleafoa. Le tatou auaunaga, ia, pei o le vaega taua lea o tatou faafiafiaga, ia, pei lava o le Aso Lua lena e i ai le tatou siva afi, Aso Lulu ia le tanoa, Aso Tofi ia i ina i le tatou lava hotel, ia Aso Faraile faasolo i Aso Toonai tau measina ma Sheraton, ia ma isi vaega, ia o lea ua mafai ona faaaoga i le taimi lenei. Ia pei o le nai tala lena mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Manaia foi pe a malaga mai, maua le taimi e afe ai e maua ai sina taumafataga ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ia, ou te iloa le taualuga lea o le ta faatalatalanoaga, o le Lava Hotel na fetalai mai le fetalaiga ia Tupai le Vaililigi i Mau, o ia lea na o lo o gafa ma le kamukaina o le tatou fale faasalalau nei. Ia na fai mai ia te au o le o i i le Lava Hotel, ia o le best o le oka, a, o le oka talo, o le Lava Hotel, a, ia, te iloa lava e kakau lava malo kākou le oka ua le kū i ngā ele, a, lakalaka kākou le sami i e tulaga o gasese ai. Se se tala le oka o le Digicel. Ia, o le o le oka lena i ina le lava Toleafoa e, ia, e e i ai le e aumai ma le pei se chips foi lea o le talo, a, le talo foi lea ia. Ioa la. I le taimi lea na sau ma le ulu, a o le o le pelesi lena o le i'a ma le tulaga o lo o i ai. O le amataga o le o le a foi o le tatou faletalimalo, taumafai lava e tuli ia ia maualuga le auaunaga, aemaise o le tulaga foi lea ia felesi le i'a ma o lo o i ai Toleafoa. Ia o le tasi lena vaega taua, e sao lelei lava. O le toatele o tagata e o atu faaaoga e oka le e oka lena a le tatou lava o ta, ia e pei o le o le faatauaina o le alofa. A, ia aua pei o le alofa, ia o le alofa e lavatia mea uma. Ia o le lava lena. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia Tupai na na alu atu ma lana tausi ia ia po o lana faletua foi o Tupai le Vaililigi. Ia o le palagi le tamaitai. Ia la e fai mai o le Toleafoa o le matua seki o le oka la i o le Digicel i le fina le faletalimalo le Lava Hotel. Ia leai e se tala e ne'e ai, a o se tala foi tatou, ia ka aku loa i Samoa, ia aku loa i ina e fina le kofokofo i ina po o le a le tulaga, aemaise foi le fasipovi lea na taua Mulitalo talu ai, ia o le Lava Hotel lava, ia lea ua faaluaina le oka. Ia le afaina lea, ae Mulitalo, ia e se mea e te fia fetalai ai e le i faauma le ta polokalame? Faafetai. Ia manatu ua tau ui, pau lava lea o le isi vaega o lo o i ai le tatou system, a, e pei ona pei o lena POS system a le Digicel, ia e mafai ona agai i ai pe a manaomia. Foi taimi i tatou cameras ma nisi o auaunaga, tele lava le fesoasoani. E faapena foi ia mo telefoni foi ia mo mo ofisa. Ia lea e taumafai foi lea ia aua ne i i ai ni uaea a Toleafoa. Ia aua a matusi uaea ua pe telefoni, ia a o telefoni ia, e fai lava ona faapipi'i foi lea e le tatou kamupani, ia ae mafai ai ona faaaoga foi lele i le extension foi lea, ia a e vili atu ae fai mai ia le telefoni ae iloa le le extension a le tagata lea, ia ua omi. Ia a omi atu foi la i lena, ia o la ua i ai. Ia o lona uiga a vili atu ai i le extension, ia tali mai, ia faatalofa mai, ia ona iloa loa laia o le tasi lena auaunaga Toleafoa. Le tasi lena auaunaga, ia e mafai ona fesoasoani, aemaise foi la tatou system lena mo faleoloa Toleafoa. Ia a o isi lava o vaega, ia o manuia ia vaega uma. Ia aemaise ai foi le faagasologa o lo o i ai i le taimi lenei. O le naunautaiga lea o le tatou kamupani ina ia tele ia manuia e faasoa. O i ai isi matou apps lena i luga o le telefoni Toleafoa, e ola ai le TV. A, e ola ai le TV Toleafoa. O lona uiga a leai sau TV i le fale, e mafai ona e matamata i lau telefoni i le TV. A, ia, o le, e i ai la le vaega sa matou taumafai e faasoa i le atunuu, e mafai ona e matamata i TV foi lea a le atunuu lea e i ai i le taimi lenei. E i ai foi isi channels o le tatou Sky TV na ua i luga o lau telefoni Toleafoa. A, ia o lona uiga la o taimi ia, ua i ai tagata o le malie e pe loa le power, ia vaai atu, a matua matamata lelei lava le telefoni i le TV Toleafoa. A, ia ae te vaai foi la a faapea la e lapoa lau telefoni ma ia, e uma ifo e toe ola mai lava le power o la e te matamata i le TV. Ia aemaise foi isi o apps lena i luga. O le taua lena o o le faalauiloa o le tatou kamupani, a ua taunuu i siunuku ia o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, ou te talitonu ia, fai ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi i le paia o le tatou au faalogologo, aemaise foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, fiafia lava e faalogologo, ia, pe a fetalai mai lau fetalaiga Mulitalo, ia, le tulaga lea i nei, ia, e alofagia e le Atua taimi o totoe o le tatou mafutaga, ia faapena ona faamanuia le Atua Mulitalo, ia le tulaga o lau auaunaga i le Digicel, ia aemaise foi lo tu ai le foe ma le ma le tootoo o le Fale Vaimauga i le Fogamua ma le Avamua, ia aemaise foi tulaga i le tatou nuu tele i Vaiala, ia faatoia le manu, ia alofagia e le Atua e faapena ona faaauau pea lou malosi, tumau, faatumauina lou malosi e te auauna ai pea i le Atua e ala i tulaga aemaise lava lau auaunaga i totonu o le tatou i faatoia le manu i le tulaga faafailautusi e pei ona lausilafia ai. Ia, faapena foi faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei po, ia alafai ma le manuia aua foi galuega a feagai ai ma lau fetalaiga i le aso taeao. Ia, momoli atu foi lau faaoga i le ia Mosquito ma i latou uma o le tatou Fale Vaimauga, ia e ala atu i le tatou polokalame, aemaise foi le Afioga i le Sao ia Tanumaopepe, ia o lo o faapena lava ona tusitusi mai ia te au. Momoli atu alofaaga ia Mulitalo ma le tatou vaega i Samoa i le tatou Fale Vaimauga. Ia tuu atu nei taimi e te tofa aloaia mai le mamalu o le atunuu. Toe maua foi le ta avanoa i lea vaiaso ma le faaaloalo lava Mulitalo. Malo faafetai. Ia, manatu lea ua pau saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, e i ai foi le talitonuga o le a ta seelua i lou sa vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O le agaga foi lea o le tatou kamupani, ia, aemaise le pulega e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, faafetai tele mo le faasoa i lenei afiafi. Ia, lea foi ua se taliga e fia logo le saunoaga, ia, faafofoga foi si o tatou atunuu. Ia, o le faafetai lena i le Atua. Faafetai atu Samoa, aemaise le paia o si o tatou atunuu, ia, o lo o maua le tatou faasalalauga lenei ma le nisi foi o polokalame i le afiafi o le Aso Sa, ia, aemaise o tatou aiga i Niu Sila ma Ausetalia, o Hawaii, ia, o Amerika. Ia, o lenei aso sa matou lolotu faatasi ma le susuga i le Failautusi a le Matagaluega Hawaii, le Susuga ia Galuefaleilua, ia, mai Falelatai, ia, ma lona faletua ia Sarah Vaifale o Leauvaa, ia, ma Lealatele. Pei o lea sa matou mafuta o nisi foi o lupe faalele a le Ekalesia, ia, mai Hawaii, ia, i Honolulu, i le EFKS Honolulu. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai i le toatele o le atunuu o lo o malaga mai faaaogaina le tatou kamupani a le Digicel, ia, aemaise Ekalesia ma faauluuluga o Ekalesia toatele lava isi o lo o malaga mai foi i le umusaga lea i Papauta, ia aemaise ai foi nisi o Ekalesia e pei o le Ekalesia Metotisi, Katoliko, ia, o le Aso Fitu, ia, o le Au Paia o Aso e Gata Ai, ma le toatele o Ekalesia, ia, o lea e mafai ona malaga mai. O lenei foi aso, le aso ataeao, o toe sauniga, ia, o le se tasi foi o faletua, ia Taiti Tietie mai le, o le toeaina i ina i le AOG i Fusi Safata, ia, o nei lea na fai ai lona family service, ia, o taeao, ia, ona toe sauniga e momoli atu foi faamaisega i le paia o le Ekalesia, ia, aemaise foi aiga na lua, ia, e tusa ai foi ma le valaau paia a le Atua. O lo o manuia ia vaega uma o si o tatou atunuu, pau lava lea o le vaega matou te faamalulu atu. A i ai foi se upu ua le tautamalii i lenei afiafi, ia alofa faamagalo le auauna faatauvaa. Tatalo lava i le Atua, maua le soifua manuia i lou vaa seelua, lau Afioga Toleafoa, ia, lau Afioga Tapau Faasina, maua foi le manuia i le Afioga i le Tausala, Tausala o le, o le Maota, ia, lau Afioga Ailoo, ia, maua pea so oulua finagalo. Tai lava mo talo. Ia, e ligi faaua i le Atua, ia, faamanuiaga, ia, aemaise foi ia le tulaga o lo o i ai aua le soifua laulelei, ia maua le tamaoaiga faale-Atua, ia aemaise foi le tofa tatala, ia, e le tautuaina o le atunuu, ia ma nuu ma ekalesia, aemaise le tatou polokalame. Liliu le Vaiosina, manuia tele le pulega ma le tatou kamupani Talo Soifua le vaiaso fou i le ola ma le malosi a nei taimi o le afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. E momoli atu le faamalo ma le faafetai i paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel Malosi e ala lea i le tului o paleni o nai aiga $20 agai luga. Tului lava o paleni a nai aiga $20 agai i luga i numera Digicel aemaise foi le faaaogaina o lana ata Ia o lau foi na lagolago mai i le tatou polokalame pei ona gapatia ai le fetalaiga ia Mulitalo i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, faalauiloa ana auaunaga ia aua foi faamanuiaga mo le mamalu o si o tatou atunuu. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga Samoa, ia aemaise lava le faasausauga fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, a o faatalia ai le tatou fesootaiga i Samoa ma le hero o le tatou polokalame, superhero o le tatou polokalame. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele lava i le faatau mai pea o le tatou tusi lulu. Ia, tou te silafia, ia, o tatou tusi e afe, e afe tatou tusi lea e faatauina. Momoli atu ai la le faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu i lau susuga a Reverend Esau Leana ma le faletua ia Upulasi, ia lea ua valaau mai i ana tusi e 5. lima tusi, faapea foi ia liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, ia e 10 a la tusi. Ia aemaise foi le afioga a le le fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy, ia lea ua valaau mai a la tusi e 20. Faafetai lava le lagolago malosi mai tatou polokalame aemaise foi le tatou Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Faapea foi ia le Agelu Maisini, ia e lua ana tusi lea ua valaau mai ai, momoli atu faafetai Agelu, ia o le a faamau i lalo lau tusi, ia ma fofogaina atu foi ia lou maau, ia pe a oo i le taimi e valaau e totogi mai ai Agelu. Ia ae lea ua mafuta mai le superhero o le tatou polokalame, le Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, le, ia, le superhero o le tatou polokalame, ia aemaise foi o le, e lelei foi le Tusi Paia a le tatou Kamaso. Ia lau fetalaiga Lealailepule, po o lau afioga foi Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Leala, Tuuaupepe Lealamanua, Lealaileauloto Rimoni Aiafi, malo le soifua manuia i lenei foi itula o le afiafi. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele i lenei itula afiafi. Ia, i lau Afioga i le Tamaitai Maota, Tai lava. Lau Susuga i le Faasisina, Tai lava. Ia, ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Atonu ua outou maua ni tala i inei ia matou, soi te au oso le afa i le auli. Ioe. Lea foi sa. Matua le ao. Le taeao atoa. Ia. A ua te ia oso ti mua sau ma le matagi. Oh, sorry, se kai pe o le mea lena i le Palemene i le vaiaso lenei. Atoa le timu tape ma tape. Patipati mai tatou i o le faiga le tatou hero lava e ave i ai le tatou faaaloalo e patipatia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia aua e faatali uma tatou, ia aua foi se lipoti mai le Afioga i le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Tele mau faamatalaga i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia, ae tuu atu ia le avanoa i lau Afioga i le Failautusi, ia, aumai se faamatalaga aua foi le tatou polokalame, ia ona avatu foi lea nai fesili ma le faaaloalo lava. Ia, malo, faafetai. Atonu e muamua lava i lenei afiafi, ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i itu e fia o le kelope o maua mai faasalalauga. Ia, faapitoaugafa lava i le aulagolago a le HRPP. Ia, o tapuaiga i lena foi vaiaso a o le fono le Palemene o Samoa. Malie lava. Talosaga, ia, ma le tou tapuaiga le leoa. Ia, ua ae manuia ai faiva foi o lena vaiaso. Malie lava. Ae pe le tau faamatala o na sa tou silasila ma tou maimoa mai i le tulaga sa i ai le tatou Palemene i le aso. Ia, e lagona lava le mafanafana ma le lototele foi a tou tatalo ma le tou tapuaiga ma le valalau mai faamalo. Malie lava. I nei le tatou Vaega Faaupufai. O lea ua tau lau moe i le manulauti lava sa tatou tulituliloa. Manulauti taua. Malie lava. Se objective foi taua sa faanaunau i ai le tatou Vaega Faaupufai mai le amataga o lenei Paeaiga. Ia, o lea na tatou ua tatou ausia lea faanaunauga, faanaunautaiga i le vaiaso na tea nei. O le mea moni lava, o le vaiaso na tea nei, e moni ua leva ona tatou vaai ua malepe le fa. Moi. Ua malepe le. O le vaiaso lea na tea nei, na matua sila mai o le lalolagi. Le mea lava tau o le malepe, malepelepe, masofasofa. I luga ua molimauina le atunuu atoa lea mea. Ua kalalaukasi. Ia, o se o le vaega pito sili lea na taua na tatou tulimataia mataina. Lea na tou faafofoga i ai, ua faaganaina e le Atua latou ma toe saunoa ia latou. Malie lava. E uiga i le latou taitai, ia ma le latou Vaega Faaupufai. Ia, a o toe vivii mai tatou taitai ma tatou. Tou nofonofo lelei ia. Ia le alii. I. E ese foi le maoae ma e le o se mea faapea tatou, leaga o lea na tatou tulivae i le Manaia lava upu o le tatou alii lea e osa. Ah. I. So, le upu o le tali. Ah. Fai mai latou faatuatua i le Atua. Ae fai mai ia tatou alii, faamuamua le Atua. Malie lava. Faamuamua le Atua. I mea uma lava tatou te faia. E pei ona saunoa le tama, o lou foi lea talitonuga. O le tatou, o le ata tifaga la e faatonutonu mai lava e le Tama o i lagi mea uma. Malie lava. Mai lava i le amataga, o le mea na tupu, tatou vaai i ai na matua alu alu lava, toe toe lava ina ia mate le lamefa. Malie lava. Na muina lamefa toeitiiti lava a pe le lamefa i le HRPP. O le mea moni lava. Malie lava. Faafetai ia te outou. Ah, ia te outou, aemaise lava o le tatou polokalame, a sui o le tatou polokalame ma outou sa talitonu pea ma le atoatoa i le tatou Vaega Faaupufai. Ia lea ua tali mai le Atua. Se le malie o le mea e tali e taui e le Atua. E malie sa tatou nofo ai tatou vave. Mea moni lava lena. Na Sofia, na matua uma ai ia mafaufauga o le FAST i totonu o le Palemene. Lea ua vaai i ai. Ia, o le mea lea, le faafetai muamua lea. Faafetai. E ui lava ina le taunuu le aveeseina o le Fofoga Fetalai i le aso mulimuli. Ae talitonu, ia, o lea ua agai agai i ai le Palemene, e le mafai ona toe fono le Palemene, vagana ua sui le Fofoga Fetalai. Ma o le mea lea ua agai i ai, o lea ua tutu faatasi tatou ma le Malo, ina ia aveeseina le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Tuuina mai i le Ia, tasi lea ai taua tele. Lea ua tatou sao i totonu o le faiga o le Malo. Malie lava. Amatamata mai. E ao lava ona oo, ou te iloa pe na saunoa le toeaina i le mea lea, le saunoa foi le toe faamalamalama le mafuaaga o lafo ia na fai. Ia manino lava le tatou lafo. Manino lava le tatou lafo lea na ave. Toe foi e fai palota. E lagolagoina e Laauli ma lana vaega. Malie lava. Fai mai ai latou fai muamua. Matou te le iloa po o le a. Mo Tulafono, ia. Ia, matou te le iloa po o a na Tulafono. Ia. Fai loa le latou lafo lea na fai. O le matou igafono, toe ave lava le lafo lea a tatou na fai. Malie lava. Ae ia saini ai le toeaina, saini ai le toeaina. O le lafo tuufaatasi. Ina ia mautinoa lava, o le, e tumau lava le faanaunautaiga o le HRPP e toe foi i le atunuu. Malie O le tatou faanaunautaiga na e le aveesea. Ia, atu la toe fai le lafo lea a matou na fai i le aso Lua. Tuu uma i totonu mea sa le tatou lafo i le aso Lua, saini ai le toeaina ma latou, ma Laauli. Ave loa. Toe foi mai le lafo uma le latou teuteuga, ua i uma i totonu mea ia tatou mananao ai. Peitai ane, e i ai nai mea laiti na faaopoopo e latou. Toe aumai le lafo, ua le saini ai le toeaina. Ua saini na o Laauli ma le latou Sui Taitai. Ia, o au lava na taunuu mai ai le lafo. Ia, ua sili loa, maua ma le afioga ia Tofaia Lauofo. Maua ia ia, e na oo atu e maliu atu Lauofo ua taunuu atu le lafo. Ia, mai lava tilotilo loa, ou fai atu loa i si, aua o le igoa-matua, toeaina o Ale na alu atu i le feau lea a le vaega le la. Lafo mai le lafo i le po lea o le aso Lulu, e malama loa le Aso Tofi lea na fai ai le mea lea na tupu. Fai le Aso Lua. Aso Lulu, ia, pe fai le mea lena. Manatua foi le Aso Lulu lea na faatonu e le Fofoga Fetalai, e toe foi, e toe totogi lafoga o le tatou ua uma ona toe sui atu. Aumai lava le lafo o talo tilotilo loa i ai, aumai lava sue loa i tua i le lapepa pito i tua i le mea e saini ai tagata. E le o se saini a le toeaina. Ea, o lau finagalo lea. Alu. O fea le saini a le toeaina lea na avatu? Ama ia, malie le. O i uma mea ia tou te finagalo ai. Ia, o le saunoaga a Laauli, ia matou, o le lafo le lafo a matou. Ua uma le tou lafo. Lafo lea o le lafo a matou. A saini ai le ma taitai ma le taitai. Malie. Ia, e le mafai ona saini le toeaina i le lafo. Ae manatua, o le lafo tuufaatasi, aua o lea o le a tuufaatasi. Ia, o fai atu loa, ia, faafetai. E saunoa mai foi ia, saunoa Lauofo, ia, ia, faafetai i ai, ia ua lelei la avatu matou tali taeao pe a fono le faafaletui. Ia, o le tulaga lena e te malamalama i ai. I le mea na tee ai loa le falefaletui e tatou i lafo lea. Ina ua mumusu e faasaini le toeaina i le lafo. O lona uiga, na o latou o le mea a latou. E ono o la faapea nei ae malo ae toe foi e palota. Tulaga i ai. No, o latou manatu. Foi mai taitai malo. O le mea moni lena, na mai tua nei. Mea moni lena. Ia, fai loa le iuga, faigofie le iuga matou fai. Muamua, o le finagalo i le mea lea na loto ai tatou. O le popolega. Ona e le o manino lelei le tulaga faavae. E tupu vai. A, faaauau le e oo i le palu. Ia, o le ala lea, tatou o tatou o i le mea mautinoa. Aua tatou te o taumatemate. E moni o le Atua mai matou o le auli o lana vaega e faafoe le Malo. O le faamalamalamaina o le tatou mataupu. I se i tulou lava lau Afioga i le Hero. O le tele lava o taimi, manaia lava lau saunoaga, ae fai lava ma motumotu vaega taua. Ou te manatu, o lea o le a ou vili atu i le telefoni lea normal, a, ia pe manaia ai le sound, ia leaga e taua tele mea ia e te faamatalaina mai, ia ae motumotu le tatou le telefoni lea e fai ai i luga le tatou live. Ae a ou vili atu i le telefoni lea lea e vili sao atu lava, ou te iloa o lena e maua mai le sound lelei, kilia lelei, ma e leai se mea e motumotu. O le tele lava o taimi e motumotu isi vaega ia e le o iloa e matou pe lagolago ia ia fina le e lea lelei le ata, ia a o le leo lea e faaletonu. Ia, a o lea o le a ou toe vili atu i le taimi lava nei, ia, pe i ai se suiga i le telefoni, ta talanoa lea i le telefoni pe a tusa ai ma sou finagalo, ia, ae manino lelei i le faafofoga a le atunuu. O i luga le isi lauga la pito i luga o le mafale e toe talanoa mai ai pe afai e faaletonu. I, ia. Si i luga o le fogafale fia. Ia. Ia, manaia la lau susu i luga i le fale fogafale fa. Ia, atonu, atonu o lea lava, lava le taimi. Ia, ae manaia ai le sound finale e le motumotu ai. Ia, faafetai lava. Ia, tatou faatalitali. Ia, momoli atu foi le faamalo, faafetai tele lava i le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito faapea foi ia le, le tausi ia Luatimo. Ia, lea foi ua fesootai mai ia 10 latou tusi. Ia, masalo pe se manaia pe a toe lau atu leaga lea e faanunumi mai, lea ua uma ona lau atu isi suafa ia. Ia, ae faafofoga mai tatou lisi, o le lomiga mai Amerika e 10 ana tusi. Fa tusi a Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, lea ua uma ona totogi mai le $400. Lua tusi a Lau Brown mai, mai Kuiniselani, lua Toesulusulu Mati Elive Faaumu mai Kuiniselani, tolu Papa Sama, ia lea foi ua uma ona totogi mai le $300. E lua tusi a Tauetia, a Tauetia Sua ma Roini Taafua Sua ma Roini mai Melepone, $200 ua uma ona totogi mai. Lua tusi a Litiana Lemana. Lima tusi a Tiotio i Nuuese Paula Banks mai Kalaisitete, tolu tusi a Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, ia ua uma foi ona totogi le $300. Lima tusi a Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafo Sefulu. Lima tusi a le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, lea ua uma ona totogi mai le $500. Lua tusi a Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai mai Kuiniselani. Lua tusi a Onosai Tuufaanatu mai i Western Australia. Lima tusi a Faatili Tamausu Patolo, tasi tusi a Robert Peterson, lea ua uma ona totogi mai le $100, tasi le tusi a Tevanai mai Kuiniselani. Lua tusi a Tuala Maria Blakelock mai i Aukilani, Niu Sila. Valu tusi a Manusina Setefano ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Lua tusi a Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, lea ua uma ona totogi mai le $200, ia a lea foi ua toe faaopoopo mai isi la tusi e lua, lona uiga ua fa tusi. 10 tusi a Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Lima tusi a Rosalia Mupopo Mila mai Aukilani, Niu Sila. 20 tusi a le Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria. Ia lea foi ua uma ona totogi mai le $2,000. Lima tusi a Gagaeolo Toni Taleni mai Western Australia, ia lea foi ua uma ona totogi mai le $500. Faapena foi na lima tusi a Faumuina ma le faletua ia Lita. Tasi le tusi a King Solomona Solomona, lea ua uma ona totogi mai le $100. E lua tusi a Lemusu Gauta Brown ma Christina. Lua tusi a Filomena Mulipola mai Melepone. Lua tusi a Suafili Gari ma Uliuli Tavai. Lua tusi a Julia Moli mai Kuiniselani, lea foi ua uma ona totogi mai le $200. Lima tusi a Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti. Lima tusi a Reverend Esau Leaana ma le faletua ia Upulasi. 10 tusi a Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta. 20 tusi i le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Lua tusi a le Agelu mai Sini. 10 tusi a Moemalo Tanielu Tito ia aemaise le tausi ia Luatimu. Ia o tatou tusi na ua mafai ona faatau mai i lenei vaiaso, a le vaiaso na tea nei seia oo mai i lenei Aso Sa. Viia lava le Atua, faafetai i le tou agalelei mai i tatou polokalame, ia aemaise foi le faatau mai o tatou tusi. Ia ae manatua, ia o Amerika Samoa i Pagopago, Pagopago i Amerika Samoa, faafesootai ia le afioga ia Peseta, Taitaifono ma le faletua ia Makerita, ia faapea foi ia Vaiolealofa Aleifi i le numera 252 5528 272 1709 258 8157. Hero, ia malo magao vave tele na e oo i le 4. I lea ua i ai. Ia faafetai. Ia lea ua luga le le mapopo mo le piko luga le fale. Se o oe foi se. Te mea nga e leai na feika tagata ia te oe se. I. Ia, o lena ua muamua ona momoli atu le faafetai tele lava i le tapuaiga. I. Ia tusa ai foi o le faiva o le Ia, o talitonu o le tala faasolopito ai o Samoa, o se fonotaga maoae lea. I. Ia, tupu nei i le vaiaso na tea nei. Ia, aemaise ua faalua lea ona fai le lafo o le le faatuatuaina. I. Ae faaiu le e taumafai e aveese le Fofoga Fetalai, ae musu tamaloa leaga o le nofoa o le latou aiga na sau ma ia. I, faamanino mai tulaga lea leaga lea na motu ai le tatou talatalanoaga i le lafo lea. O lea na aumai nei le lafo ua taunuu mai ma le igoa matua ia ia Fina le tama ia Ale, ia ae le o saini ai le toeaina. Ae na i ai uma lava la tatou mea ia na tuu ai i totonu o le lafo, na ia atoatoa i totonu. Ioe. I. O le manatua, o le manulauti lava ma le faamoemoega ua lea ua taunuu i ai le HRPP, toe ave le pule i le atunuu, toe foi. Afai ua mele, ua mele le, ia le faamoemoega ma le finagalo o le atunuu i le taitaiga o le Malo, e latou nei, ia toe faafoi le pule i le atunuu. Ae le o le matou faipule i le se latou pule. Afai foi la ua i ai, fai ia lelei, ia mautu pei ona matou talanoa atu ia Fiame. Ui lea, ia, fai le tatou motion lea muamua, i le tatou lafo, e le lagolagoina e latou. Lea na saunoa ai le toeaina i le faagutugutulua, mea faapena. Ia, ona fai lea o latou, e i ai le latou Tulafono ia e fia fai, se i pasia. O pei o le mea foi lele se i pasi mea la e mananao ai ona o pei la ua pule le fono a le Palemene. Ia, ona fai lea o le latou lafo. Ia, fai loa le latou lafo. Ai na avatu i le Aso Gafua. Lea na fai le malologa 2 itula. O tua e Laauli, manatua na aumai le latou lafo. Ave i tatou suiga. Ae toe mai i latou suiga. O matua tele lava le eseesega. I le Aso Gafua lea. Ia, lea na malolo ai le 2 itula ua tu ifo ua i luga faapea mai. O a mea tou te mananao e fai e sui, sui. E le talitonuina e tatou. E le talitonuina e tatou. Ona e le moomia e tatou mea fai gutu. E moomia e tatou le mea tusitusia. Lea na fai e loa le tonu, e toe o e toe, lea na fai e loa le taape loa le fono le Aso Gafua. Ae faatonu mai e le Fofoga Fetalai, ia ta le 12 i le aoauli o le Aso Lulu, o toe taunuu atu le lafo tusitusia. Aumai loa le Aso Lua, ia, fai le matou tonu, toe ave le tatou lafo. Ave le tatou lafo lea na fai, lea na faiina. Upu, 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 ave le tatou lafo. Ia ma saini ai loa le toeaina. Tatau ona saini ai le toeaina, toe saini ai ma latou. I upu a le latou la na aumai, tatou tilotilo i ai e tutusa. Ia ave loa. Ae oo i le po o le Aso Lulu ua taunuu mai le suiga nei. O le ala o i uma i totonu o tatou suiga. Ae se ona pona. Ua leai le saini a le toeaina. Ua leai le saini. A le toeaina. Ua faamalie mai. Ia, ua mai au tilotilo muamua i le saini lea. E maua ma Lauofo. Leaga e koe laitiiti atu lava Lauofo, ae ua avatu le, taunuu atu le ale ma le. Ia, ua ou susu ea tilotilo i le pito i tua. Ua vaai atu ua leai se saini a le toeaina. Ia, ou fesili lea Ale, Ale, a o fea le saini a le toeaina lea na avatu ai le tatou pepa lea e sui fesuiaiga lea na fai? Ia, fai mai malie, faamalie mai ua uma le tou lafo, lafo lea lafo a matou. Ia, ma na o matou foi e saini ai. Ia, o le tulaga lena. Ia, na taunuu atu loa ma Lauofo falematala. Ia, taatia mai. Se i talanoa le faletua i le taeao o le Aso Lulu. Ona maua atu ai lea o se tala. Ia, o le ala lena e faigofie ai le tatou iuga na fai. Afai e le saini le toeaina i le lafo, ma le atoatoa le lafo pei ona tatou mananao ai, e le mafai ona tatou ioe i se mea e le mautinoa. Le mautinoa. O le ala tonu lea na tatou le taliaina ai. Le mautinoa ma o le tasi lava le matou vaai, o le auga atoa lava o le o le o le lafo a le vaega na aumai, ia uma avatu ia latou le pule Malo. Tasi lava le matou faitau. O le ala lea e faamalamalama ai i le tatou Vaega Faaupufai mafuaaga e le mafai ona saini ai tatou. Matou te le mananao ia ina ne i te i ua faifai ae ave ia Laauli ma lana vaega, vaega le faaauauina o le Malo lenei i aso ia e totoe o le Palemene. E matua le ioeina e tatou. Ia o le ala lea. E le faapea la, ua tatou saini i le mea, ua tatou, a, se fea mai ia Fiame mai mea nei. Ona, ona faapea lea, ua tatou au. Leai. Leai. A le mea e tu ai tatou, ma le tatou faamoemoega ma le faanoanoataiga, o le HRPP lana anavatau, ma ona faamoemoe, ma mea uma lava, e le o suia. Ua tatou te atugalu i le itu lea. A o le mea taua, pei ona ou talanoa atu, tele le tatou achievement, tele le tatou ai ua maua. O le ai lava lea tatou maua i le vaiaso na tea nei, o lea ua tatou vaavaai, molimau le atunuu ma tatou, ua malepe le faamai, ua matua malepelepe. E le toe i ai se avanoa e toe tuufaatasi ai. O le mea lena lea ua... Ia, ma o le mea la lea tatou alo atu nei i ai, o le aveeseina o le Fofoga Fetalai. Ioe. O le tulaga la lena lea ua alo atu nei i ai, aua o lea ua fiu e tau faaofi atu le lafo. Ia, ae musu e faatalanoa. E musu e Mai le isi faatalanoa. O le faavae, e aveese ai ia ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia, ae manatua foi, o la e i ai le vaega e aveese ai le Palemia, e i ai le vaega e aveese ai le Faamasino Sili, e i ai le vaega e aveese ai le Loia Sili, e i ai le vaega e aveese ai le a foi le Auditor, o le Suetusi Sili. O le a faapefea la ona leai se vaega e aveese ai ia? Ia, o le tulaga lena, lea la ua galulue ai ia loia, loia a le Malo. Aua tusa o le, o lea la a ave e le Malo ia le tulaga lea, ia ae lagolagosua le tatou. Faatino le tulaga lea. Ia, o le tulaga la lena lea ua i ai le taatiliaga o mea i lenei vaitau i le Palemene. E le mafai lava la ona toe fono le Palemene, ia ma e fuafua la le fono a le Palemene se i maea le faamasinoga lea. Aua e i ai le malosiaga o le Loia Sili, a e talosaga i le faamasinoga ina ia faavave taunuu le faamasinoga lea i le Palemene. E i ai le malosiaga lea i le Loia Sili. Ave le talosaga lea, ma ou te talitonu, ia a le o le vaiaso nei, o le vaiaso fou lava e talitonu o le vaiaso nei e talatalanoa i le faaiuga o le vaiaso, ia po o le vaiaso fou pe a tuai tele. Talanoaina o le mataupu lea i le Fofoga Fetalai. Aua e faigofie lava. O la ua vaai mai, ua tetee i ai le 30 ma ona tupu o le Palemene. Malie lava. E i ai le malamalamaga foi lele faatulafono, o so o se mea lava i mea ia tau faafaigaluegaina o tagata. O le tagata na faafaigaluegaina, faafaiaina oe, na e toe tulia oe, e faiaina oe. Ioe. Afai o le Palemene na aumaia oe i totonu, o le Palemene foi e toe tulia oe. Malie lava. Ua faigofie lava mataupu la. Ia, a o le taumafai lava e faafaigata, aua o le mea sa tatau ona i ai. E lona afaina i le tele o vaega, aua e i ai lona feteenai, conflict of interest. E i ai le feteenaiga o ia ma le motion lea na avatu ma le lafo lea na avatu, sa tatau la i mea masani ai ona tu ae taatia ifo i le Failautusi o le Fono, le Clerk, na te faafoeina le mataupu lea, ona o le mataupu e faasagatonu ia te ia. O mea masani lea. E tatau ma usugafono e tua. Pe foi o le mea lea na matou fai atu e leai se palota. Ua tasi la lea ua fai ai tatou case ia, uma ona ave tusi e i ai e lua tusi. Fofoga Fetalai, taatia le sainiga, sainiina le Tulafono lea le Faavae mai o le Faamasinoga. O lea lava ma te mautinoa, tatou malo foi i le mea lea. Malie lava. Tulaga la. Ia, malo. Ia, lea la ua manino atu le tulaga lea i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, lea la ua aumai nei, ia, lea ua faaofi uma i totonu le tele o mea ae le faasegi ai le toeaina. Ia, a o le a se tou vaai ai po o le vaai a lau Afioga i le Failautusi? O lona uiga o le latou lafo lea nei ia ia faamavae Fiame ona sue lea se latou taitai, o lona uiga la o le a uli le latou taitai, o le a Palemia. O le sao lea? O le matou vaai lena. O le tou vaai lena i ai. Ioe. Ma e matou te le manao e ona e le i totonu o le Faavae. Ia, o le mea la e manino, o le pule atoa le Ao o le Malo. Malosiaga atoa, e tau executive powers. Malosiaga atoa le Ao pe a tupu mai se tulaga faapenei. Ia, ae tatou te le mailoa le mea o tulai mai. O le mea la lena lena, lea na mananao ai lava le vaega lea Laauli ma lana vaega e fai e latou le lafo ma ave e latou ma faaupu e tusaini e latou. Afai ae faiaina ai Fiame ma latou, o lona uiga o le vaai a le Ao o le Malo, o latou e ona le lafo, o latou la lea ua malo. O latou la e tatau ona faaauau le Malo. O mea la sa latou mafaufau. Ia, lea la ua maua atu. I, lea la ua, lea la ua maua atu pei ona fesiligia le tulaga lea, ona o le latou a pei le faamatalaga a Laauli, na manino mai lana faamatalaga, o le malosiaga lea i le Ao o le Malo, o lea ua i i le Fofoga Fetalai. A, o pei lea ua agai i le Fofoga Fetalai, o le tele lava o malosiaga lea i le Ao o le Malo, o lea ua i i le Fofoga Fetalai. E mafai lava ona e saunoa i le tulaga lea, aua o le tasi lea mea o lea ua o sese ai lava le faafofogaaga a le atunuu. E leai se malosiaga faapena Hero faamolemole faamalamalama mai le tulaga lea. O le vaega pei o le vaega 43 po o le 41 le i lau o le Faavae, na e manino ia. O malosiaga uma, mea tau executive powers. I. Malo. Le Ao o le Malo. E lava le malosiaga na e oo mai le aso. Ou te le iloa la. Po o fea le sau ai Laauli ma lena foi. I. Mea le tupu nei. Ia, a tou matau pei ona saunoa foi i lana saunoaga lea na fai i le Aso Toonai. Faalima. Faalima tatou avea i le faamasinoga ai pe faaono. Tatou malo uma ia. I, faalima. Malosiaga lea ia. E mai le malosiaga lea. E ua tatou toe avea nei i le isi malosiaga i mea lea na palota ai. E le la toe avatu nei e le Malo. Leai, leai lava se malosiaga Fofoga Fetalai. O ia na o le faatonutonuina o le Fono. O le malosiaga atoa o lo o i le Ao o le Malo. Lona uiga la, mai le taimi sa Fofoga Fetalai ai Laauli, ia ma sa Sui Fofoga Fetalai, seia oo ina faamalolo le Afioga i le Taitai Sili e faamavae, matua le malamalama lava Laauli i le Faavae. Ia. E matua le malamalama. E matua le malamalama. Ma o le tele lava o mea ia e fai atu nei, ia faafefea ona malamalama. E oo i le mea lea o le E le malamalama le 10% o le 5 tasi o le 40. I. E le fai. A lea fai mai e 5, e 5, e 5. Ma le amataga atoa o le mea lenei, o le mea lea sa fai i lana vaega, o tatou e lua, tolu vaiaso e toe totogi taitai le Malo. Mea lea leaga loko lea nai toeaiina ia o ese. A. I. Tau vaai mai nei, nai toeaiina. Le mea lea ua tupu. A. Lea ua i fafo i le taimi lenei. Ia o talofa loa i ai. O le iu lava, ia toe faasagasaga uma i ai ia Laauli. I aga pepelo ia e faapogisa ai nai sui usufono nei. I. E sao lava ma manino le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. O Laauli lava ia, ia e alu lava ia e tali ona ia, ona ia moliaga. Ia ae faaalu pea le Malo ia se i uma moliaga a Laauli. Ia a o le faalavelave, ia lea ua, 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 ua ita ma alu ma, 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 ma faapea atu ai ma lea toa, toa 20, ia lea ua tu ai i le sameme. Lea la ua aveese atu ai e, e le Afioga i le Tamaitai Palemia ia o latou tofiga, ona ua le faatuatuaina foi e le Tamaitai Palemia latou lau Afioga i le sui usufono. Manatua, e le i uma ona saunoa ia sui usufono a le ia le Kapeneta i mataupu nei ona ua vevesi. Ae lauga a Olo, ua Olo na muamua. A, lauga a Olo, leai o Faualo na muamua. A, lauga a Faualo, na faaiu lava le lauga a Faualo faapea, ua uma le suesuega o le mataupu lea ia Sam, ua uma. Le suesue lea ua le iloa le A o le a mea lea ua toe pisa ai nei? Ona ua toe alu Laauli, toe faaauau suesuega a leoleo ua uma. I. Lea ua, o faaiuga lauga Faualo, lauga Olo, pisa loa, upo Olo, o le a le saunoaga a Olo? E tuli atu oe ae sau fai ia Fiame. Faaaoga lona malosiaga e aveese ai le tagi lea ia oe. I. O vaai loa i ai. Ae leaga la ua vevesi ai loa i ina. A o la foi na ui mai ia Valasi, Tafito, a, ma isi vaega e saunoa, o le mea lava lea e o i ai. O le a uli e toatasi, ua ai le leaga ma vevesi ma pisa le le latou vaega. I. Ae le tali ona moli atu. A ua sau fai ai le mea lea ua ua auaufau ma isi vaega ia ma toeaiina ia o le latou vaega. Ia ma pepelo ai i le mea lea faapea, o lea na ga e Fiame ma le Minisita o Leoleo, e tatou na maliu ai se tama lea o Tuaau. I, i. O le mea lea e alu nei i A, lea, a lea la ave, lea la ua, ua, ua tuuaiina na o ia. A o leaga ke iloa le sao nei mea. O lona uiga, o ia e toatasi lea ua tupu ai le mea lea. Ia, Ae tatou vaavaai foi i ai, ia e finagalo le Atua i nei mea. Ia, o le mea na tatou valoia mai le amataga. Malie O le mea leaga e leai se mea e amata sese ma amata i se mea pele ma se mea ma le mea fafau e iu e iu i lelei. O lenei mea, o le tagata, o lea ua tatou iloa nei, o lana taleni lenei o le faufau mea pepelo. Malie lava. Faauga o le aveesega o le HRPP, o fau mai ia, fau mai luga o le pepelo, tau faavalea, tau faasee, a, mea fafau. Ia, fafau lea mea. Fafau le ave le tuuaiga o le maliu o, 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 o Tuaau ia te au. Ia, lea ua tatou vaai atu ua fafau le, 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 le oki o le, o le pine foi lele, a, Ioe. o si oki pei o le Palemia. Malie la. Au mea nei, a, mea fafau, mea faufau. A, mea uma lea lea e fai e le tagata. E lea la tatou vaai ai. Tatou vaai. A, o la Mati, Aperila, Me, ia, tatou maua le ta vaai atu i lauga, aemaise lauga a le tama matua le o Tea. Ia foi na talofa, ino ino a si tulou. A. Ua ogaga uma tagata i vai a Laauli. Ia ke fai mai, tou te ifi uma lava, tou te ifi uma lava. Ka igoigoi. Mea leaga, vaivai. Ioe. Talofa e nei tagata. Ia, lea la ua vaai ai, i tulaga lea ua i ai le Palemene. Amata i fafo, faaiu i fafo. A le tala lea na fai atua, e uma lava o fai faamasinoga. Ia lea, lea ua toe alu e fai isi faamasinoga. A o le mea foi na ou talanoa i si toeaina pe amata le talanoa. Aio, o tagata uma lava ia e faifai mea leaga mai ia te oe. E maua lava lo latou taui. Maua. E au tatou vaavaai ma molimauina. Leaga o lea na tatou talanoa soo lava ma fai atu lau tala, na foi lua te silafia. O lea le faauuga a le Atua i le toeaina lea o Tuilaepa. Malie lava. Lea la ua vaai ai. Lea ua tatou vaai nei mea maoae na tutupu i le Palemene. Upu mamafa ma upu e lafo i le Palemia. A. Ia, a o fea foi upu na lafo i si toeaina? A. Ioe. Ua oo mai le faasologa i le Fofoga Fetalai. Tasi lea tagata. A. Na tilotilo i luga ma tusi mai le lima o le toeaina. A. O ia foi la, ia le tuliga o maua ma si toeaina i fafo. A. Tuli ese ma le Palemene. Ia, o le mea e faasolo mai lava, e oo mai lava. A. E solosolo mai lava i ai mea. A. Tulaga ia. Ae ese le, o le mea o le fiafia o lo ta loto, i le tou onosai ma le tou loto tetele. Nei mea ta fai i ai. Pau lava lea o le mea, ia ta te alofa, o le ua sa tatou faapea ua tatou malolo mai nei mea o faamasinoga. Ia, a le hu, le hu koe ta koe alo i le isi faamasinoga. A. Ia, ia, a tupe lava mea uma. A, tupe lava mea uma. O, ae, e ese le, le fai mea piopio o Toleafoa mai nuu. A. E ala ko le koe fai ale, le koe talanoa ale i o ia polokalame pulotu fai e sa le tau palota le Fofoga Fetalai. Sao e fai nei mea, fai ma le mautinoa. Fai ma le mautinoa. Aua o le mea moni lava ia, e 36 ia le 2/3. A na le palota le Fofoga Fetalai, e le pasia le lafo. Ma e le pasia aua o lea ua tatou avea i le faamasinoga. Malie lava. Avea i le faamasinoga, e le pasia. Tusa la pe na maua le 36, ae sa le tatau ona palota. Ae vaai la i le malie. Sau i le aso lea fai mai fautuaga a le Loia Sili, lea na avatu ia ia lea ua fai lana palota. Ae pisa le mea i le Aso Faraile lea na fai ai le toeaina. O le a la se fautuaga a le Loia Sili ia te oe? Ua ala ai ona e fai mai e le mafai ona aveese oe. Ae fai mai, e leai e le fautuaina au e le Loia Sili, leai lau loia. A le Loia Sili muamua. Fai atu le toeaina, ia o le a la se tala a lau loia? A ua le tautala. A. E la lena. O le faifai mea leaga. A, e sao le tala e sola lava. Sola. E po fea e maua. Maua. Malie lava. Ia lau tatou vaavaai. Ia, le mea moni lava ia, ia e ta te le fai atua se tala. I le vaai mai le atunuu, a, nofo atu, lea ua tuu lava latou e felauai ma felautoai ma, a, ese, ese foi le lagona o lea. Ioe. foi lava. Ia ae lagona ai le loto fiafia a whangai. Ia i tātou, o loo tātou tumau pea i le mea moni. A saunoa atu tātou, a talanoa mai o le mea moni. A talanoa atu tātou o le sailiga o le mea moni. Malie lava. A, se i fai la. A, po o fea o i ai le latou sailiga mea moni lea i nei. A, aua o lea tatou te talitonu atoa ma le atoatoa le mea moni lea tatou te saili. Aua e ese, ia, o le apasi nei o le Faavae se i tou faafofoga foi. O le tuuaiga lava lea na fai e Laauli. A, Tulafono Faatopelau. Faatopelau. Faafefea na faatopelau na soo atoa Samoa, soo Savaii. 4000 ma tupu matai ma tagata sa faatalanoaina. E oo mai ai le 90% e lagolagoa le mau faatulagaina o le le mea lea na fai ai nei la suiga nei. Na o le 400 ma tupu tagata na faatalanoa. Na o le 400 ma tupu. E le atoa se 2 masina na taamilo ai. E kopega, kope lauiga o lenei mea. E nei taumafai e pasi. E vaai la i tagata e 4000 ma tupu ma afioaga uma Samoa na savalia ma le 400 lea na o nei talanoa. Ae omai toe fai nei suiga faapenei. Oka se fai mea mataga, mataga ma le piopio. Na, ia lea la ua vaai ai i le latou palota. Ia matou te le o popole aua o lea ua toe ave le faamasinoga. E aumai lava e le Atua. Ia, aumai lava e le Atua le tali. O nei i tua, la Tulafono lea tau faaofiofi mai lava o le palota mai fafo. O nei i tua le savaliga a le Komiti lea na filifili e latou, omai 90% e le manao e palota. Matagaluega, toe fai le savaliga, toe foi mai foi, o le mea e tasi, 90% mai tagata mai fafo. A o lea omai tau fai faamalosi le Tulafono. Sa ou alu motu i totonu o le o le matou komiti sa fai. A, ua le iloa tali. Ua le iloa tali. A, ua le iloa e le Matagaluega tali. A ua talofa i la nai tagata. Aua e le o latou lea e fai pau le mea o la e usitai i mea e fai atu ai le Malo. Mo i lelei. Ia se tatou vaai la, pe faaauau pea lea mea. A, aua o lea ua vaai i ai Fiame, lea ua tagai i ai Fiame ma lana vaega lea e totoe mai i nei mea. A, pe latou te faaauauina pe leai. E tuu mai i i ia matou. Aua o lea ua toe vaai i ai, ua toe alofa i ai i le faiga lea na fai ai. Mataga tele. Ova ma le mataga. I. A, lea ua toe tuu atu ua toe, e toe sefe mai. A, ia, mo lenei taimi. A, ae pei ona talanoa le toeaina, fai le tatau ona fai se mea mamalu. A. Tatou vaavaai i nei masina e faasolosolo mai. Aemaise la, ia, o le mea muamua lea lea la agai nei le Palemene, ia, o le aveeseina o le Fofoga Fetalai. Lea e saunoa mai ia fautua lelei. A le manao loa e alu ese mai le nofoa, tou o loa lea sii aircon i fafo. E ko le leaga o nei tagata. Ia, o le tulaga la lenei lea e lelei lava. Sa ou le fesili i le Afioga i le Taitai Sili, ae manatu se i fesili atu pea i lau Afioga i le Failautusi. Ia, pau lava le mea na ou faalogo i le Afioga i le Taitai Sili, ua le toe i ai se power ia Laauli. Lona uiga la, pei o le power lea ua see atu i lau, lau susuga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai. Ia, o le a la le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei i le va o tatou ma, ma le, ma le faigamalo a Fiame i le taimi lenei? O le a la le va o tatou lea ua i ai i le taimi lenei? O va i le taimi lenei lea fai mai Fiame i lana faatalatalanoaga, ia, o le Fofoga Fetalai, ia, pei o lea o le a lafo atu i o i le HRPP. Ia, ae vagana la ua i ai se manatu o le HRPP na lafo lea i la foi toeaiina o le la itu o le vai. Lona uiga, ia, o la ua fafo latou. Lona uiga o mea uma lava pei e uma loa le Tamaitai Palemia, ia, soo loa ma tatou i le taimi nei. Ia, ae manaia lou saunoa po o le a le tulaga ua i ai le va lea faamolemole lau Afioga i le Hero. Ia, manatua foi ina ua mafai ona faataape le Palemene. I. I tulaga ia lea e le o manino i ai tatou. Toe fai, faaauau. Lea sa ou ia Fiame. E moi e mafai ona alu faa faa ae tatau ona i ai se sootaga a Ina ia maua le faanoanoa. A ko ia tau mai oe la e minority. O la e fai la sootaga ma isi pati. O le mamalu ni tau ma pau pe. Aua foi anga le isi pati e mai. Ha, nga mai uma i konga ala malo ma ma o le power. O ngā ko le vevesi e konga. O ifo minority. Ha. E mo ia la e mawhai whao ia le mea le noa. O le mamalu, le mautū, ia mau au ko ngā mea whaapea, mea whaapea taimi uma, taimi malaga. Loa le tau te whavea le mea lea, o au ngōfia ai. Ai e te ngā ia mātou. Ka tūlanga la ngā lai ai. Ha, o le te whaatasi. A vese Fofoga Fetalai ma Sui Fofoga Fetalai. E tō mai i fesi o mātou. Ka i avanoa i e lua. Ha. Mo le taimi. E. O tātou vaavaai i le aga. Tātou, a, tātou le, tātou whaiwhai ma te ua, au ke manu au. Au au ka. Ai tātou vaavaai te lē lenei, a, a, o tātou autia. Malo, ia na e fai lava ma tau motumotu mai i le tulaga lea, pau mea lea e maua atu ai, ia, a pea atu, ae pea ae soasoa le telefoni foi na e fai ma e tau alu i tua, pei e foliga mai e le va la na pe tau mokumoku ai. Ia, faaauau pea le saunoaga O Hero. lea sa fautua mai ia le afioga ia Sala Pulotu. Mai ia Sala Pulotu pei e lelei le manino pe a faaaoga le laptop nai lo le faaaoga o le telefoni. Ia, tailo, ia ae leai se mea o i ai te iloa foi lea ua latalata ina uma tatou talanoaga lau afioga Tupahiro. Luga o le fogafasefulu lea na e agai i ai. I. A ia na te silafia. Ia. Se ga lelei lava mea uma. Ga lelei lava mea uma. O le ai se mea toe lelei o nei mea. I. O foi telefoni la. Ua mo. Te mea faaletonu nei mea. O faapea ai faaletonu faapea i aso. Mo. Sao lelei. E au mo tua te faaletonu la. Ai vale ngal te wai solo i ngā mo te ei solo fai le ku. Ai vai mai o le ko filemu a tagata Samoa. Malie. Ko filemu a le mai la ko feagai, feagai ma tagata i ni. E so ma aka vai atu i upu e lafo. Sao lelei. I. Fai e whāngau au ki ngā. Sao lelei. Le mafaufau, le migao. Ai longa i loa tangigoa. I. Ia kalagoa mai a Ngapu TV. E le sorry. E ava ma fai. E mo ka ka ia ka vai ka ka le se li mu mu ngale me ngafi ua o lima tanga o New Zealand. I. Ini e faigaluega i Samoa. E fo ka ka sia o mo se fale ngofo mau ai. E le fo ka oi sorry. Awa ingi ka ka. I, a pei ua agai lava i le afioga foi Sao Faapito ia Fiame, e a, o le, te le malamalama pe ua ese lava le mea lea ua i ai tagata o le fasa. Ua pei ua lalau, ua lalau Fiame, ua lalau lava Fiame, te le iloa, faafetai i le Tamaitai Palemia le lava onosai. Ua avea le faalogo ia Laauli, ia lea ua nofonofo Laauli a lea ua valea ai tagata nei. E i ai le iuga o mea uma. Ioe. Iuga o mea uma, Toleafoa mai Nuu. Toeitiiti. Lea ua tatou vaai i ai. Toe atu i taimi, a lea ua tatou vaai atu ua matua, ua le iloa po o fea toe alo i ai. O lea ua alu i lalo. O le lakuga lea e alu atu ai lava ma tatou le toe iloa atu ai lava. Ia, tatou see atu i le Afioga Paia a le Atua, o lea na e, e na e saunoa i ai, na filifili, na filifili e Samoa ia finale ia, ia le Atua. Faavae ai tatou na filifili. Ia, na fai mai Laauli na filifili tatou e le Atua. Ia, o manaia te, Manaia tele le ma le eseesega o tagata na faamaoni alu i le aoga faifeau. Le eseesega o tagata na faamaoni e o i le aoga faifeau, ia ma tagata na o e faatau mo mea o CD ma DVD ma kaseti. O mai loa. Foi, o le vaa lea o le savali o le filemu lea na aumaia le lea na uma foi toe alu ai samo malaga ai isi misionare i Romaga lea na alu atu loa a a taumamafa ai taumamafa ai le ganu i a e ese le leaga a o ina e iloa ai e le taliaina e le atunuu a lea lea a ua o le tautala au ia le tupu tatou paia o sau ese mea faapea na filifili e le Atua ia Samoa. A o Isaraelu na filifili e le Atua. O lona nuu, e oo mai le aso. Ioe. A o tatou, na tatou faaeaina le Atua. Malie lava. Le Atua. A, lea na saunoa ai le, ia Malietoa. A, kaoa ma mamalu. Mamalu. Ia lena, ua talia e tatou ma ave le Ia lena, ia ma o leaga ua musu foi lele. Au foi ke fai, o malamalama ke fanga fai kalo ko ia fanga fa use fai kau mai lua. O ia foi, ia o alu i aso ia, o fai mai foi o iko lo ka mai kia. Al ko pa ia la po, ko pa ia la po o kisili. Mai ko pese. Ko te pese mai. Ioe. Ia, lea la ou te le iloa pe na, pe na, pe na sili lenei tagata i se aoga faifeau. A o lea, o lea ua sau nei tau apalai mai lana, lana aoga faifeau i totonu o le, ia, e lea ua tali ia, ia lau Afioga i le. Na ou fesili i le Professor Afualo i le aso ananafi, leaga lea na taua faapea mai, o le valaaga foi lena lea Nafanua, a, ia, o faamaopoopo mai nei faapea, a, i le faamalamalama e le Professor ananafi, a, leai e oo foi ia Nafanua, o Nafanua foi ua na, na, na ia taliaina, a, Nafanua la lea lea na talia ai loa le tatou, ia le, le Atua. O lona uiga, ua tatou filifilia le Atua. Ae le faapea na filifili e le Atua tatou. Ia manaia tele lau faataatiaga o le faavae o le Tusi Paia. E leai lava ma se mea o le Tusi Paia ua tau mai lena mea e te talanoa mai Laauli. Mea o le faasese tupulaga. Fai mai o tatou Isaraelu, tatou lua ai, tatou Isaraelu. Sorry. Ia ma le isi mea lau Afioga i le alii faipule, ua amata ona fetuu e le tamaloa tagata. Ua ou ata, ua ou ata ina ua ou faalogo atu ua faapea le saunoaga a le tamaloa i le suafa o Iesu e saisai ai. A na o au la o le Afioga i le Taitai Sili, ou te tali i ai. Ou te iloa Iesu ae ou te le iloa oe. Ia e faaeteete le mea lea o le lafo o le upu lea fetuu. Ioe. E toe foi mai ia te oe au upu. Ioe. Ia, aua o le mea lena, e toe foi e ia upu. E toe foi e. O sa o le tala a le matou faifeau. O aso ia tatalo ia faifeau i le ulosa e sau e ai le tagata loto e sau lava le ulosa ai. Tatalo le faifeau i le ulosa e sau e ai le tagata loto e faai momo le faifeau. E le o faifeau uma, ke faapea o faifeau uma. Ia, o le tala lisi au, ioe. Aga faifeau e faamaoni e lelei, a o isi faifeau. A o le mea la lena lea e E koe se aua le, e le so, o le Palemene o le Palemene o le atunuu, ta te le so, ta te popole e soona tautala i upu e leai ni faamaumauga ma upu e amiotonu. A, leaga la e faafofoga le atunuu aemaise o fanau lalovaoa i nei mea. Malie lava. E le soona, e, ke soona, soona sa, sa tautala ai i ni upu e leai ni faamaumauga ma upu e, ma, o le faaseseina ai tupulaga ma tagata faapena. Ia, ia o lea foi na saunoa lau Afioga i le, i le Failautusi, Afioga i le alii faipule, a e pule ia le Fofoga Fetalai i le, i le fofogaina o le fono. Afai la e talo e le Fofoga Fetalai le fono ae tou te le auai, faalua faatolu, ia aumai loa ma le faateaina o outou. Ia o lea ua faafofoga pea le mamalu o le atunuu i nei pepelo e fai mai e lea tama. Ia. Mea lena, e le o toe maua Laauli e po o a ni tala e fai. Pau lava le mea ia te ia, ia faamalie ana tagata faalogologo ia e maua ai ana tupe. Malie lava. Faamalie tagata nei, faasese nai tagata nei. Ia ma lafo tinina, ia se tatou vaai atu la i ai. O lea ua tau mai lava e oe e le latou vaega. Lea na aumai e le latou vaega lea na latou. Mai le miliona lea na aumai ma tupu na tupu mai 300 ma tupu afe ia Laauli. O ni nai tala. Ia, o le a la le o toe manao ai se toe Fai e. Tatou vaai foi latou i ai latou mea e fai mai, oi nei ai Samoa. O se molimau atu. Ia tagata o latou aiga. Ata ia i te pule ni ala. Ua matua leai ia. Ia e talanoa uma lava i le HRPP. Ia, mamalu ai le atunuu. Malie lava. Mautu ai le atunuu. Taugofie ai le tau o le soifuaga. Lelei ai le faatinoga o galuega. Leai ni mea faapea sa tupu mai. Na. O le mea lea na tupu nei la atoa lea matou fai nei. Ua na matou nofo lava. Ae talanoa latou i lea mea leaga, lea mea leaga. Tua i lea mea, a matou. Tausaga faafoe mai le HRPP mai taimi faigata ma le leaga le Malo. Mau se mea e faaletonu. Tua faaeaina le atunuu. Malie. Faaeaina. Le mea lea ua i ai. Ia, ta te le fai. Ah, matua ou le atunuu. Tagata. Ia. O le aso, le aso Faraile nei na fai ai le ma faamasinoga ma Laauli. Ua oso lava lou mafaufau fina le i lana saunoaga lea na fai i le toeaina, i le suafa o Iesu e, e ua mafaufau lava, ua le sau Laauli i le ma faamasinoga, ua uma le ma faamasinoga, lea ua toe tolo i le aso 3 o fina o le Aperila. O le mafuaaga ua toe tolo ai le faamasinoga, ina ua fai mai loia a Laauli, ua fiu e sue Laauli. Ua fiu foi e sue ia tagata ia na, na finale. Ia la ua mai loa nai loia talosaga mai e toe tolo po le faamasinoga ae se i taumafai le auala e totogi mai ai le tupe. Tupe la le o le ala faapea le vaega ai a le oo se faamasinoga na le totogiina lea o le tupe. A, ia o le tupe la lea ua finale ua e 50,000 tālā e totogi mai e totogi ai ia le fee o le faamasinoga. O lea la ua ua mai le latou ofa, ia mai le latou ofa e le e le lava. Lea la ua talosaga ai ia tatou loia, leai, e le taitai lava lava ona e totogi ai mea nei. Ia lea la ua latou ofa, lea la ua ave e tatou, ia tuutuu mai la i lalo o le $40,000. Ia, o lea la ua toe tuu atu i le aso le aso 3 o Aperila, ua leai la se ma faamasinoga ma Laauli ua ua fiu loia e sue, a o le faamasinoga o le totogiina o pili o le faamasinoga. Ia, o le i tali mai lau Afioga i le alii faipule. Ia, o lea e sue e le loia ia le vaega lea na faaulua le tagi lea agai ia Laauli, faaaoga ai le igoa o Laauli. Ia, a la le valovalo e malomaloa mai Amerika ia le tamaloa magioka lea, le tulou le suafa vui. La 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 e malomaloa mai ai o i Amerika, ia ma le tamaloa ai laumei lele o Pio Vaoliko, o la e fai mai e o e o i o i le Malo o Amerika e ave i ai ia, ia le tusi lea na lau mai e le latou polokalame o Fiame lea na na, na, na fasiotia ia le, ia le, le tamaitai foi lea na maliu, a, lea e lau mai le latou polokalame. O la la e faapea, sole, e le uma le kau faavalea. Vaai o lea sue atu e Ausetalia i le mea valea na omai fai i Ausetalia faaaoga le igoa o Laauli, ia ma le afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma, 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 a o lea ua le sau Laauli a o la e tafafao mai ai i o, a le sue loia lau afioga i le, lea foi o le a toe fai lea pepelo i luga o isi pepelo. E loa muamua, ia, e le toe momoli atu le faafetai tele lava ia te oulua lua lototetele. Pei foi ona tatou faasoa i lea taimi ou te le i sau. Faafetai lava i lua lototetele i le faaauauina o le, o le Ia, tasi lena mea ua tatou ai. E te matua faatigaina e totogi o le tuu foi i lalo 40 e ko Leai, o tatou te alofa i langa o e le lelei tagata nei. Ah, au vai mai o le mea lea i ai. E lii foi o pio. Ah, o mei kalaikiki ia. Leaga faia mai o fa le mea lea ia Sam. Ke vela fai palo kalaikiki. E Malie la. Ah, lea ua matua iti ia lakou. Ua malepe le pati ma tauvalea ai lakou. Faasau le lakou mele ia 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 Fiame. I le taimi lea fai le palota lea a lakou faapea e mimilo ai mafaufau o tagata. A, ma au atu ai tagata i o faapea o lea la isi ia. Pe faamolemole mai a Aua tagata i alu se aoga ma ka ka vaivai talitonu e le ko i ngā tusi. I. Ioe. Ko a me fafau, o whaki a, o whai sa au ia Fiame, Fiame. Ala, ia ka. E ko ka mo whai. I. Hero, e malie lou finagalo. E tāua tele i lau saunoaga, ae lau fai foi ma toe motumotu. Lea la u vili atu i le normal phone, e tali mai e faauma ai le tatou polokalame Hero, ma le faaaloalo lava. Lea la u vili atu. Tāua tele vaega lea Henu. A lea la u vili i le numera lea. Manaia foi le finagalo lea o Loli Agafili, Ainuu, ngā foi ua pasese i le taufaaleagaina o Fiame, ae le iloa o ngā e o e suetupe, auā le vui ngā e laa tau alu i le paloka. Ia e sao lelei lava Loli. Ia ae mo le faafogafoga mai a le itumalo lea Faasaleleaga 5, aua lava. Ua kilia mai? Ka kilia. Ia, pe la e faauma ai, o le le uiga o lau faamatalaga, o le iuga o le faamasinoga lea ua aumai, ua fiu loia e sue Laauli, ua fiu foi e sue le aualii ia, o lea la ua aumai loa le iuga lea ua i ai nei, talosaga loa latou loia, e whina le le 50,000 lea na avatu e tatou e totogi ai le faamasinoga. Ia, a lea ua fai mai latou loia, na o le 20,000 mea e afford e latou. Lea la ua toe tagi tatou, faamolemole, ia, la toe tuu atu le isi matou ofa, $40,000. Ia, $40,000 Ausetalia, ia oo atu i le aso 3 Aperila, ua maua mai po o le a se latou tali. O lea la te faatalitali, a maea loa lena, na ou taua loa le, le fina le i loia, me maua ai le aualii ia na latou faia uma mea uma nei. Ia, pei la o le taimi nei, ua leai se ma faamasinoga ma Laauli, a o le faamasinoga a tatou loia, i latou loia, e totogi mai le 40,000 ma le faaaloalo lava. Hero, e avea ai foi lenei avanoa i le, i le tatou polokalame, faafetai foi i lau Afioga aua foi le tuualalo, aemaise foi lou faamalosi, tali le faamasinoga, ia, lea ua ou alu lava e tali, ia, malosi o lau fautuaga, ia lea la ua tali, ia ua uma nei le la ua leai se faamasinoga, ia, a lea la ua tulai mai, ia lea ua ivi ma le 40,000. Ia le mea lena e fai atu, faafetai tele muamua. Ia, ua iloa le tatou faasoa i ina foi ou te le i sau. Ia ma ou faamalosi ia te oulua. Tai lava. Ia onosai lava tatou te o, o le mea lea e aumai ai e taumafai, o le mea lea o le tau faafefe. A, o le mea lena lea e taumafai ma taumafai ina ia aua ne i toe faaauau le lua polokalame. A, aua ua matua tele lava le afaina o latou i le polokalame lea a tatou. Moi lelei. Ia, ia, faafetai. Lea na faaauau, ua faaauau lava le lua polokalame ma taumafai loia. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai e le tau mai. Faafetai ia oulua. Lua loto tetele aemaise foi i latou na fesoasoani malosi ina ia uunai oulua e fai le mataupu lea aua e le taugofie. E le taugofie nei mea ae faafetai ia te outou uma aemaise lava oulua lua loto tetele i nei mea. O le mea foi lena lea e tatou talanoa atu ai ma uma si toeaina, aua na tatou le avea i le Tulafono tagata nei. O le tafefeu ua leva ma na lailai tatou ma ua leai se tatou. Moi lelei. A lea tatou te avea e sue faamaoni. Tusa o le mea lea na pepese ai le rule of law, lea ua toe oti ai lava latou. Malie lava. A, lea la ua vaai nei i le tau faavalea. Ia lena la ua tau faavalea, tau faavalea. Ia na lea ua faafetai ia. Aua lava ne i toe alofa i ai. Se e totogi ia tupe nai loia, aemaise o le tupe o lua e le taugofie le lua tupe ua alu. Mai latou na fesoasoani atu i na mea. E taugofie, a lea foi ua toe mai la ua toe o i Amerika i luga o le FBI. Na o i ai ma le tusi, a ua faalogo atu Ia pe alaga faaaoga e security le tusi lena po o le ke iloa po o le alaga mea o fai ai. Le iloa po ua fogi le social security. Ai aga le malo e faaaoga security e fai ai mea masani. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, faaauau lau saunoaga e tusa ai ma le lua talanoaga ma le Tamaitai Palemia ua e fesiligia. Ia, po o le a ua le fai sana fuafuaga i le tau faaleaga lea ua fai ia te ia. Ia, ua matua la oe, mea fafau uma nei mea. A, mea fafau lea na aumai e totonu, mea fafau lea ia te au lea isi ai latou, lea foi toe fafau le mea lea i le i le Palemia. Ou fai atu loa i le taeao lea, o le a alii lau mea o fai i le i nei mea e salalau nei tusi e salalau mai nei ma ia. Ioe o lea ua matou talanoa ma leoleo e tatau ona fai sau tagi. Ou ioe, e le mafai ona gaoioi leoleo seiloga e sau formal complaint. Oi sole, faafetai lava. Ioe, oi leai e le le tuua. Faafetai Fai sau lava. formal ae le faia e le le taofia mea nei ma tuu mea nei. Ave ka taloka. Ma ka uma ai faifai upu leaga mai ke oi fafo. Ka lau mai fale leoleo ka le tu mai nei falepuipui. I, faafetai lava mo fautuaga. Ia, ua leva la ona tatau ona e alu e fai sau tagi, aua na e, na tusi mai foi le isi tagata, ia, fai mai nei foi e alu atu loa ia, ia le meaai gagaoi lele o Savea, o Savea i le, i le, i le, i le loka. Ia, a na fealualuai i ina, ia tailo po ua alu atu i ina pe a, ia o lona uiga, ia ua tatau loa ona faagaioi lau Afioga i le, leaga e, e le taugofie upu a tagata ia e saga kalafo atu i i lau, i te oe aemaise foi Taitai Sili aemaise lava lau Afioga i le Superhero. E sao, o le ke loa o i nei tagata ia, a tau fai se tagi. Ka loka i nei. I. A, o le ke fia maua nga a ko upu ia fai langa tau ave sao tau ave fale leoleo. Moi. A, o tau fai se tagi. Faafetai. E mea ia. E tau langa a maua mai ni mea faamolemole. Ia Mike. E lafo mai taeao e ave a taeao tagi i totonu. Faafetai. Ae se i loka i malae vaalele le alu i fafo. Faafetai lava. E maua a taeao. A maua ni mea lafo mai, ave loa taeao e o le maua tala fai a maua ma toeaiina, po o au foi. Ae la ave loa le complaint taeao ae ave i leoleo. Faafetai lava. Aua o le mea lea ua i ai nei, ua latou faamoemoega lea sa i ai sa faamoemoe ia Laauli. Ia la la ua fafo Laauli. Aua o le mea lea sa i ai sa fafo ai le i fafo tele. Ia a o le Aso Faraile lea na matua fafo atoatoa ai lava. Ia le ala foi lena ua sau ai ana fetuu i luga o le Tusi Paia, ia e faaaoga le Afioga Paia a le Atua. Ia a o lea na ua manaia ua saunoa mai Ainuu i le tulaga lea Ainuu. Ia faapena foi lau Afioga i le Superhero, e i le, ia, e le o le toeaina foi ia o le agaga faamagalo. Ae o le Afioga la i le Tamaitai Palemia, ia ou te matuai ou ofo lava i upu ia e faaaoga mai e manioka. Ou te matuai ou ofo lava, ua tatau foi ona ave lena tamaloa e ave le faamasinoga i ana upu le migao, aemaise o lona faaleagaina o le Tamaitai Palemia. Ai o latou lea e o fai tala o le tatou polokalame o le a ma le a ma le, ae leai ma se Tulafono aua e le o faaleagaina e le tatou polokalame se tagata. O lea lava e alu sao lava tatou i mea ia e tutupu, a o upu ia e faaaoga e tagata, sole matautia, tau faaleaga. Ia, o le isi tagata lea na fai mai lana i le, i le mea lea na fai tupu i Aukilani i le aso ananafi, ia mai le latou faaali le latou solo tetee. Sole, ou te fai atu hero i luma o le mamalu o le atunuu, te ofo, te ofo ma le mafai ona fai faapena le Palemia o le Malo o Samoa. Ia, e talanoa lava i, ia, ia, o lea i luga o upega tafailagi, e ofo. O au, matua lagona i lau tino lau alofa ia Fiame. E, e, e tasi lava le taimi ou te faitio ia Fiame, ona o mea ia lea e tutupu, o le leai o sana saunoaga e fai faga Laauli, leai sa sana saunoaga e fai i Fina le Tuamaota o Falealili lea e 400 eka. O le mea lena na mafua ona avatu ai le faitioga a le Tamaitai Palemia. Sa fai lava lau tala i le feloaiga ma si Nofoa. I. Ia, le sao le tala a le toeaina. Ala ka sao le tala a si ou tama, aua le faga le pusa i luga o le laulau. Te fiu koe kuli i lalo, ua le fia alu i lalo. I. Ioe, mea ngau kupu. I. Ah, o fanga fanga le pusi i luga o le laulau. Ia o, o, o le mea ngau o maua. I. Ah. Ia ua tuai la, ia lea la ua toe vaai i ai i le mea ua oo i ai. Ia, ma oo lava i le fasioti tagata, ua fai mai, ua tau mai lava le tamai, tamaitai Palemia e fasioti tagata e ofo. Ae leai se isi e alu e alu e ave se tagi i leoleo. O le mea la lea, Ou te ava tele ia Fiame, lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, sole ta te ofo, ta te ofo i nei tagata i le faaseseina o tala e gata ai tala ua fai e Tamaitai Palemia o le Malo o Samoa. Ia, a le mea sili lava na... I. Kaugaafe. Kaugaafe. E le tau Ne. Mea e tau fai. I. O le, se toe fesili atu manu e le i uma le ta polokalame. Faafefea la tulaga lea aua o lea ua i ai nei, ia, o lea foi ua, o lau faalogologo foi i le Tamaitai Palemia, pei lava o lea ua ataata mai ata o taulelei. Pei lava o lea na ou faalogo lava i le Tamaitai Palemia o faamatala lana tala e uiga i le mea lea na alu ai Mulipola Anarosa segi mai oe i Hong Kong i pisinisi foi nale po o tulaga foi nale na faalauiloa mai. Ia, a lea na sau ai le la i luga o upega tafailagi. O le mea lea na fai lau faamatalaga faapea o Laauli sa i tua, o le tala a le Tamaitai Palemia, o Laauli sa i tua o Agalosa. O lea na ia saunoa mai. Lau tala saunoa. Leai, o lau tala saunoa, manatua na na lauga le Palemia i mea ia, fakaakia i luma o le Maota Fono. Malie lava. A, o lea la e le i talanoaina le pepa le lauga lena a le Palemia, a o la ua faataatia ina ia talanoa i se taimi. O le pepa la lena a le Palemia lea, le lipoti, e tatau ona faatalanoa i le fono lea o le a lumanai nei. Faafetai lava. Aua e tatau ona talanoa i totonu o le Palemene mea ia mo solitulafono mea ia. Tatau ona molia, leaga lea ua omai laulau mai le aga o le Palemia, ae tatau ona omai e tatau ona faatalanoa mea ia. Tatou mea piopio ia na fai. A, o le mea na e tatau ona fai. E le tuua. A na o matua la ua i ai tatou moliaga i totonu. Afai loa o le a sui le tatou Speaker, ia lako loa le tatou Speaker faaauau tatou moliaga la i totonu. I mea ia. Oi sole. Ua la e mutu le Speaker lea e fai mea e fai. A, a la ua leva ona ave i totonu tatou moliaga i mea na lea o ai saini pelo mea i o ma le vaa foi lea na aumai ma isi mau mea na aumai. Faga mea uma na. La ua uma ona ave, ave tatou moliaga i totonu o mea ia. Ae avatu musu le alii le Speaker lea lea o le a tulia se fai. A, ia o lea la o le a faaauau e le tatou Speaker le la. Kasi lena mataupu lau Afioga i le Hero ua leva tele na e na saunoa mai faapea o lea ua ave i le, i le tagi a le HRPP i le i mea uma Totonu o ia. le Palemene. Ae leai ma se tauloteina e le, e le, e le, e le Fofoga Fetalai. Leai ma se mea o talanoaina. E musu. A, e musu lava le talanoa. E kasi lena mea e ave i le case lea fai nei, lea o le a fai nei. Malo. Fai ma te mea pipio. Ia, nai mea laiti lava ia e te manao e te saunoa mai ai, o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. I le saunoaga lea a Laauli na faapea o le malosiaga lea i le Ao o le Malo, tele o malosiaga na laua i le Fofoga Fetalai, e sese lena faamatalaga Hero faamolemole. E matua sese lava. Matua pelo lava. E matua sese lava. A o le mea sili foi ma le taua faafetai o lea ua manino mai i lau saunoaga, leaga o lea sa saunoa ia Laauli i le Aso Faraile, ia ua ua tuuaina ia outou foi lea luma tua luma tua ona ua tou le lagolagoina ia le ia le ia le lafo a o outou lea na muamua faa ia faatu le lafo. Ia ua tiga atu ai lava lota loto o la e ta te iloa e pepelo uma lava tala Laauli ia e fai i le mamalu o le atunuu aua le faafofogaaga. Ia pule le tagata ia po o ai e fia talitonu i ai, ae faafetai i lau Afioga i le alii faipule, lea ua e toe saunoa sao mai lava i le mafuaaga na tou le lagolagoina ai le lafo, ona ua le saini le Afioga i le Taitai Sili. O le manatua, ina ua fai le matou lafo, e le i manao mai e mai lagolago, e le i manao foi e mai fai faatasi. A, lea na fai atu tatou lafo ia. Ae ina ua fai le latou lafo, a, lea ua tatalo, tatalo mai ia tatou, pe mafai ona tatou fai faatasi le tatou lafo. A, avatu le tatou lafo e lagolago ai latou. A, o latou tatalo mai, tatou te le i tatalo i le taimi o le tatou lafo. Ma fai lava le tatou lafo, ae taatia afio mai lagolago mai lagolago aua o latou lea e manao e aveese foi le Malo. A, a lea tatou te, ia, mea lea tupu. Ae ua fai la tatou lafo, o latou na tatalo mai. A, o latou na muamua mai, o le a le mea e te manao e tu i totonu o le, a, o le lafo lea e fai. Ina ia fai faatasi ai. A, ia lea na ave atu se toeaina i ai. E matou te lagolagoina le tou lafo. A, pe a tu i totonu mea uma ia matou te loto ai. Ia ma saini au i le lafo, o le lafo fai faatasi a tatou, aua o lea ua outou tatalo mai. A, e le se lafo na outou. Ia, ae avatu tatou suiga. E le gata i le nofo sui, ae toe pue mai si mea faaopoopo i totonu. Ia, ae musa e saini le toeaina i le lafo. na o saina o latou. O ko mai la tele o le eseesega lea na fai. Malie la. E le i tatou la ni vale. Tasi lava le matou vaai, tasi lava le matou vaai. A lea na toe tau lava e ale i totonu o le, lea toe tau lava e ale i totonu o le Palemene i le Aso Tofi. Tulafono na faauma ai le auga a ale, o le fefe, o le fefe ke Palemia ia ia Lauta. Fefe le tale, ia na tonu, a pa sa lelei lava ia. Ou te le mananao i Palemia se Lauta. Malo. Ou te le mananao i Palemia se Laauli, i le mea na mananao ai. Ou te le mananao i Palemia se Laauli pe faaauau ia le Malo lea i le mea na matou mananao ai, toe foi le atunuu, o le mea moni lena ma le faamaoni e tatau ona fai. Malo lava. Ou te iloa lau, ou te iloa lau Afioga, o lau moe fiafia i lenei po. O le mea la mafua ai lau moe fiafia i lenei po, ua tali mai le mea ua leva ona ou faatalitali i ai. O le mea lea ua leva ona ou faatalitali ai, le taimi e talanoaina ai le mataupu lea, le vaa lea na sau, ma le 400 eka i tuamaota o Falealili, ma povi ma suapovi o tupe ia na lea na fai mai Tutuila e le Afioga ia Fina lea solia mai Tutuila, o lea na aumai ia Laauli, ia aemaise ai faga faasolitulafono Laauli. Mataulia o faga a Laauli, e tutusa lelei lava ma le mea lea na saini ai, lea na pepelo ai Laauli i totonu o le Palemene, o lana afi pusa aisa, a, o lana afi eletise, ae nofo ma faaliu pusa aisa. E tutusa lelei lava ma ana faga ia na aumai. Afai la e tutusa lelei lava, le a le mea ua le molia ai loa Laauli? A, lea la ou te faatalitali, ia o le a moe fiafia nei po. Lua, ua moe fiafia ona o lea ua le, ua le, ua le malie finau ma Laauli i le mea lea na sau e sue au, a ua finau ia le tatou loia e totogi mai le tupe. Ia na ua finau ma tupe. Ia, ia, pei la a faafofoga mai le susuga ia Laauli, ia vaai se isi vaega o tou sailiga seleni na omai nai loia, a, ioe, ma i, o le aso 25 o le masina nei, a fina lea lau Afioga i le Hero, o le aso lea e faaua ai foi se tasi foi o, o le, o le, o le alo o le Afioga ia Tupai le Vailigi ia Mau, Mau Moananu i le tatou polokalame. Ia o si ona talii lea e faauu nei i le aso 25 e avea ma loia. Lea ua atoa uma ia. Ioe. Ia, masalo o le loia lena lea la ua fai, alu e ta'u le mea lea e nonofo ai le aualii ia lea na alu e sue mai. A, ia, o le mea sili faafetai, ia ua talosaga mai na loia a Laauli ma le latou itu, ia e toe tuu mai se avanoa e se i totogi mai le tupe. Ia o le aso 3 la o Aperila, a maea loa lea, ia ona ou sosoo loa atu mai se aualii lea ou te agai i ai. Ia, e fetau ia le, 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 le afina le leo ese o le vaega lea, ia ma le uma mai o faasalalau pepelo ia nei, lau Afioga i le Hero, po o mea na ia ua faitala atu ai i le tatou polokalame. Lea e fai mai e le saunoaga o Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka. Faatauto loa le Hero po o le Maulolo e Fofoga Fetalai. Ia, o au ou te le au i lau, o au ou te le au i lau Afioga i le alii faipule. A, ou te manao e te nofo pea i i i kalago o le toeaina e faga atu le Malo. I, o le isi mea fina lea lau Afioga i le Hero, leaga lea na maua mai le saunoaga a le Tamaitai Palemia, faapea, o lea o le a lafo mai i le HRPP le Fofoga Fetalai, ia, a faapea, fina le vaega ua, ua, ua manao outou e lafo i o le a toeaina le vai i le itu o le, leai e Laauli, Ia, mea na e fetalia outou a pela ua lafo mai o te le o se faaaloalo maualuga le Tamaitai Palemia. A o le tulaga i le Maota o Samoa viiga o le Atua, ia, o le tala a toeaina ma lou matua ia te au, ia, Toleafoa, o Loau matou te mananao ai. Ia, logo atu logo atu le Afioga i le Toetaufanua a le Malietoa ia Loau, ia o ia lea ua tasi ai le Maota o Samoa Viiga i le Atua. Ia o fea lava e tafa ai po o le a le tulaga i ai, ia a o le Fofoga Fetalai lena o le Maota o Samoa, e talitonu latou ia Loau, e vaai pea i uiga o Loau ma le tulaga finale, pau lenei o tamalii e faaali lava i lona fiafia ia tele o mea uma na tautala ai, e maua ai le aka. Ke iloa la a Fofoga Fetalai ia Loau, te iloa o le a toe fiafia le Palemene i le faaumaga o le le Paeaiga lenei. A Hero, ae logo atu pea, logo atu pea i le Afioga i le Taitai Sili. E faafetai o le mea sili lea ua ua aumai le finagalo o tama ma tina aemaise foi le tatou polokalame. Ia, i le tagata e, ia, i le sui. Ia, manaia ai, e leai lava ma se isi e le agavaa. A o le mea moni ia, e leai ma se isi e manao ia Leala e Fofoga Fetalai. E vesi ai le fono i aso uma. Ioe. Ia logo atu le toe taufanua le Malietoa. Ia o ia lena lea ua tasi i ai le Maota o Samoa viiga le Atua. Ia pe a faapea e fai se faiga filifiliga. Ia. Te iloa foi ia lau Afioga i le sui usufono, ia ua tuneva foi le po ia te outou. Talitonu foi ia le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei po. Ia o na o sina tala fiafia atu i le matou lulu. Ia o lea ua ova atu ma le 200 o matou pepa ia ua taulia. Ia e momoli atu ai foi le faafetai i le matou au faatau pepa le fesoasoani mai. Ia e ui foi ina tele ia tatou tusi lulu, ia e leai se mea o i ai, lea lava e 3 nai masina ia o le a faatau ai. Ou te talitonu e oo atu lava ua ua uma ia matou pepa. Ia o lea foi ua tapena le matou vaalele muamua e o le a lele atu i le vaiaso fou, ia pei foi ona i ai le tatou lulu muamua, ia o le maua lava o le tinoitupe lapoa, maua ma le ave vaalele, ia alu atu loa ia le matou vaalele muamua. Lea la foi ua maua le matou ave vaalele, ia o le faletua o le susuga foi ia Felise Fiusenio Tautolo, ia o le faletua ia Maria, ia o le pailate lena o le matou vaalele, ia e 20 tusi, lea foi ua uma ona totogi mai le $2,000, ia ma le matou pasese loa lea ua amata ona togitogi mai nofoa pito i luma seia oo lava i le nofoa i tua i lau Afioga i le sui usufono. Ia ae avea ia lenei itula e momoli atu ai le faafetai. Ia, saunoa mai. E, o le mea lea na tau faauma ai le tatou polokalame, mea tonu lava lea ua oo i ai. Momoli atu ai le agaga faafetai tele lava. Aua o le mea lea na fuafua pei talu ai ou te alu atu o nisi maua ma ma nisi o le Faavaletui po o le tatou vaega e taamilo e avatu tusi. Peitai ane, o lena ua manaia le tulaga o le pisi i le Palemene lena tou te silafia. A sina lafo atu e faaalu, ia a le faapea po o le faaiuga o le masina nei po o le masina fou, ia e toe e o atu lava ni sui o le o le Vaega Faaupufai. Faafetai. Tatou te feiloai. Ia, e feiloai ma tulaga oo foi i le taimi lena, ou te talitonu, e oo i le taimi lena ua uma tatou tusi, e toa fiafia mai nei mea tetele ua fai. Ioe, e faamalolosi, faafetai lava e moi lava. Ia, a na outou faafofoga mai, ia o lea ua toe hire foi le tatou loia mai Niu Sila i nei lava mea. Malie lava. Ia, o le sailiga lava o le tatou, ia, ina ia faamautu mea uma lava e tatou toe omai i totonu. E le toe tigaina tatou, o lea ua toe faufau le 40 tausaga lumanai. O le mea moni lava lena. Faafetai foi o lea ua maua mai le i le failautusi i ia tatou mafutaga tele i Aukilani le fetalaiga ia ia Nunu Asina ia faapena foi sa fai le latou mafutaga i le Aso Faraile ia ua tele foi latou tusi ua alu ua lata i le 400 ua alu a latou ia e ua, ua, ua uma ona tufa ia faafetai tele lava ia te outou uma la ua uma ona avatu tusi i lalo i le isi vaega i Meliponi ia alosi foi le vaega lea Blue Hearts i Niu Sila na lako muamua latou tusi. Ia, na o le agaga faafetai lava e molimoli atu ona o i le tou agaga mai i le tatou faamoemoe. Ia, e pei lava ona tatou i ai, ia, e ai lava se mea e faigata po o natia, a tou vaai ai i le tatou headquarters i le tatou nofoaga tumau, ia, leai se mea o toe faaletonu i lenei taimi. E fai faatasi lava faamasinoga ia ma le tatou nofoaga tumau i tupe na lafo mai. Ioe, e leai se mea o lo o fai uma ai Tala o le Tupe ma alu atu. Ia, e le pei o le, e le faapea foi faaleaga nisi, ia na ua faafofoga i ai. Na amata e leai ni Tala o le Tupe, ae toe fai ifo le Tala o le Tupe, ia toeitiiti miliona le aitalafu. Malie la. A, le aitalafu a le FAST i le Maota o Samoa. A, lea ua toe tau uma e latou nei mea. A, lea ua outou vaai mai ai, outou faafofoga mai ai, o tatou, leai, o lea e fai lava i le tulaga faamanino mea uma. Malie lava. Ia, aemaise o le tatou tapenaga i le palota aua pei o le mea taua lea. Ioe. Ia, e gata ai pea le faamalosiau, ia, ia i tatou, ia fesoasoani aua le tatou faamoemoe. Ia, e lagona foi e o le tou silafia, ia, tala faanoanoa foi i le tuua o le Malo e le Afioga ia Faumuina Tiatia Liuga. E se tama foi ua loa lana tautua i le HRPP ma le Malo. Ia, faanoanoa ai i le tuumalo foi o le lea foi tama iloga. Ia, i le aso po le aso vaveao le aso Sa, le vaveao le aso Toonai i inei i Samoa. Ia, o le tulaga lea e ia, e logo ai foi le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae faafetai lava, manatu mai o lea e tau i ai le fuafuaga e ma te tietie i Savaii ma le tama taitai i le vaiaso nei. Ia foi feiloai e tatou sui Salafai. Ia o le taimi nei, ia ua toeitiiti lava, toeitiiti lava nai itumalo ia totoe, a o le toatele lava o le atunuu atoa ua soo uma i tatou sui. Ua toe omai lava i latou. Ia, pau loa lenei o le faaeteetega, faaeteetega ina ia te ua toe toatele tele le tauva, ia lea e taumafai lava tatou i le mea e le, e tasi lava le tatou galuega e le toe mafai ona toe tatou o ai i le manumalo. Malie lava. Ia, o lea ua matua moomia e Samoa ia se faigamalo mautu. A, ioe, ia manatua a leai se mautu, ia e leai se mamalu, e a ia ma se mea lelei e toe mafai ona fai. Malie lava. Ia, ae momoli atu le faafetai tele ia te oulua i le lua faamalolosi i le lua faamasinoga i ina. Ia, e na ona faafetai ae i le Atua i le tali mai nei mea. O mea o tagata taupulepule ma fai mea leaga. Ia, o le mea lea e fai atu e mo le laitiiti o le mafaufau. A, le lava. A, ia, le na o faigata ma puapuaga e oo i ai. Ia lea ua tatou vaai atu nei ua oo i le FBI. Talofa e. A, soli, Ua uma ke, talofa, ua uma soli. kesi e tolu na fai mai ua, ne ua ai kesi e tolu nei Ausetalia mai nei e se'i atu a. Ia a la ua, ua fiu e su'e, a la e fiu loia e su'e mai e totogi mai le 40,000 kālā. A o le mea ou te fai atu ai, ou te fai atu ai a Toleafoa mai Nuu, si e le o ka ita foi le security, si tatala foi le faitotoa si o ngai toeaiina i totonu. Ae le gata ma le kapaka. Ah. E kali i fafo o le kapaka. Ae te iloa, ia o lau fautuaga ai, ke foi mai loa i le FBI, o i Rusia le KGB. Ioe. Ia uma o i o i Peretania le MI6. Ah. Ia o si o ka ua kai Scotland Yard. Ah. Si o ka ua ki mea te le le malamalama i ai. Ah. Ioe. O lea ua i ai le, e faauu loa le atalii lea o Tupai i le Vaililigi. Ah. Ia, o le, o le tausaga foi lenei e, e fai se tasi foi o, o paaga o le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia, le fetalaiga foi a Gofia Manaia, ia, ma le, ma, ia, ma le tausi ia Sula Daisy. Ia, e, o le la alo foi lea ua sauni foi avea ma pinale ma leoleo, ia, malu o le Malo. Lona uiga, e fetau ai le atu o le aulaiti lea e loia le isi ae e o atu loa e o e saisai mai le vaega lea, ma ave loa le tala lauli lea na fai, a, i le suafa o le tiapolo, ke saisai ai oe ma ou pepelo. Ia. Ranga sa osko ingo sa mau. I. Ah, ka loka le tiki. Ia le tala fiafia. Ka loka le tiki. Ah, kau ka leki. Ah, ka mea ku ka loka i la ulinga. Ia, faafetai lava, faafetai lava i le Atua e leai ma se mea ia ae na lava, o tagata uma ia na vaai atu ai o fai mai le sauniga lea i o i Aukilani, ia lena ua saunoa mai le failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, sa maua foi se avanoa e faatalatalanoa ai ma le Tamaitai Palemia. Ia lea ua tali mai le Tamaitai Palemia, masalo o le a alu e ave lana tagi e tusa ai ma nei lafoga mamafa na fai ia te ia e nei tagata. Ia, pei o le tali atu tasi lena mea lau moe fiafia i lenei po. Ia, malo lava i lau Afioga i le sui usufono. Ia, talitonu foi o le faaiuga lena a tatou polokalame mo lenei aso. Ia, e faamanuia tele atu le Atua i lau Afioga i le sui usufono faapea foi ia le faletua ia Sharon. Manuia faigamalologa o lenei po. Ia maua pea le lototele i lau Afioga, ia, aua foi le tau atu ma ma fili o le tiapolo, ia, o lo o lamalamatia mai tatou. Ia, avatu le avanoa e te faasoifua mai ai Leala, ia, ma tatou taumavae ai. Faafetai. Ioe, o lea o le a melt le asikolimi ma le pai lea na samu si ou toalua e faauma ai le polokalame. Ia, ae momoli atu le faafetai tele lava. Ia, pei ona amata le tatou polokalame i le faafetai i le tapuaiga, ia faapena ona toe faauma ai foi i le faafetai tele ma le tatalo ia faamanuia le Atua ia te outou uma. Nai matua tausi, ia faafeagaiga ma faletua ma le loaloa o Samoa i tulaga faalupe, faamanuia le Atua, tiute ma faiva o feagai ai, aemaise aoga a nai fanau, galuega, mea uma lava, faapea foi nai matua tausi, ia alofagia e le Atua, tau i le tou agalelei, faamanuia le tou nofoia i na atunuu i sailiga manuia. Ia, faamanuia ia te oulua, Toleafoa mai Nua, aemaise le atalii ia Mike ma si tou fale, si nai tamaiti, nai fanau. ia ma i latou uma o maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, manuia lenei vaiaso i galuega ma fuafuaga uma. Ia, o le a tatou fesootai pea ma tatou talanoa, ia faamoemoe mea uma i le Atua. O le tatou Alii e faamuamua le Atua i mea uma e manuia ai. Ia, alofa tele atu. Tofa soifua. Soifua ia lau Afioga i le Superhero. Ia, o lea foi ua momoli atu le faafetai tele lava ia Olomanu Usini ma le faletua, ia e 3 ala tusi lea na valaau mai ai, faapea foi le Afioga i le Sao ia Taumanapepe Sopo Tafea Malii, aemaise foi le faletua ia Peka Paka Togatuki, ia lea foi ua valaau mai ni ala tusi se lua. Faapena foi ia Afalino, ia lea foi ua tusi mai ia ni latou tusi se lua. Ia mo le tatou Pay ID, ia ua foi ia tatou tusi, totogi mai o tatou tusi, o le 0447 262 375, 0447 262 375, ia o le numera lena o le tatou Pay ID, ia e totogi mai ai au tusi, ia faatoa mafai lea ona ou lauina atu o tou numera ma tuu loa i totonu o le tatou lisi, ia e agai ai i Samoa. Ia o lisi ia ou te valaau atu ai, ia o i latou ia ua faatoai mai latou tusi, ia aemaise foi i latou ua uma ona totogi mai tusi. E momoli atu ai le toe faafetai tele lava, lagolagoina malosi o lenei polokalame. Ia mo Niu Sila, faafesootai Nunu Faasina Kepaoa i le numera o le 021 208 9420. Nunu Kepaoa i le numera 021 208 9420. Ia faapena foi ma Tutuila, ia e faafesootai le numera 252 5528 272, a o le isi numera 272 1709 ma le isi numera o le 258 8157, 258 8157. Ia, o numera na a le Komiti, ia po o Taitaifono foi ia Peseta ma Margarita Smith, ia ma faapea foi ma Vaiolealofa Aleifi, le susuga i le Taitaifono ia Peseta ma le faletua ia Margarita Smith ma Vaiolealofa Aleifi. Ia, pau na o numera e mafai ona faafesootai atu ia tatou, ia a fia faatau atu sau pepa i inei i le tatou ofisa, ia e valaau mai lava i le tatou ofisa, ia e pei ona masani ai. Ia, ae o le numera lena o le Pay ID, ia e totogi mai ai lau tusi o le 0447 262 375. Ia, momoli atu. A faapea whina le inu, ia, o le igoa la i totonu o le tatou Pay ID, o Saia Toleafoa, leaga e tilotilo foi latou i ai, ia ona faigofie laia lea, ia aua ne i, a vaai atu e le i ai le igoa o Toleafoa, ia e leai, te i ua sese se tupe a se tama po o se tina i se isi, a, leaga e faapena le faiga o le mea. E le isi o vaega lea i luga o le matou vasega sa tusi mai, ia, ia manaia lou imeli mai i lalo o le Facebook o le tatou, tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia tau mai lea Ainuu, ina tasi foi lea Ainuu faamatala atu. Leaga e le mafai ona tali atu Toleafoa ia te outou i le tele o taimi, leaga o Toleafoa lea e tautala i le faiga o le tatou polokalame. Ia, o le, o le faamalamalamaina lena o le tatou lulu, e 12 ia, ia faailoga o le tatou lulu, 12 faailoga, o le faailoga muamua, ia, o le kuata eka i Aleisa, o le tatou fanua lena o le kuata eka i Aleisa. O le faailoga 2, 3, 4, 5 ma le 6, ia lona uiga e 5 faailoga tai $10,000. A o le 7, 8, 9, 10, 11, 12, ia o faailoga na e 6 e tai $5,000. E seiina lenei lulu i le aso 6 o Iuni i le o le tausaga lava lenei, lona uiga toe 3 masina seiloa. A o le tau o le pepa, ia e $10 i le pepa, ia po o le $100 i le tusi. O lea la e faatau tusi ia le tatou tatou lulu. Ia o le tau, afai la e faatau lau, lau pepa i le, lau Lau tusi i le tālā Ausetalia, e totogi mai lava oe i le tālā Ausetalia pe afai e te manumalo. Afai foi e faatau i le tālā Niu Sila, ia e faapena foi, te maua le tālā Niu Sila pe a manumalo lau pepa, faapena foi i le tālā Amerika pe a manumalo lau pepa, ia e faapena foi i le tālā Samoa. E i ai le tagata lea na fesili mai pe a faapefea pe a totogi atu i inei i Niu Sila, ia ae manao e faatālā i Ausetalia, ae manao e faatālā Samoa, ia, na lava e te iloa e oe ia le aofa'i o le tupe e maua ai le $10 a Samoa. Ia, aua e leai lava ma se mea e faanunumi i tatou, leaga o isi ia paaga a tatou o lea e totogi mai Niu Sila. Tausaga lea na fai ai le tatou lulu, ia e tasi lava le tatou paaga na totogi mai Niu Sila i Wellingtone i le tālā Niu Sila. Na matua faamanino lava le alu i Samoa, e afai ne i te i ua manumalo mai le tālā Niu Sila lea, a leaga lea na alu atu i Ausetalia nei, ae na totogi mai lava i le tālā Niu Sila. La na faamalamalama lava i Samoa, ia o le matou, o le matou tamalii lea, ia o lea sa totogi mai i lana tālā Niu Sila ia pepa ia leaga o paaga a le Maota. Ia o lena e faamalamalama atu ai faapena. Ia so o se mea lava tou te mananao ai, e augofie lava le Maota Samoa, viiga o le Atua e fai uma. Ae o le faamalamalamaina, ia o le tālā lava i le tālā. Ia ae faafetai tele. Faafetai Anu, e te faaopoopo atu a tulaga lea. Ia, leaga lea e alu atu le tatou tusi lea e tusi ai le Samoa tālā, ia a malo lava le pepa nei i Ausetalia, ia tatou lava lea e faatau i Ausetalia, e sau lava le price, e sau lava i le tupe Ausetalia. Lona uiga o le 10,000 tālā, 10,000 Ausetalia pe a tilotilo foi i le tusi lea, ia o le meaalofa lena a le tatou Vaega Faaupufai, ia taumafai lava ia tatou o i faamalieina uma lava itu uma. Ia, e i ai foi tatou mai Niu Sila, ia na ua i ai tatou i Niu Sila, faapena foi tatou i o i Amerika. Faamolemole Ainuu, e le mea lea ua pau ia te au. Se i tusi fai le tusi e tasi e le Afioga ia Tuifaasisina mai Amerika faamolemole, lana lolisi faamolemole. Ia lelei, faafetai lava i lau Afioga Tuifaasisina le fesoasoani mai foi i tatou faamoemoe, tatou HRPP, ia faamanuia tele le Atua. Ia ae o le talitonu foi, ia o le tatou polokalame lena mo lenei po. Momoli atu le faamalo ma le faafetai i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Faamanuia tele le Atua ia te outou ma tou tusitusi mai. Tele foi outou finagalo matagofie ua faaalia, ia e manaia foi tatou te eva faatasi ai i tatou polokalame. Faamalo foi faafetai i e o lo o mafuta mai totonu o fale faigaluega, ia aemaise foi ia nisi o lo o mafuta mai i totonu o maota ma laoa, i le aufaigaluega a le Atua, aemaise foi o tama ma tina matutua, ia faamanuia atu le Atua ia te outou tupu ma ee o Samoa, manuia lava faigamalologa o lenei po. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai le tou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Ave